Tuzan lei caan kanmah US lei in tuzan lei caan zongah hi bantukin ka pa hmangin Pathian bia ai ruah ṭhan kho ding in caan ṭha kan hmuh khawh caah Pathian min a hmaisa kan thangṭhat ti kha van chim ta ka duh. I ka pa zong Pathian nih damnak a pek i hika hmun ah caan a kan pek khawh caah khan ka pa cung zongah kan i lawm tuk ti kha lawmnak bia ka van chim ta. A kan zohtu mipi hna zong nih kan pawngkam mi hna le hawikom dawtmi hna nih an theih khawh an hngalh khawh nakhnga an rak ngaih khawh ve nak ding caah khan share kha rak kan bawm cio law ti kha zaangfah kan in nawl hna. Atu tan ah tuzan ah kan kalpi dingmi hi Moses cauk a uk linak number kha kan cawng lai i number cawnnak hram kan thawk lai i duhsa tein kan kal ṭhan lai ti kha hika hmun in thawng kan in thanh hna. Biahalnak dang tete kan rak cawn ciami kong ah siseh, cun zeidang dang tete cawn lomi chung zong an si ah hal duhmi kha zeitik caan poah hal khawh i karlak tete ah khan biahalnak zong kha tan pah khawh tawn kha a si lai. Cu lawng si loin biahalnak caan hrimhrim kan onmi zong ah khan caan lak khawh si te lai ti kha hika hmun in van in theihter ta hna kan duhmi si. A si ahcun ka hin cathiang kha ka rel lai i cu hnuah ka pa thlacamnak le thawknak a si te ko lai. Number dal khatnak caang khat. Bawipa nih Moses cu Sinai ramlak ah tonnak thlam chungah cun Izipt ram in an chuah an chuah hnu kum hnihnak kum thla hnihnak thla nikhatnak ni ah cun a chawnh i hitihin a ti, Israel mibu vialte hna cu an milu rel tuah hna, an a chungchung in a phunphun in an min zat ning in pa paohpaoh pakhat hnu pakhat kum 20 ri in a cunglei Israel mi chung i phawnam tlai kho vialte a phuphu in Aaron le nangmah nih nan rel hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cucu ka pa thlacamnak a si ko lai. Thla ka cam ta lai mu. A lian nganmi kan daw biktu Jehovah kan Pathian, tuzing caan zongah hin caan ṭha na kan pek i na bia ah hawikomhnak nei kho ṭhan dingin rili ral i ummi hna le vawlei ka kip ummi hna he Zoom hmang i na bia ah kan i hawikom khawhmi a sunglawi taktak i kan i lawm. Hi kan i tonnak na bia hawikomhnak kan neihmi nih hin duh a nungmi theitlai a chuah i na bia fiang tein kan theih kan hngalh lawng si loin cu kan theih hngalhmi na bia ah a dir i a nunpimi kan si khawhnak tiang zong Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai hram ko. Kan hmanmi seh thilri hna hi na hnawhnak a kan pek sual nakhnga lo na in Jesuh min in thla kan kan Pa Pathian. Amen. Amen. Si ahcun ka pa nangmah tu nih cawnnak lei ah khan a ṭha na ti ning kan kalpi ning kan sawm. Oh, siseh mu kanmah lei hoi in tuzing ti lo khawh a si lo ve nan nih lei ah zan a si kha kan hngal i kanmah lei hoi in ka chim ko lai. Tuzing hi kan van i tong ṭhan kho i lawmawk ngai ngai a si. Le annih Kawlram cu nan theih bantukin ram kan si i kan neihmi wifi hna hi duhtik caan paoh ah a tla an phih khawhmi si. Ṭha i tuzing ah zinglei pasarih le minute 11 hrawng ah kan wifi a tla ṭhan i aw zeitin dah si ko lai hi mah caan maw kan ti lio ah data kha ka van ton hong nu te atu hi data in kan hun hmang i data zong hi phone tong tham hi ka thiam lo tuk i a ka bawmtu ka fale le ka sin an um fawn ti lo i caan caan ah cun balance ka nei maw nei lo timi check zong ka thiam lo. Zeitik tiang dah a nguh lai ti zong thei loin ka um lio ah hitihin nanmah lei tu nih a thar in nan van tuah ṭhan tikah hin lawmawk ngai ngai a si. Le kan cawn hngami hi Moses cauk a palinak kan rak theih ning ah number tiin kan theih i. Zeicahtiah Lai Baibal Thiang a lettu kan pale nih number tiin an rak chiah caah kan theih ning ka si. Mah hi a sullam hi zeidah si tiah cun number ti hi a va form ahcun rel tinak kha si ko. Rel tinak kha si i zeidah an rel timi kha fianter a herh caah atu i kan ngaih bantuk khan Israel mi hna kha milu an rel hna. Cucaah cun Kalemi Baibal ah hin number timi cu milu relnak tiah a min ka bunnak zong kha a si. Kan cawnchiami he aa rak pehtlaih ning zong kha tuzing ah tawi kim tein van zoh si law. Uk thumnak kan cawnmi Leviticus tiah kan rak theihmi kha tlangbawi sinak tiah a min bul a si i Zeiruang ah dah kha cauk kha rak chuah tiah cun Sinai tlang cungah Moses nih nawlbia pahra a va lak i ni 40 le zan 40 a va rauh lio ah khan Israel mi hna nih Sinai tlang hram ah milem an rak ser i cu an sermi milem kha an rak laam hnawh i puai an rak tuah i cuticun an rak laam. Khakha i Moses le Joshua nih an van hmuh tikah Moses zong a thin a hung tuk i zeicahtiah a lakmi nawlbia pahra lakah a pakhatnak le a pahnihnak ah khan pakhatnak cu keimah hlei in Pathian dang na ngei lai lo timi le pahnihnak ah milem hrihrim nan ser lai lo timi kha an rak buar tikah khan a thin a hung tuk cun lungtlap bak Pathian pekmi lungtlap bak kha an sermi caw milem dennak ah a hman i a kuai dih. Kha lio ah Moses nih Bawipa lei ah ka ṭang a timi paoh cu ka sinah ra tuah u tiah a kawh hna tikah Jacob fa 12 hna lakah khan Levi miphun lawng lawng nih Moses kha an panh. Cuticun phun 11 hna nih an panh ti lo i cu lio ah Moses nih Levi miphun cu kha nan vainam i lak u law that hna u. Mi hna bia mi hna kha an i cu ni ah minung thong thum an thah hna ti kha kan tong i cu ri bak cun Pathian nih a miphun 12 hna lakah pakhat te lawnglawng phun khat lawng Levi kha amah he i chawnbia peng dingin tlangbawi phun ah a thleidan hna ti kha kan van hmu i cu ruangah a min ah tlangbawi sinak Leviticus Levi hna nih tlangbawi rian an kha kan hun cawn i kan lim le a donghnak le kha Leviticus timi tlangbawi sinak cauk khi zeiin dah a dongh kan ti ahcun a donghnak cu kha Levi mi hna nih khan miphun 11 hna nih rian an ṭuannak chungin an hmuhmi cheuhra cheukhat an pek lai nakin kha kha a dong. Zeiruangah ti sin kha Levi mi hna kha kha nan ram an luh tikah ram an pe ve hna lo. Zeiruangah ram an pek lo an ti ahcun ram an pek i an ṭuan ahcun an rian an tlol bak lai ti kha Pathian nih a hngalh caah annih cu ram an pe lo i cuticun miphun khat nih an comi ram chungin a chuakmi thilri cheuhra cheukhat tu kha annih nih an comi an ram cu cuticun bak loin Levi miphun nih cun ni chiar te Pathian biakinn thiang ah rian kha an ṭuan timi kha kan hmu i tlangbawi miphun 11 hna ai in rian kha an ṭuan caah cu hna caah cun cheuhra cheukhat kha pek a rak herhnak kong kha kan hmuh. Cucaah cun cheuhra cheukhat cu Bawipa rian ṭuannak ca lawng lawng ah a si ti hi kan theih a herh ṭhan. Laimi nih a thar in kan theih a herh ṭhan taktak. Atu kan dirhmun hna cun mu fel tein kan theih chinchin a herh i zeicahtiah atu lio kan ram buaibainak hna hin atu hi Laimi lakah ruahnak ai ṭhen taktak mi cu cheuhra cheukhat kan pekmi thawhlawm hi atu dothlennak nai kan hmang lai maw, ralthuam cawknak ah kan hmang lai maw timi kong ah hin ruahnak ai cheu. Naite zong nizan zong ah khi zong ca ka ṭial ṭhan. An catialmi zeicahtiah an catialmi ah zeidah ka hmuh tiah cun kan thawhlawm hi dothlennak ah hman a herhnak kong hi kan cawnpiak hna seh. Mah hi kan rak hngalh lo caah kum 70 chung ralkap sal ah kan tla timi kha ca an ṭial. Ka rel tikah ka thinlung kha a fak tuk caah ka ṭial ve. Pathian ca kan thleidan mi chawva thawhlawm hi raldohnak ah nan hman a si ahcun kum 70 let 70 in ralkap sal ah kan tang rih lai tiin ca zong ka ṭial ve ṭhan i zeicahtiah cun kan hmuhning kha ai dang tak tak. Cheuhra cheukhat hi Pathian ram ca lawnglawng ah an rak hmanmi si. Thil dang ah an rak hmang bal lo. Biakam hlun zong ah. Cutan kannih kannih biakam thar zong ah hin cheuhra cheukhat cu Pathian ram kauhnak, Pathian ram timi cu zei? Hmuh khawhmi ram hi a si hrimhrim lo. Zungzal a hmunmi hmuh khawh lomi ram caah a si i cucu cuka ahcun kan hman dingah kan pekmi si. Khaka ah a kal dih awk a si. Hmuh khawhmi ram caah atu lio ramkhel caah hin hman phung hrimhrim a si lo. A phung bak a si lo. Ka ti ka ti tikah tu lio kan ram dothlennak ah i tel lo ding ka tinak si maw? Si hlah e. Ka chim lengmang mi hi rawt u. Cheuhra cheukhat cu Pathian ca pek in thleidan cu a tangmi cheukua pe ko cu. A tangmi cheukua hmang in ram dothlennak hna cu kan hman lai cu, kan pek lai cu. Asinain khakha pe duh lo riangmang i Pathian ca kan thleidanmi chaw tiang kan hman lai timi khuaruahnak hi ṭih a nung bakmi khuaruahnak hi cu ka hmuh i Pathian ṭihzah lonak, Pathian hi an thinlung tak ṭihzahnak hi an nei lo hlah maw ka ruah caah a si. Cu ruangah cun Leviticus cauk a rak donghnak kha mah a si. Le cuticun atu a cauk palinak kan van phan i milurelnak timi kha kan hung phak tikah atu an van relmi kha ṭha tein Bible a kan thei. A ngaingai te ka milu an relmi hi rel khun mi an nei ti a fiang bak. Rel lo mi an nei ti kha a fiang colh. Milu rel a fialnak a chan taktak khi keimah Bible le mi ka van zaangfahnak pe bak ngai law kha tal khat cang Egypt in an rak chuah hnu kum hnih kum thla hnihnak nikhat ni ah Sinai ramcar i biakṭheng ah Jehovah nih Moses kha a chawnh i Israel mi Israel vialte kha a phun le chungkhar cio le an min aa chanh ning pa vialte kha rel dih hna. Pa vialte mu mah hin an rel dingmi hi nu an i lo ti kha thei cia zong a ṭha i cun pa pa lak zong ah zeidah si a tang ka van rel lai mu. Kum 20 cunglei Israel mi lak i ral a doh khomi vialte kha kha zoh hmanh u. Hika hin Lai Bible thiang nih khan ral a doh khomi timi kha zeitindah a ṭial kha zaangfahnak ten zohpiak ṭhan nik caang thum te kha. Cang cang thum cu kum 20 ri in a cunglei Israel mi chung i Phawnam tlai kho vialte ti si. Aw kha phawnam tlai kho tiin Lai Baibal Thiang nih man. Phawnam timi cu raldonak caah a si i zeidang khi si lo. Cucaah kei ka le miak kha kha ral a do khomi vialte kha nangmah le Aaron nih an bubu in nan rel dih hna kha. An rel chan taktak khi zeidah a si ti ahcun an dihlak milu relnak census kha a si hrimhrim lo mu. Biakam Thar cauk hi Jesuh a chuah lio ah kha ram i rian a ṭuantu awk nih khan milurelnak nei timi kha milurel he zawn lo ka milurel a minung vialte relnak si loin zeidah an rel chan Sinlai tlang in an kal cang lai caah lampi an ton khawhmi kha ral an ton khan kha khomi minung hi zeizat dah an si cang timi hngalhnak ah rel a si ti hi fel tein kan hngalh a herh ngaingaimi a si. Mah kha kan hngalh ahcun a dang kan kal laimi vialte kha a fiang dih. Thil cu a hram thok timi aa tinhnak a hram a foundation hi a fian a hau i I milurelnak kong ah hin atu ral doh khomi milurelnak kong ah hin Bible ah hin kan hmuhmi pakhat cu zaangfahnak tein van zoh ta si law uh, chanrelnak timi chronicle chanrelnak pakhatnak dal 20 le dal khat caang khat ah khan Chanrelnak pakhatnak dal 20 le dal khatnak caang khat in. Kan van rel la maw? Aw van rel ne. Zeitiang thla ka rel la? Caang khat caang hnih kan van rel ko. Chanralnak dal 20 le dal khat, chanralnak ukhatnak. Satan nih Israel mi kha a doh hna i David kha Israel mi cu rel awkah a forh. Cucaah David nih cun Joab le a ralkap Joab le ralkapbu hotu hna kha a thawh hna i, Va kal u law Israel mi kha Dan in Beersheba tiang va rel hna u. Cun zeizat an si kha hngalhnak hngalhnak zeizat an si ka hngalhnak hnga ka chim ṭhan u, tiah a ti. Ah, hika ah hin Biakam Hlun chungah milurel timi a rak um ṭhannak kha kan hmuh i mah hihi a hram thawk u law Satan cu Israel ralchan in a dir i David kha Israel mi hna milurel ding in a fial ko cu. Mah hihi khuaruahhar ngai pakhat si. A tang kan van rel tikah khan Job nih khan a rak duh hrimhrim lo i David kha al. Asinain i ani David cu siangpahrang a si i Job cu a ralbawipa kha ko i siangpahrang bia na cu el khawh a si lo tikah zei thil dah an ton timi kha Caang 12nak kha zaangfahnak tein van rel ṭhan dih ne. Caang 12nak. Atu na relmi caang 12nak. Kum thum chung mang kum thum chung mangṭam maw asiloah na ral nih nangmah kha thla thum chung hrawh maw cu chung ahcun na ral hna vainam nih nangmah cu an in an in phanh lai asiloah Bawipa vainam Bawipa vainam in Bawipa vainam nithum chung hrem dik cucu ram chungah rai tlun le Bawipa vai vancungmi nih Israel mi chung dihlak ah rawhnak tuah a si lai a ti. Cu Cu Gad nih cun David cu a ka thahtu a ka thlahtu sinah zei biahalnak dah ka kirpi lai? Atu ah bia i khiak tuah, tiah a ti. Ah. Milu a rel ruangah zeidah a ton timi kha duhthim ding pathum a pek. Kum thum chung mangṭam maw na duh? Na ral kut ah thla thum um maw na duh? Asiloah rai i ni thum chung na mi le hna thah i thim. Milum ruangah mah hi na cung hi pathum lakah pakhat thang i thim law ka thlah tu si ka si hnga timi kha muai. Cucaah milu rel kan cawn lio ah hin kan man ruah chih cu a herh ngaingai mi pakhat um i hika Pathian nih milurel cu a fial ko. Atu kan man rel mi ah khan milurel a fialtu kha Satan a si ve. Ai dang a hram cu ai lo lo, ai dang ko. Asinain kan theih awk ah a biapi taktak mi cu mah hi milu relnak cauk timi milu an van rel i ral a doh khomi zeizat dah an si ti hngalhnak an van nei. Cucu zeizat dah an zeizat dah an si ral do khomi ti kha an dihlak ah caang 46 nak kha van rel ne. Milu relnak dal kha caang 46 a fiang ko. Caang 46. An ningpi in ting ruk le thong thum le zanga le 50 an si. Aw kha. Khakha ral a do khomi lawng te kha a si i minung cu an karh ngai ko cang. Pathian nih Abraham sinah van lei khi zoh law arfi khi zoh asiloah rili kam these khi zoh na tefa hna cu khi bantuk in ka karhter lai tiah bia a rak kammi kha Pathian bia cu a tling cuahmah ko i ral a do khomi lawng hmanh ting ruk an phak ahcun kha kha hna nih an nupi cio kha An fale kha zeizat dah an si lai ti kha fa pakhat cio maw pahnih cio maw hei nei ter lai zeizat cu kha midang an rel rih lo. Nu le tar le ngakchia vialte midang kha an i tel rih lo. Cu ruangah cun an dihlak rel cu siseh law a tlawm bik ah hin tingkul nak an tlawm kho hrimhrim lo ve. Cuticun ramlak ah minung tingkul an ummi hi kan mitthlam i kan suai an khuaruahhar thil pakhat a si. Mah khakha zeidah a si timi cu Pathian Abraham sinah Ah, sorry se. A lai na van ta sual le van lut ṭhan ko lai lungsau tein. A van lut cuahmah, van lut cuahmah ko he. Kan Kawlram line cu mati hin theo in si ko le. Ho poah ruah thiam bu tein van na hngak ko hna usih law a van lut cuahmah lio. Bantukin Bible cawn hi caan pek zong a har ngaingai mi si caah ka hin caan a kan pek khawhmi cung zong ah khan kan i lawm le Hopoah nih biahalnak tete zong kha rak tuah lengmang khawh a si ko lai. A tangah comment tete zong ah rak tial khawh a si lai. Cun Lungmuli Ministry Messenger zong ah khan cakuat khawh peng a si ti kha ka hmun in thawng kan in thanh hna i zeitik ah dek a rauh hlan ah kan rak tuah ṭhan lai. Khi biahalnak caan amah biahalnak te lawng program kha kan rak tuah ṭhan te lai. Cun siaherh ngaingai mi tete um si ahcun karlak zong ah halpiak khawh kha a si ko lai ti kha thawng kan in thanh ṭhan hna. Atu kan cawn liomi hi number si. Number ah hin zeitiang dah an kal khawh lai ti cu kan hngal kho rih lo nain a biapi ngaingaimi cu a hrampi kha a si caah hihi number a hrampi kan kalnak ah fiang tein kan kal khawh a si ahcun tampi a donghnak lei zong kha a fiang ding si caah khan a biapi tuk hringhran. Hopoah nih kan hawikom sinah an theih khawhnak ding caah khan share tete zong khan rak kan bawm u ti kha kan in nawl ṭhan hna. Bible kan cawn ciami Genesis, Exodus, Leviticus kan cawng, ukthum kan cawng cang. Cun Biakam Thar chungah khan Philippi cauk le Hebrew cauk kha kan lim cangmi a si i a dihlak in uk nga si cang. Kha uk nga kan lim cangmi chungah khan biahalnak zong tuah khawh zungzal a si ti kha kan in theihter ṭhan hna. I ka pa na van lut cuahmah mah belte zeidak na lan a lawh tu hi rolo pi van tla le. Ka pa na awn na mi aw. Oh. Hello. A fiang cang. Oh. Zeitiok tha. Kan ngaithiam ko Kawlram cu tihin kan si ko hi. Ah, Pathian tu nih kan dawmtlai piak seh law. Kha zei ruangah dah khati ramlak ah minung tingkul tiang an um khawh timi biahalnak a lehnak cu Pathian cu a biakam ah a dir. A biakammi a tlolh bal lo. Abraham kha fa ngei lo i a um lio ah van lei khi zoh law arfi rel na rel khawh ahcun na fale cu khi zat an si lai i rili kam these kha zoh law na rel khawh ahcun na fale khi bantukin an si te lai tiah Pathian nih bia a rak kamhmi kha a tling cuahmah ko. Egypt ram i an luh ah khan minung 70 te lawng an si. Asinain atu an van chuah lei ahcun minung ting 20 renglo an si cang. Laimi dihlak nih kan zat lo ning cu a let thum tiang in kan zat rih lo tinak si. Van ruat lo. Cu tluk in minung kha ramlak ah an um i Sinai tlang kam ah minung ting an sa. Khakha Pathian biakam a tlinnak si. Kha chungah khan raldo khomi an relmi cu tingruk an phan cang. Khakha dal khatnak hei kan van hmuhmi si. Atu dal hnihnak kan van zoh ta hna lai i zoh law dal hnihnak ah zeidah tlang a tar? Lai Lai Bible thiang tlangtar a nei maw? Aw nei phun cio riahhmun le lu hna ti si. Mah kha zeidah a si? An miphun phun 12 hna kha khuazei ah dah an riah lai i zeitindah an riah lai ningcang tein a si. Mah hi Bible ah hin a hmanthlak ka suai i hi hi Maika hin Jerusalem temple kha si. Oh, zelo biakthlam, sorry biak kai thiam mu. Biakthlam kha si. Kha amah khan zeitindah kha miphun 12 riah lai. Ka lei ah miphun pathum, ka lei ah miphun pathum, ka lei ah pathum, ka lei ah pathum khi. Khi tikhin an riahnak ding kha atu study Bible ah hin tein khi tikin a hmanthlak zong kha kan suai. Khakha zeidah a si tiah cun atu cu Sinai tlang in an chuak cang lai. Kha. Sinai tlang in kum hnih an um kha mu. Ka philh lo. Kum hnih hnu ah si cu. Kum hnih hnu ah Sinai tlang cu an chuahtak cang lai. Kanaan ram panh in an kal cang lai. Kha an chuah tikah khan zeitindah an chuah lai timi kha ningcang te an chuah khawh nakhnga miphun 12 kha phun thum phun thum phun thum in an ṭhen hna i cuticun Pathian nih biakthlam ser a muithlam a ser ning te khan an van ser i cu biakthlam kha miphun 12 nih an kulh i phun thum nichuah lei ah phun thum nitlak lei ah phun thum cucun chak lei ah miphun pathum thlang lei ah miphun pathum kha an duhnak an riak kho lo khat khan ri aning kha ṭha tein a chimh hna zei ruangah an chuah tikah mah khakha ningcang te an chuah khawhnak hnga ding caah a si. Khakha a tang le van rel cuahmah tikah hmasa lai ti kha a van chim ṭhan. Keimah nih ka van rel lai mu. Jehovah nih Moses le Aaron kha a chawnh hna i tefa hna nih an chung kha hmelchunhnak tar cio in an muning cio in an an hmuanthlam kha an zar lai. Tonnak biakthlam tonnak cio in a velchum in an zar dih lai. Nichuahlei kam i nichuahlei hoih in an chungkhar hmelchunhnak tar in puan in a zartu ding cu Judah ralkap hna bu an si lai i Judah tefa hotu cu Aminadab fapa kha na Aminadab fapa Nahshon kha a si lai. A ralkap cu kha thong 74,600 an si. Anmah le an miphun an ralkap ning le an ralbawi he kha ti khan ningcang tein an riak lai. Miphun dang si an i fon lai lo. Zeicahtiah cun an chuah tikah ka zong ah khan ahodah chuak hmasa lai? A tanglei ah khan fel tein an chuah lai nak ding zong ah cun cuka ah cu ca chuak hmasa lai. Cu miphun nih cun an zulh lai. Cu nih cun an zulh lai i kha ti khan tlangbawi phun a simi Levi miphun nih khan an zulh lai kha ti khan ningcang tein an kal lai timi kha. Zeiruangah mah hi kan philh lo ding a simi cu ralram ah an um. Ralram ah an um caah ningcang lo i an kal ahcun mu an ral nih khan an nam hna lai i an hloh dih hna lai. Cucu Pathian nih a hngalh caah ningcang tein a bubu in a riahter hna, a mi phunphun in a riah tein dal hranak Dal hranak kha zeidah kan hmuh? Ka van rel lai. Ngun muko pahnih. Jehovah nih Moses kha a chawnh i ngun muko pahnih a dedi denmi in ser law mi zapi kawhnak le chuahternak ah na hman lai. A pahnih in an tum tikah mi zapi kha tonnak biakthlam ah hna hmai ah an i pum lai. Asinain pakhat lawng an tum ahcun Israel tefa hna hruaitu an mibu an mibu chung lu cio kha an sinah an i pum lai. Hmainawr ding in an tum ahcun nichuahlei kam i a riakmi an pok lai. Cun hmainawr ding in an tum ṭhan tikah thlanglei kam i a riakmi kha an pok lai. An pawhnak hnga hmainawr ding in an tum lai. Ate, ruat hmanh u. Kha muko an tummi zulh khan an riah hmun i an pawhnak ding zong kha muko nih khan control tuah cang. A biapi ngaimi mah duh salam paoh in kei hmai ah ka kal lai ti te hna a ngah hrimhrim lo. Cuticun kha muko kha an van tum tikah khan ahodah a pok hmasa lai? Cuticun an miphun khan khat kan ningcang tein ralram a si caah an kal lainak kha kan hmuhmi a si i cuticun hika ah dal hnihnak ah kan hmuhmi cu an riahnak ding kha felfai tein a chim hna. Mah duhnak hmun paoh ah riah khawh a si lo, i cawneh khawh zong si lo. Biakthlam kha killi a nei i nichuah nitlak chaklei thlanglei si khaka khan miphun pathum cio in kha biakthlam kha an kulh lai i cu tikah cun muko an van tum tikah ahodah a pok hmasa lai timi kha ralrinnak ṭha tei pek in an ummi si ti kha kan theih hi a herh taktakmi a si. Cucaah dal hnihnak cu ningcang tein chuah a herh caah ningcang tein riahhmun an nei dih cang. A sawsawh nan riak ti lo timi kha hi dal hnih an fel tein kan van hmu i dal thumnak kha zaangfahnak tein tlangtar a um maw Lai Baibal thiang ah khan? Levi mi zeizat an si le an rian ti si. Ha, atu ah hin rel rel mi an nei ṭhan. Kan cawnmi cauk cu milu relnak si. Atu cu Levi mi kha tha adang adang tein rel hau. Zei ruangah annih cu Raldonak zong an i tel lo. An rian si lo. Annih Levi miphun cu ramcar ah kum 40 an um chungah khan puan thlam ah rian an ṭuan. An rian cu puan thlam ah si. Annih cu ral an do ve lo. Lo rian zong an ṭuan lo. Cucaah cun hmasa i an relmi minung tingruk ah khan Levi miphun pa hmanh i tel lo. Ka theih peng ding an si. Zeicah? Annih Levi mi cu Bawipa rian thiang caah thleidan mi an si. Full time rianṭuantu, full time minister an si. Kha kha theih peng. Cucaah kan ram hna hin mu ruat u ka chim tawn mi hi full time rianṭuantu pastor kan timi evangelist te hna hi mu missionary te hna hi kan nih cu full time Pathian rianṭuantu kan si. Vawlei cung thil hin kan i sawhkalh ding zong si lo. Atu ah hin FBI a buai ngaingai mi Lai miphun lak a buai ngaingai mi cu dah si. Tu lio ram dothlennak ah hin pastor te hi an i tel hnga maw tel lo timi te hna hi fak tuk in atu hi a kal cuahmah mi si kha. Mai theih khawhnak cu zeidah si? Biakam hlun hi ṭha tein study an kan tuah a hau, kan cawn a hau. Atu i milu relnak ah an relmi minung tingruk kha Levi miphun an i tel lo. Zeicah annih cu an rian si lo. An relmi minung tingruk cu lampi ah ral kan ton sual ah ral dotu ding an si. Khakha ral dotu ding an Levi miphun an rel chih hrimhrim lo. Cucaah cun kannih Pathian rianṭuantu timi caantling rianṭuantu pastor le evangelist le missionary te hna hi hi kan ram dothlennak taksa ram hna hin kan i tel moih ding a si maw timi biahalnak cu atu i kan cawnmi nih hin ṭha tein a leh. A phi a fiang tuk. Levi mi cu an rel ve hna lo. Cu ruangah cun dal thum ah hin zeidah kan hmu? Aaron tefa hna le Levi tefa hna nih rian an ṭuan lai caah kha hna kong an kha hna kong kha a dang tein a van tuah ṭhan. Zeicah? Annih cu caantling rianṭuantu an si caah mizapi sinah an i telh moih ve lo. A dang tein an chungkhar vialte zong a dang tein thleidan mi an si ti zong kha fel tein hika hin kan van hmuh i cang nga cung le khan Levi ma mi hna nih biakthlam ah rian an ṭuan. A tangah khan Levi mi hna milu rel dingah nawl pek an si kha ṭha tein van ruat hmanh u. Levi mi hna fater aiawh ah pekchanhnak timi in hi dal thum hi a khat dih i zei ruangah annih cu ral he aa pehtlai siseh, taksa rian he aa pehtlai in siseh, Levi mi hna cu zeitik hmanh ah kha an i tel moih ve lo. Cucaah a dang tein relmi si. Kannih kan olh lai mu. Pathian rianṭuantu dingah thleidanmi pastor le evangelist le missionary hna hi mu. Vawlei cung taksa thil ah kan i tel moih ding zong a si lo. Thla tu kan campiak hna lai. Ha kan rian si. Cucu fel tein hika hin kan cawnmi nih hin a a kan hngalhter ngai. Cuticun dal linak ah khan zaangfahnak tein zei tlangtar dah Lai Baibal nih a neih van zoh ta si law. Levi mi Koah Kohar hrin ṭuanvo ti si. Kohar ti Kohar. Levi miphun chung zongah khan mu an rian kha an i phaw ṭhan. Zeicah? Biakthlam rian timi hi mi pakhat lawng ṭuan khawhmi a rak si hrim hrim lo. Zeicahtiah cun zei lei ah ṭuanvo latu ding nan um kan ti si ahcun hla lei ah ṭuanvo a latu ding hna an um. A dang tein hla lei ah ṭuanvo latu ding kha an chia hna. Cu lawng si loin raithawinak an tuah tikah raithawinak an tuahmi saṭil a rak tawlreltu dong kha ṭha tein an thiah hna. Nannih hihi nan ṭuanvo nan lak lai, hi nannih ṭuanvo nan lak lai timi kha an ṭhen hna i cucaah Kohat fapa hna ṭuanvo. Ka van rel lai. Jehovah nih Moses le Aaron kha a chawnh hna i Levi fale lakah Kohath fapa hna an tefa ning le an chungkhar ning in kum 30 in a cunglei kum 50 tiang tonnak biakthlam i rian an ṭuan hngami vialte kha rel dih hna kha. Mu an ṭuan hngami kha an rian kha phawt zamh an si. Khakha Levi miphun chung hmanh ah khan rian an i phawr i cang 20 le cang khatnak a cungah khan zeidah kan hmuh ṭhan? Biatlang a tar maw? Lai Bible nih khan. Levi mi Carson hrin ṭuanvo ti si. Kha Levi mi lakah khan Gerson hna an um ṭhan i kha Gerson fa hna nih zei ṭuanvo dah an lak ve lai? Cucu ṭha tein hika ah hin an milu rel ning a rak that khawh ning hi ṭha tein chinchiah mu. Cucaah cun biangaitu nih nan chinchiah ding nan mitthlam ah nan suai dingmi cu a voi khatnak an relmi cu Sinai tlang an chuah tak lai i Kanaan ram an pan cang lai caah lampi a ral an ton tikah cu ral a dir on kho dingmi minung zeizat dah an um? Cucu an rel hna. Khakha miphun 11 chung lawnglawng i relmi si. Miphun pakhat a hleihnihnak Levi miphun an rel lo. Annih cu ral zong an do lo. Lo rian zong an ṭuan lo. Zeicah annih rian cu puanthlam ah Pathian he ni chia te i biak sonh kha an rian a si caah kha rian an ṭuantu ding hna kha atu ah dalli bakin a van chim tluahmah ṭhan i kha Kohat fale hna ṭuanvo an ngeihmi le cu hna ṭuanvo a latu dingmi zeizat an si rel hna u a van ti. Atu cu Gershom fale hna nih ṭuanvo zeidah an lak lai? Cu ṭuanvo a la khotu cu minung zeizat dah an si van rel u timi kha an fial ṭhan cang hna. Khati khan i rian an i thiah ning le an kal ning hi ningcang tein thil an kal pi timi hi hika kan cawnmi hi mu nihin ah hin kan ram ah hin kan rian hi kan i hngal taktak maw? Ningcang in kan kal maw? Atu hi nihin hrawng maw kan thok lai ka thei lo i C ministry timi hna nih hin phungchim dingin an ka fial i cuka tlang an tarmi cu Khrihfabu ah hin pastor rian hi zeidah a si? Khrihfa upa rian hi zeidah a si? Timi zong na kan cawnpiak lai an ti i khakha Falam holh in atu hi nihin hrawng si lo thaizing hrawng ah video lak ṭhan ding kan si i phung ka chim lai. I Falam holh a si lai i Cuka ah zong ah chim ka timhmi cu kan Laitlang ah hin kan buai cemmi pakhat cu zeidah a si? Pastor rian hi zeiset dah a si? Asilole Khrihfa upa rian hi zeiset dah a si? Timi kong ah hin atu hi kan lung a piang lo ngai ngai in ka theih caah Efesa cakuat kan cawn lio ah khan Pastor rian a um, evangelist rian a um, dal li caang 11 bak ah fel tein kan hmuh, kan chim cang kha. A ngaingai ti ahcun pastor hi evangelist tang bak ah chiah. List a lak ning ah mu. Pakhatnak ah lamkaltu, pahnihnak ah prophet, pathumnak ah evangelist, palinak ah pastor si. Pastor hi a sining taktak cun evangelist cungah a um hrimhrim lo. Zeicah a sullam zeidah a si? An sang deuh ti le an niam deuh ti kha si lo. An rian kha zeidah a si? Evangelist nih cun zum lotu kha zumtu ah a canter. Thawngṭha hmangin kha a rin ṭhan lomi kha a rin ṭhan ter a canter. Khamhnak a co lomi kha khamhnak a coter. Khakha zeidah a si? Tuu ah a canter. Meheh kha tuu ah an i cang. Tinak si. Cu tuu ai cangmi cu pasita nih a khalh lai. Pasita ti cu tukhal a si. Cucaah evangelist nih tuu a ser i pasita nih a khalh. Evangelist cu tu sertu, tu sertu kan ti amah nih ser ti Bible ca thawngṭha bia hmang in tu kha a ser. Cucu pastor nih a khal. Cucaah cun evangelist zei ah a rel lo tu pastor tampi Laitlang ah kan um. Khrihfabu zong an um. Cu ruangah dah kaw a ngaingai ti ahcun evangelist an i tel lo ahcun mu an khalhmi kha turun si loin mu meheh run an khal ko lai. Tu khal lun meh an khal ko lai. Zeicah? Evangelist nih pei thawngṭha bia hmangin tu a ser cu. Cu a sermi tu cu pastor nih a khalh. Cucu thil umtu ning si. Atu i kan cawnmi zong hi ṭha tein ruat hmanh u. Hi milu relnak cauk ah hin zeidah kan hmu? Kanaan ram pan i an kal lio ah khan lampi ah ral an ton sual lai caah cu ral a dir on khotu minung zeizat lah rel hna u an rel. Khaka khan miphun 11 lawng an rel hna. Miphun pakhat Levi mi an rel ve lo. Zei ruangah annih an rian a si lo. An rian a si lo. Ral do kha an rian zong a si lo. Lo rian ṭuan zong an rian a si lo. Levi mi cu. Cucaah pasita caantling rian ṭuantu hi zeidah kan rian? Kan rian a si lomi zei? Cucaah pei ka chim lengmang hi. Atu America zong ah khan nan buainak bik pakhat zeidah si? A lang in kan i theih ko hna. Pasita cheukhat nih zarhpi zing pum pulpit bakin nanganji kong an chim cang. Ramkhel kong. Khakha rian si maw? Atu kan cawnmi na hngalh ko lai. Pasita nih a rian a si lomi bak kha atu hen ṭuan cang. Ramkhel kong an ṭuan cang. Raldohnak kong kha biatak tein an chim an ceih cang. Atu tan i Aizawl ka va tlawn zong ah hin Aizawl ah kum nga chung pastor ka rak ṭuannak chat ah khan Crusade kan nei i zarhpi ni voi hnih kan hmang i atu cu ralzam an tam tuk ko Aizawl ah khin mithar an rak lut. Kha khan zarhpi ni bak ah in biatawi chimnak caan an hal hna i an biatawi chimmi cu raldohnak kong lawng te an chim. A ze cungai Laimi cu aw ka ti i phungchim caan an ka pek i ṭha tein ka chim. Khrihfabu ah hin raldohnak kong chimnak hmun si lo. Chim nan duh si le a dang tein pumhnak tuah u. Ṭha tein kan chim u. Khrihfabu timi pumhnak ah raldohnak kong chim phung zong si lo. Kan rian zong si lo. Tiah Aizawl zong ah khan tu tan ah hin ka va chim ṭhan hoi. Le tu zing ah kan cawnmi hi ṭha tein ruat u mu. Zeidah si? Sinai tlang an chuahtak cang lai. Kha biatlang kan komh. Sinai tlang ram ah kum hnih an i hel, an um. Atu cu a za cang. Minung zong an tam cang. Cucaah Kanaan ram pan an kal cang lai. An kal tikah lampi ah ral an tong lai. Cu an ton ngami ral kha a dir hnawh khotu minung zeizat dah an um? Rel u, an rel hna i minung ting ruk an ting. Kha minung an rel dih hnu ah khan zeidah an tuah ṭhan? Kha Sinai tlang an chuah tak lai caah an chuah tik zongah ahodah kal hmasa lai? Aho nih dah zulh lai? Ahodah lai ah kal lai? Ahodah hmanung bik ah um lai? Timi kha ningcang te an um khawh nakhnga Biakthlam kam bak ah miphun pathum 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 in riahnak an serpiak hna. An chuah tik zongah hmaichuangtu an um, zultu an um, a zultu ding ningcang tein. Cu hnu ah cun zeidah um ṭhan? Kha mi raldo khotu minung tingruk an relnak ah khan an rel chih lomi cu Levi miphun an rel ti lo. Zeicah annih cu an rian si lo, raldo an rian si lo. Cucaah a dang tein Levi miphun kha an van rel lawng si lo zeidah si? Levi miphun chungah khan biakthlam ah rian an i phawt ning cio in Kohat fapa hna, Gershom fapa hna a dang tein cucu nan rian nan ṭuanvo a si lai timi kha felfai tein an van tuahpiak hna timi zong hi tuzing ah hin a thar in kan van theih cu a herh taktak mi si. Cucaah hi milurelnak cauk nih hin mu sullam a rak ngeih ning Pathian nih a miphun caah a rak timhlamhmi hna hi fel le fiang tein kan hngalh a si ahcun nihin ah Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih hmangin vawleicung ah Khrihfabu a dirh tikah zumtu kan i can tik zongah mah hi kan i zohchunh i ningcang te kan kal khawh nakhnga hi a chimmi a si ti hi fel tein kan theih a herh ngaingaimi si ti kha tuzing ah kan cawnmi si ko rih sehlaw tuzing cu a hram kan van domhnak a si i kan cawn ciami he aa pehtlaih ning le cun hi mi lurelnak timi nih zei set dah a tinhmi, zei ruangah dah an rel, zei ruahchan in dah an rel, kha an rel lio ah khan rel lomi zei ruangah dah an neih, khakha zei ruangah dah an rel lo timi te hna hi fel te i kan theih fian hi a rak biapit tuk ca si timi kha tuzing ah hin kan cawnmi siseh law kan cawnnak chungin zeimaw van hal ta duak a duhmi hna nan um a si ahcun hal khawh zong a si ko timi kha chim ṭhan a si. Tampi ka lawm. Siseh, a ṭha tuk hringhran ka pa na kan chimmi fiang tein na kan na kan chim ca khan kan i lawm tuk le a dang hi comment zong in biahalnak kha lo se kha um dawh si lo a ngeih deuh kha ṭuanvo van a lak deuh dawh an um hna le vai ah caan dang zong ah kan ser ṭhan ti le na chim ning hi a fiang ngaingai le biahalnak zong hi um lo ding tiang na kan chim. Vai kan hal te la hi ro ra van timi zong na van chim tikah khan an fiang la fiang ko te ti hel lo in khan let a hau mi zong kha tampi um tawn le si kan lawm tuk le khavial kha a si ko rua dah ka ti le tuzan kan program kha cu mu nangmah tu nih a dang te vai van ten ta dak na duh mi um si cun van ten ta lo cun le um lem lo si cun nangmah thlacamnak tu in khan kan donghter ko la. Oh, a si ahcun Pathian nih rem a ti ahcun hi Baibal cawnnak hi kalpi lengmang kan timh lai i ka rian bak a si. Pathian a ka pekmi rian si. Ka tlin ruangah si loin a herh ruangah Baibal hi kum 50 le kum hnih hawikom ṭha bik ah ka rak neih ve mi si. Pathian zaangfahnak thawngin atu cu study Bible tiang tuah kho dingin Pathian nih lam a ka hruai. Tutan Aizawl ka va tlawnnak zong zeidang ruang a si lo, study Bible ruangah ka va tlawnmi si. Le study Bible ka tuahmi zong hi atu August thla dongh lei ahcun kan sinah a phan kho cang lai tiah ruahchannak ka nei i a rak phak tik zongah nanmah rili ral ummi US lei si zongah Australia lei si zongah Europe zong a si ah a duhmi an um ahcun nan sinah rak kuat khawh zong a si ti zong kha thei u law. Cucun ka chim cang bangin Pathian bia cawnpiak hi Pathian nih a ka khinhmi ka rian a si caah kei cu upat lei zong ka tlai ve cang i hiti ṭhut hmun te i Pathian bia chim cu ka chim khawh peng ko rih lai tiah Pathian ah ruahchannak ka nei. Cucaah cun ngai dingin timhcia in an um i a ngaitu ding nan um paoh ahcun chim kha ka rian a si timi zong van chim ta duh i cuticun Pathian nih remti le thaizing ah kan i tong ṭhan lai i mah hi nambar cauk a chung taktak kan van luh tikah hin khuaruahhar thil kan hmuh chin lengmang lai i Pathian khuakhan le thil timh ning a miphun hna a rak hruai lio i thil umtuning hi kan caah zohchun awk tlak bak a si caah mah hi kong zong ngai dingin nannih zong timhcia tein um law kan ka chim cia bantuk nan theih cia bantukin kan internet line belte hi zeiti awk ṭha hlah. Asinain Wi-Fi um lo zongah atu hi data nan ka rawn piak ṭhan ko i data hmang zongin kan kal kho lengmang lai tiah ruahchannak ngei hna usih. Thlacamnak zong nei hna usih ti kha thar in ka van in ca duh hna. Pathian sinah thla ka cam lai i kan caan dong rih ko seh mu. Thla ka cam lai. Hallelujah, a thianghlim a kan daw biktu Jehovah kan Pa. Tuzing zongah hin rili ral ah a ummi na dawtmi na fale hna he na bia ah hawikomhnak kan ron nei ṭhan kho i kan i lawm tak tak. Na miphun hna Izipt sal a tangmi Moses hmangin na hruai hna i Sinai tlang hram ah kum hnih an i hel hnu ah cuka hmun in an chuah cang lai caah zei bantuk dah thil dah lampi an ton lai ti kha na hngalh caah raldo khomi minung zeizat dah an um timi lu na rak relter hna. Culawng si loin nangmah he ni chiar tein hawikomhnak a neitu ding Levi miphun hna cu cu raldohnak hmun ah an relnak ah an i tel ve lo i a dang tein na relter hna i cu lawng si loin an rian biakthlam ah ṭuanvo na phawtmi hna zong ningcang te a kal khawh nakhnga na chimmi hna a thar in kan theih tikah kannih zong nih hin Jesuh Khrih thawng in a fa sinak ro kan cawi vawlei cungah Khrihfabu kan dir tikah zei bantuk dah kan ṭuanvo si ti zong fel te i hngalhnak kan ngeihnak ah bawmtu a si khawh nakhnga tuzing ah a cawngtu vialte an ca in thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Thaizing lei zong a peh ṭhan kan timh. Seh thil hmangin kan i hawikomh tikah hi zong hi a kan dawntu si lo tein tluangtlam tein kan kal khawh nakhnga nang nih lam kan hruai ṭhan ko. Zeizong vialte hi na sunparnak ah cang dih seh. Tho ṭhan Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. E, a thar in kan van i tong ṭhan i lawmawk ngai ngai a si. Le kan nih hi kan line kong internet line kong hi chim awk a ṭha lo i atu nai te zong kha kan phak hlah kan not hlan deuh ah khan voi khat a rak tla manh cang i a tlak hnu ah data ah ka van thlen i a rauh hlan ah Wi-Fi kha a van ngah ṭhan i khati khan atu le tu hi i thlen nawn a si caah kha thil te hna kha a rak can sual a si ahcun i theihthiam piak in lungsau in hngah i zuam hna usih law. Cun keimah hi tlawmpal te cumpi tlangrai nih a ka tlak deuh caah a caancaan ah ka khuh hna hong chuak te lai i kha zong kha ngaihthiam kan hal hna. Atu tan ah kan cawnmi Moses cauk panga lakah a palinak number timi kan rak theihmi kha milurelnak ti a rak si i nizan ah khan a hram kan van thokmi a si. Milu an relmi kha a minung vialte relnak a rak si lo i raldo khomi minung zeizat dah an um timi hngalhnak caah an rak relmi si i cu an relmi cu minung tingruk an phaknak kong kha kan hei hmuh i an tam ngaingai. Raldo khomi lawngte tingruk an si ahcun an dihlak cun a tlawm bik ah tingkul hrawng an si ti kha ruah khawh a si i kan mitthlam in kan van soi ding ah hin ramlak a simi ah minung tingkul khua an sa i khual an tlawng timi cu vawleicung tuanbia ah hin khuaruahhar ngai mi minung tuanbia zong a si. Le cuticun kha Sinai tlang hram ah khan kum hnih khengte an van um hnu ah atu cu Sinai tlang chuahtak in Kanaan ram panh an van i timh caah kha milu khan relmi si. Lampi ah ral hna tong sual a si law kha ral a dir onh khotu kha minung zeizat dah an um timi Cuticun dal hnih i kan van hmuh ṭhanmi kha pawh an i timh cang lai caah kha Sinai tlang kha an chuahtak lang cang lai caah minung ting 20 kha zeitindah an kal ning a si lai mu khakhan ningcang te an kal lo ahcun harnak an ton lai ning kha cucaah cun kha hlan ah thil pakhat kan hmuhmi cu riah hmun timi kha a laifang bak ah puanthlam hmun thiang nan ser lai timi kan rak cawn cangmi kha Chuahlannak Exodus dal 25 ah Pathian nih nan sinah khua ka sak khawhnak kha hmun thiang ka serpiak u a timi kha hmun thiang kha puan in an ser. Zeicahtiah khualtlawng min si i vawlei ah pukpin hram bunh i tuah phung si lo i an kaltak lengmang lai caah puan thlam in an ser i kha puan thlam hmun thiang kha Riahbuk laifang cu si i kha an i chuah nitlak chaklei thlanglei ah khan Israel miphun 12 kha phun thum cio in riahhmun an i sernak kha a si i thlanglei ah hin Reuben, Simon le Gad a si. Chaklei ah hin Naphtali le Asher le Dan an si i nichuahlei ah hin Benjamin le Manasseh le Ephraim an si i nitlaklei ah Judah le Issachar le Zebulun an si. Khati khan ningcang tein riahhmun kha a serpiak ta hna. Zeicah an chuah cang lai caah. Khakha thil biapi taktak mi ang si. Cu ruangah cun tuzing i kan cawnmi dal nga ah hin zeidah a rak lang ṭhan ti ahcun atu i kan relmi kha a ṭha ngai i Zaangfahnak tein van rel ṭhan ta ko sehlaw ti. Caang khat in caang thum tiang kha van rel ta tuah sehlaw. Bawipa nih Moses cu a chawnh i riahhmun lengah thinghmui zawtnak a ngeimi paoh le thilchuak a ngeimi paoh le miruak he i tonghnak in a thiang lomi vialte cu nan chuah hna nakhnga nawl pe hna. Pa siseh, nu siseh na chuah hna lai. Riahhmun lengah na chuah hna lai. Zeitintiah a laifang i a umnak ka umnak an riahhmun cu an thurhnawmh nakhnga lo, tiah a ti. Kha an riahhmun laifang bak ah cun hmun thiang Pathian umnak kha um i khakha nichuah nitlak chaklei thlanglei in miphun pathum cio nih an kulh i an riahhnawhmi a si caah cu a laifang i a ummi Pathian, Jehovah Pathian a thiangmi Pathian cu an thurhhnawmh sual nakhnga lo anmah le an riahnak hmun cio ah i thinghmui zawtnak a ngei sual mi maw i thil a chuakmi timi hi a um tuning cu nu a siah pa a siah kan chia ṭha hin thil a chuak kho ti cu kan thei i kha bantuk thil chuakmi hna kha a um sual a si lo le miruak tong ruang i an thur sual si ahcun khakha an riahnak hmun area a leng lei ah an chuah hrim hrim a herh ti kha a van chim i hika ah hin kan cawnmi cu zeidah a si ti ahcun Anmah tein an riahnak hmun a si lo. Pathian nih riahnak hmun a chimmi si i a laifang bak ah khan a thiangmi Pathian kha a um caah cu a thiangmi Pathian an laifang a ummi an thurter nakhnga lo caah a si timi hi kan theihthiam hi a herh ngai. Cucaah Pathian kan timi hi Pathian hi kokek sinak pathum thlen khawh lomi a nei i Baibal ah kan hmuh bantukin cucu zeidah an si ti ahcun Pathian cu dawtnak a si ti le Pathian cu dinnak a si ti le Pathian cu thiannak a si kha cu pathum cu dawtnak, dinnak, thiannak. Cu pathum lakah cun chinchiah awk a tlak ngaingaimi pakhat cu Pathian cu dawtnak a si ti hi Baibal ah atu le tu kan hmuhmi pi a hlei khun in Johan cakuat ah rel u law voi thum kheng te Pathian cu dawtnak a si ti kha a chim lai. Asinain amah Pathian nih kei cu dawtnak ka si tiah aa chimnak hi a um lo. Cun Pathian cu a dingmi Pathian a si ti zong hi biakam hlun ah siseh, biakam thar ah siseh kan hmu i Jesuh nih thla a camnak ah khan aw a dingmi ka pa a ti i Pathian cu a dingmi Pathian a sinak kha Jesuh thlacamnak bak ah a hmurka in a chuak ti si. Asinain amah Pathian bak nih kei cu dinnak Pathian ka si ai tinak hi biafang kan hmu lo. Asinain chinchiah awk tlakmi cu zei? A pathumnak Baibal nih Pathian cu thiannak Pathian a si tiah a chim lengah hin amah Pathian bak nih khan kei cu a thiangmi Pathian ka si ti hi kan cawn cangmi Leviticus timi tlangbawi rianṭuannak ah khan Pathian nih atu le atu a nolhmi si. Cucaah cun Pathian kokek pathum lakah hin thiannak timi hi zeitluk in dah a biapit ti hi zumtu nih kan hngalh cu a herh ngaimi si. Hi Biakam Hlun ah voikhat, Biakam Thar ah voikhat kan hmuhmi cu Isaiah dal ruk ah Isaiah nih langhnak a hmuh i vancungmi nih Pathian an thangṭhatnak ah khan zeidah vancungmi nih an chim tiah cun a thiang, a thiang, a thiang tiah voi thum an nolhnak kha hmuh. Mah kha bak kha Baibal vialte a donghnak biaphuan biathlam ah Johan nih langhnak in a van hmuh ve ṭhan i vancungmi nih Pathian an thangṭhatnak ah zeidah a hmuh? A thiang, a thiang, a thiang ti an nolhnak a hmuh ṭhan. Cu Biakam Hlun ah voikhat, Biakam Thar ah voikhat. Vancungmi nih Pathian an thangṭhatnak a thiang ti khan. Cucaah cun zumtu nih hin kan nunnak ah tuzi kan cawnmi nih fel ten a kan chimhmi cu Israel miphun 12 hna an riahnak laifang i a ummi kha a thiangmi Pathian a si caah thurhnawmh ding a si hrim hrim lo ti kha kan hung fiang i cucaah cun Korin kuat khatnak dal thum caang hleiruknak in hleisarihnak kha zaangfahnak tein van rel ta usih law khaka zawn ah khan Lai Baibal Thiang nih a ṭial ning le vei kha tlawmpal te i biafang remh a herhmi a um ka ti tawn zungzal mi si. Minung cu a tling lomi lawngte kan si, ahohmanh tlingmi kan um lo. I palh khomi lawngte kan si, kan palhmi hi kan hngalh ahcun i remh ding kan si. Mah kha kha van rel ta seh law zaangfahnak te ngai usih law mu. Korin kuat khat dal thum caang zat ti hme. Hleiruk hlei sarih kha. Pathian biakinn nan si kha nan, nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si. Maw? Caang hlei sarihnak ah aho paoh nih Pathian biakinn cu a hrawh cun timi kha hrawh ti leh ding a rak si hrimhrim lo. A thurter ahcun ti ding si. Ka van rel hman lai ka lehmi Bible kha caang hlei sarih na ka van rel ko lai. Mi zei paoh nih Pathian temple cu a thurter ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Thur a si, thurter a si. A hmasa kha thurter ti ding si, a tanglei kha hrawh. Asinain Lai Bible thiang a pahnih tein a hrawh ahcun Pathian a hrawh ve lai. Hrawh le hrawh kha a hman i mah kha kha a hmaan lomi si. A tuan Sahui Cung Tum nih a lehmi Bible hi ka kut ah a um i ka van rel ve hmanh lai. Ahohmanh nih Pathian hmun thiang kha a thurhnawmh ahcun kha a thurhnawmh ahcun ti si. A hmasa kha thurhnawmh a si. Zeicah Mirang Bible ahcun defiles a hman. If anyone defiles the temple of God ti si. Defile timi hi thurhnawmh kha si, thurter kha si. A tanglei ah khan i destroy kha hman i destroy ti cu hrawh bak si. Cu cun Pathian temple kan pum hi Pathian temple a si caah Pathian umnak a si. Kan chungah Thiang Thlarau um, kan thlarau he ai tong bak. Cu ruangah cun kan chungah Thiang Thlarau a um caah hi kan pum hi cu Thiang Thlarau i a inn a biakinn a si caah a thian awk si. Cucaah tuzing kan cawnmi number dal nga i a chimmi hi an riahnak laifang ah a thiangmi Pathian a um caah An thurhnawmh sual ahcun, a thurhnawmmi an um sual ahcun, kha hna kha riahhmun lengah nan chuahpi hrimhrim hna lai. Zeicah a tangah a van ṭialmi kha an laifang i ka umnak hmun thiang kha an thurter nakhnga lo. Cucu a biapit ning kha tu zing ah hin kan van hngal i zumtu kan nun ah mah hi chinchiah awk a tlak nga mi si. Le cuticun caang nga khan kei ka Bible ah cun tlangtar dang a um. A um ve maw? A um ve aw. Zeidah si a tlangtar mi Lai, Lai Bible ah zeidah tar? Ulhnak phung ti si. Zei? Rulhnak phung, eh sorry, rulh rulhnak phung ti si aw, rulhnak phung. Rulhnak phung. Zaangfahnak tein van rel ta seh law te. Cang a cang ruk, cang sarih tiang kha van rel. Cun Bawipa nih Moses cu a chawnh i Israel mi cu va chim hna, pa nih siseh, nu nih siseh, a minung hawi cungah ṭhatlonak a tuah i cu a tuahmi thawngin Bawipa he bia i kamnak kha a rawk i a tuahmi nih cun a sualnak kha a hngalh tikah sualnak a tuahmi cu a phuan lai i a sualnak caah cun tling tein rulhnak tuah lai. Cheu kha cheukhat a chap lai i a cung i sualnak a tuahmi kha a pek lai. Oh, mah hi Lai Bible thiang a rulh a ti, kei ka Bible in cham tiin ka ti, a cham lai. Cham ṭhannak. Phuannak le cham ṭhannak ti si. A pakhatnak ah phuannak a si. Hika zawn ah hin mi pakhat khat nih nu a sia pa a sia a minung hawi cungah sualnak a tuah ahcun a sualnak a phuan lai. Mah hi a biapi ngaingaimi pakhat a si. I phungthluk bia dal 20 le dal riat cang hlei thumnak te kha van zoh ta usih law. Phungthluk bia dal 20 le dal riat cang hlei thumnak. A palhnak kha a thupmi cu khua-awng a tong lai lo, sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih cun zaangfahnak a hmuh lai. Ha, a ṭhat khawh ning cu. Genesis dal thum kan cawn lio hna kha van kir hnawh hmanh u. Adam le Evi nih khan an sualnak kha Pathian hmaiah an thup bak lo. A sining tein an phuan. Cu ruangah cun Pathian zong nih a zaangfahnak kha an cungah a langhter i anmah kut in an sermi theipi hnah kha Pathian kutchuak bak a simi saphaw in thlen an si. An sualnak an phuan ruang i an hmuhmi zaangfahnak si. Khan i a langhtermi cu Jesuh Khrih Pathian Fapa vailamtahnak thing cung i a nunnak a pek laimi kong a thami langhternak si. Cucaah cun atu i milurelnak dal nga cang nga in cang sarih kan relmi ah hin minung nih hin a minung hawi sinah sualnak a tuah tikah hin Pathian nih a duhmi cu a sualnak i phuang seh. Cu hnu ah cun a tangah a cham zong cham seh kha ṭhatlonak a tuahmi bianabia sualnak tuah timi kha thil a fir khawh asilole a hrawh a rak hrawh khawh a saṭil zong a rak lak khawh a rak thah khawh thakha ai phuang lai i cu hnu ah a cham hrim hrim lai tinak kha Bible an fel tein kan hmu i hihi Pathian nih a miphun hna cungah thil sining te a kal kha zeitluk in dah Pathian nih hin a rak duh timi kha fel le fiang tein kan hmuhmi si. Le cuticun caang hleikhatnak in a dongh tiang ah hin dal nga dongh tiang ah hin kan hmuhmi cu zeidah a si tiah cun zumhtlak lo nupi kong kha A ṭial i mah hi a sau ngaingai. Kanmah tein kan va rel dih hi a ṭha ngaingai mi a si. Zumh a tlak lomi nupi kong kha zeitindah tuahto ding a si timi a van chimmi cu a mak lawlaw. Hi a chim ning ahcun kha hmun thiang ah an kal lai i kha minu kha cuticun tlangbawi nih khan i ti kha a dinter lai i mah kha ti a van dinter mi nih khan a sual taktak a si ahcun a paw chungah a luh tikah khan a phei vialte kha a hrawh cikcek lai kha ti khan. Misual taktak zumhtlak lo taktak ṭang dang a rak kaimi taktak va a nei ko nan midang a rak pom taktak ti hngalh a si tikah cun kha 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 kan hmuhmi hi khuaruahhar ngai Pathian nih hin hitihin a miphun hna lakah hin nu le va kong i zumhtlak lo sinak he zeitluk in dah a rak duh lo mu. Cucaah cun nawlpek pahra kan timi nawlbia pahra lakah khan zeidah ai tel tiah cun ṭang dang kai hlah ti a si mu. Ṭang dang kai hlah. Cu sullam cu na nupi a si lomi, na va a si lomi he zeitik hmanh ah nupa sinak hmang hlah ti kha a chim duhmi si. Zei ruangah dah hitihin saupi in nu le va kong i zumhtlak lo nu kong ah Bible nih a chim timi zong hi kan ruah ṭhan a herh ngaingaimi cu Pathian nih hin vawlei cungah a hmaisa bik ah a dirhmi hi ram a si lo, miphun zong a si lo i hmaisa bik i Pathian nih a rak dirhmi cu chungkhar a si. Mah kha thei peng. Cucaah nuva timi hi chungkhar dirh a si. Cu chungkhar dirh cu Pathian nih vawlei cungah a hmaisa bik ah a tuahmi a si caah nuva dirh, chungkhar dirh timi cu zumhtlak bakin an um a herh caah cu chungkhar an dirh hnu i nu kha zumhtlak loin thil a can sual a si ahcun zei bantuk i tuah ding dah a si timi kha hika ah a van ṭialmi hi a sau ngai mu. A rel zong kan rel theng lai lo. Kanmah tein va rel cio sih law tlangbawi nih khan nu kha a sual tak maw sual tak lo, tlang dang a rak kai maw kai lo ti hngalhnak ca i biakam a tuahtermi le kha temple chung kan ti lai cu hmun thiang chung i an thil an tuahtermi hi a sining tak cun Pathian min chalh bak kin Pathian hmun thiang ah an tuahmi si. Hmun dang ah ka dang ah an tuahmi zong si lo timi kha kan hmu i zeitluk in dah Pathian nih chungkhar hi a humhak a duh. Nu le va karlak i kan nun hi zeitluk in dah Pathian nih humhak a rak duh i thianter a rak duh timi hi hika dal nga a dongh lei ah kan hmuhmi cu a si. Le kanmah tein va rel cio si law ti kha mu kan rel manh lai lo caah. Cuticun dal ruknak ah hin zei kong dah kan hmuh ṭhan tiah cun dal ruk ah hin caang khat in a dongh tiang dengmang hi a min ah Nazir zeitindah Nazir mi ca phung ti si. Oh, si Nazir mi caah phung bia kha kha si. Mah hi Nazir mi timi hi a umtuning taktak cu mi zei paoh kha Nazir mi ah aa tuah khawh. A miphun in a um lo, a chungkhar in a um lo, Nazir timi hi. Mi zei paoh kha Nazir mi ah aa tuah khawh. A sullam cu zei kan ti si ahcun a Bible kha van rel ta sela zaangfahnak tein. Caang khat caang nih kha van rel ko seh law. Cun Bawipa nih Moses cu a chawnh i hi bangin a ti, Israel mi cu va chim tuah hna, pa nih siseh, nu nih siseh, an pa nih siseh, nu nih siseh, a si, a si khunmi biakamnak Nazir biakamnak Bawipa sin i i thleidan awkah a tuah tikah zu le zureu din awk kha a hrial lai. Zu in siseh, zureu in siseh, sermi a thormi zong kha a ding lai lo. Cun mitsur hang zong a ding lai lo, mitsur thei zong a ei lai lo. A hring in siseh, a car in siseh, aa thlei aa thleidan chung vialte cu mitsur ruang in a chung i mitsur ruang in a chuakmi thil zeihmanh a ei lai lo, a ci le a hawng hmanh a ei hna lai lo. A hawng si ko. Ṭha ngai ngai. Mah hihi a hleikhun in Pathian caah i thianter ding i pumpeknak si. A hleikhun a si mah hi. Hi special in kan ti lai cu a hleikhun in punghman i Pathian nawlbia thiang zulhnak cu punghman tein a kal ko. Asinain kha punghman a kal cuahmi mah mi chung khan Pathian caah a hleikhun bak in ka pum i pe ning law i thianter ning kaw ti kha mi nih an tuah tikah Thla hna nih an zulh hngami phung kha a chim i cu a chimmi chungah hramthawknak hi a hmanmi cu zeidah a si tiah cun mitsur in sermi paoh paoh a ka lut lai lo ti si ko. Zei ruangah tiah cun mitsur in sermi nih cun minung hi a ritter khawh. Rit timi hi a sullam taktak cu zeidah a si tiah cun Pathian nih minung a rak sernak ah saram vialte nih an neih bak lomi chiaṭha thleidannak Mirang nih conscience an timi Mai chiaṭha thleidannak hi Mirang nih biafang pahnih an nei. Bianabia ah Eden dum i dum laifang ai kha chiaṭha thleidannak timi kha knowledge of good and evil ti a si. A Mirang ah a dang ngai. Knowledge of good and evil. A si a sining taktak ahcun a chia le a ṭha hngalhnak ti kha si ko i. Asinain kha si loin conscience ti a si ahcun zeidah a si? Minung tling a simi paoh nih kan neih dihmi kan chunglei ah hin chiaṭha hngalhnak timi lungfim te umnak mu mai a chia mai a ṭha timi hngalhnak midang cawnpiak ruangah si loin pawngkam thil ruangah si loin minung tling a simi nih kan rak ngeihmi chiaṭha thleidannak te conscience ka cucu Paul nih a hmanmi biafang ahcun a thiangmi chiaṭha thleidannak tiin a hman. Clear conscience timi kha a hman i mah khakha rit timi nih hin zeidah a tuah tiah cun kha minung ah Pathian nih a chiahmi chiaṭha thleidannak thiang kha zu nih asiloah mitsur hang nih minung a ritter ahcun a chiaṭha thleidannak kha a hmang kho ti lo. Kha sullam taktak cu Pathian a lawhnak bik kha a tlau. Cucaah van ruah tu law kei zong hi ka rin ṭhan hlan ah zu dingmi zu rimi ka si ko mi. Kan lungfim lio te i kan ṭihzah ngaimi hna zong kha kan van rit cang ahcun zei ah kan rel ti hna lo kha ruat hmanh u. Upa si zong ah zei kan rel hlei lo. Ṭihzah awk tlak a simi zong ah zei kan rel hlei ti lo. Kha cu sullam cu zei kan chia ṭha thleidannak kha zu nih a mawn cang. Zu nih a thlen cang. Khakha Pathian ca hin a rak fa bikmi si ca. Vancung kai lo i hell a kal dingmi list a laknak paoh ah hin zei ruang dah zuri, zuri mi ti ai tel tiah cun Pathian nih minung ah a sermi chiaṭha thleidannak a hrawktu a si caah a si. Cucu atu i Nazir mi Pathian caah hleikhun in ka caan hi hmang ve ning law a ca i pe ve ning tiah aa thleidangmi Nazir mi paohpaoh nih cun an phung an zulh min an zulh hngami lakah a hmaisa bik a ṭialmi cu misur in a chuakmi thil paoh paoh a romi a si zongah a hringmi a si zongah misur ruang bakin a chuakmi paohpaoh kha a hrial lai ti bak kha a si ko. Nan run hman mu. Cu cak cun atu ah hin Laitlang zong a si ko i America zong a si ko i Laimi lakah zeidah kan thangchiatnak bik. Pastor timi cu Nazir mi don si cu. Zeicah? Pathian caah caan tling rianṭuantu si. Full time minister si. Nazir mi bak si ko. Asinain atu ah hin Laitlang zongah America zongah Europe zongah hin Australia zongah Laimi pastor lakah Laimi Nazir mi lakah zu ding mi tampi an um. Hi Bible he hin zeitluk in dah kan i ralchanh timi zong hi ruah a herh ngai. Laitlang ah hin zeilo ah Senthang peng khuapi ah crusade kan rak tuah i camping kan rak tuah kan rak kal ah hin khuapi khua an pastor cu pastor hi pahnih an nei. An senior pastor pa cu a ri peng ko. A member he bak zuan ding ko. A caan ahcun pumh tlol tiang zuar i. Ka ti ziah cu cu nan thei ko lo maw ka theih kan theih ko. Ziah cu cu na zeitin a zi nan zu lo maw nan phuak lo maw ka ti tikah. Ve aw a lung a fim caan ah hin phungsim a thiam tuk hi. Ka van phuah ding hin a pa hma kan tin ti si. Ratto kha bantuk hna Laimi lakah kan um ko. Atu hi Hakha khuapi zong ah hin a min a chia ngaingai mi pastor zu kong ah kan um pah len. Vun lo Nazir mi ti cu hi ni kan cawn i milu relnak dal ruk hi Nazir mi cu hodah si? Pathian caah a hlei kunin ka pe lai i ka caan ka hmang lai i timi kha Nazir min si. Kha hna nih an tuah lo dingmi ah pakhatnak hi a chimmi kan chiaṭha thleidannak lungthin thiang a simi a hrawk khotu, ritter khotu, rit timi cu kha chiaṭha thleidannak lungthin thiang kha a thlen, a hrawk, i hmang kho ti lo. Cucaah Pathian nih minung ah hleikhun in a rak chiahmi amah kan lawhnak bik a simi pakhat chiaṭha thleidannak hi a hrawktu si caah khakha Nazir mi paohpaoh nih cun an tuah lai lo ee ti ka si. Cucun an sam zong an met lai lo timi te hna a rak chim i cucun Nazir biakam an neihmi kha cuka chungin an tuah an thian tikah zei bantuk raithawinak dah an tuah lai timi vialte zong kha tangle ah khan kan hmu i mai a hram te nih hin a dang vialte kha a tlaih dih. Cucaah Baibal ah hin Biakam Hlun ah Nazir mi lakah a minthang taktakmi kan hmuhmi zawn ah a si. Biakam Ṭhawng taktak kha dah si kha. Biakam Samson. Samson me te. Samson zong kha Nazir mi bak si. Kha. Nazir a si. Asinain ruat tu. Samson kha zei in dah dong? Nazir biakam ahcun a sam a met lai lo timi kha ai tel caah a sam kha an met lo i a ṭhawnnak zong si. Cucu a donghnak ahcun ngaknu ruangah a ṭhawnnak kha a phuan ko. Ka sam hi i met sih law ka ṭhawng ti lai lo ee a ti tikah a sam an met tikah cun ṭhawng ti lo a donghnak cun a mitmu kha a pahnih ten an khoih an chuak. Nazir biakam a tuahmi kha a tuahtu amah nih a buar kha. Nazir phung a zulh hngami kha a buar ti kha fel tein kan hmuhmi si. Cu ruangah cun hi dal ruknak ah hin nihin ah kan ca zong a biapi ngaimi thil kan hmuh timi hi Biakam Hlun kan cawn tikah hin kan ca zeidah san a tlaihnak, nihin ah zeidah kan ca kan hman ding timi kha a rak biapi tuk i kannih a tuah kei zong evangelist ka si, thawngṭha chimtu, Nazir mi ka si, mi sawhsawh ka si lo. Pasitor zong Nazir mi an si. Zeicah? Bawipa ram ca tiin an caan vialte a pe full time minister an si. Kha hna pawl nih khan Nazir biakam kan neih a herh tak. India ram Bible sianginn kan rak kai lio ah hin kan final kum ah cawnpiaktu saya pakhat nih bia a rak kan cahmi cu ka philh kho bak lomi cu zeidah si tiah cun kha final kum nan si cang i nan chuak cang lai i Pathian rian hi pastor na ṭuanmi nan um lai, evangelist in ṭuanmi nan um lai, missionary na ṭuanmi nan um lai. Asiloah Khrihfabu ah a biapi taktakmi rian pakhat khat tlai in Pathian rian nan i khinh cang lai i cu tikah cun nan philh lo dingmi pathum cu vawlei cungah full time Pathian rian ṭuantu hna an tluk tawnnak hi triple W si ee. Triple W. Cucu zeidah si ti W pakhatnak hi nu hi Mirang holh ah W nai thok i woman. Nu bak kha an tlu tawn ee. Ti. Kan Laitlang ah hin evangelist pawl kan min chiatnak bik cu nu si. Hmm. Atu tiang ah si ko. Nu he phungchim kal cu i zulh cu a rak ṭha hrim hrim lo. Keimah bak zong nih ka theih ko. Nu he kal ṭi a rak ṭha hrimhrim lo ti hi fel ning ka theih. Cucaah cun triple W pakhatnak cu nu woman si. A pahnihnak cu zu hi Mirang nih W nan rak thok i wine ti a si ṭhan hawi. Zu bak i si ko. Atu ah hin ka chim cang kha. Nan umnak America i pastor tam deuh an min chiatnak zu si. Laimi hi. Cun Kawlram zong ah a si bak atu Laitlang zong ah Halkha hna hin mu zu ruang bak ah an phuahmi hi atu hi pastor pahnih an si cang. Min lang taktak mi an si. Ruat hmanh u. Khuaruahhar ngai a phuah bak in an phuah hna. Khakha si. Naite kha nizan hrawng hna kan inn hna pastor pahnih rawl hna kan nei i cuka ahcun pastor pakhat nih nu le zu a rak tuknak kong chim. A hmaan bak mi si. Cucaah cun triple W pahnihnak cu wine zu si. A pathumnak W cu zeidah si ti ahcun chaw le va rumnak kha Mirang nih W in an rak thok i wealth ti rak si ai. Ha. Rum duhnak wealth kha. Mah hi nih hin zumtu tampi a kan hrawh. Chaw le va nih a kan hrawh ko. Cu ruangah cun mah bia kan cahtu sayapa nih cun mah hi triple W hi nan hrial khawh ahcun a ti. Minister tampi an rawknak si. Cucaah cun tuzing kan cawnmi zong ah hin Nazir mi a simi paohpaoh nih cun triple W pathum lakah ai telmi Misur in a chuakmi thil paohpaoh wine hi zeitik hmanh ah a ka a lut lai lo ti bak khi si caah full time minister pawl le evangelist pastor pawl nih hin cun wine hrimhrim hi kan ka a luh lo ding a si ti zong hi tuzing kan cawnmi nih hin ṭha tein a kan cawnpiak ti zong kha kan theih a herh takmi si. Le dal sarih hi zeidah a si ti ahcun dal sarih hi a sau taktakmi dal a si. Cang zeizat tiang dah um van zoh hmanh u. Dal sarih a sau ning cu Cang 80 le cang 9. Kha. Bible dal ah hin a sau pawl bak a si. Salm 119 hi a tluk dengmang mah hi dal nih hin a sau lawlaw. Le mah hi hi saupi sihmanhsehlaw tawi tein fianter khawh a si. Cucu zeidah a si tiah cun hruaitu hna thilpek. Zeitindah Lai Bible nih tlang a tlar? Dal sarih cungah khan. Hruaitu pawl pekchanhmi ti si. Oh, kha hruaitu pawl pekchanhmi. Israel miphun 12 lak i miphun pakhat ah an hruaitu cio nih khan Bawipa ram caah tlangbawi hna nih an ṭuannak i an hman hngami thilri an herhmi kha pek hram an van thawkmi hi a ṭha ngai. An pekmi zong a dihlak in aa khat dih. Khakha atu le atu an nolh cuahmahmi hi khuaruahhar bak si Bible cu. A nikhatnak ah bianabia kha caang 12nak ah nikhatnak ah a van ti a pekmi vialte kha caang 18nak ah a nihnihnak ah Isakar miphun nih an pek. Cucun a tanglei kha van zoh ṭhan rih u law caang 24nak ah a nithumnak ah a van ti ṭhan kha. Cucun caang 30 khan a nilinak ah Reuben miphun kha an chuak cang. Caang 36 ah an i nganak ah a van ti ṭhan. Cucun caang 42 ah an i ruknak ah a van ti ṭhan i cucun 48 ah ni sarihnak ah khati khan nikhat hnu nikhat an pekmi kha an aa lo bak, a muisam zong ai lo bak, a ri le a zan zong ai lo bak mi kha nikhat hnu nikhat in an pek chih cuah mai kha thil kha khuaruah a har ngai si. Tlangbawi phun nih temple i rian an ṭuannak ding ca i a herhmi kha a baumi um bak loin an pekmi kong nih hin zeidah a kan cawnpiak? Nihin ah hin Pathian rian caantling i a ṭuantu hna nih Pathian rian kan ṭuannak kongah kan herhmi a baumi pawl hi Khrihfabu nih an timhlamh bak ding kha a rak si ve ti zong a langhter ngah ngai. Hihi ṭha taktakmi Baibal dal chinchiah awk a tlakmi dal bak si. Ka van nolh lai mu. Levi miphun cu ram zong an pe hna lo kan ti cang kha. Lo rian zong an ṭuan lo. Ni chia tein temple ah rian an ṭuan lai caah cu an rian ṭuannak ca i an herhmi thil kha pakhat te hmanh a baumi um loin Israel miphun 11 nih khan an pek ding a si. An pek bak ko. Cu bantukin nihin ni zongah caantling rianṭuantu hna nih hin Bawipa rian kan ṭuannak caah a lang khomi thil i kan herhmi chunglei kha cu kanmah Pathian sin i pumpeknak si ko, kanmah thlacamnak le Baibal relnak si ko. Lenglei ah Pathian rianṭuannak kan herhmi thil a baumi hna hi i Khrihfabu zong nih ding tein an kan pek ve hi a herh ngai ngai. Kha kan Lairam ah hin kan chambaunak bik pakhat a si. Atu hi Atu hi computer ka hman mi hi hi kan i chawnhnak computer laptop ah a si. Hi laptop hna hi kei cu Pathian nih a ka pekmi cu catial hi ka rian bak si. Computer ka hman lengmang mi kha a a rak niam tukmi lawng te an si. Computer hi pahnih kai thleng i a pathumnak kha Suimawng nih a thih hlan ah a nupi hmanmi kha a rak ka pek i zeilo kha study Bible kha edit nak ah ka hman. Mah kha kha ka hman i ka lim bak bak ah khan kha computer kha a cawl ti lo. A ze ka computer rawk ah zendah rian ka tuan kun lai ka ti. Malaysia kal ka tim fawn. Malaysia cu chun ah le rian an tuan dih i kha kha ka ca caan rem tuk le si fawn i ca ka ṭial nak ka nei lai lo te ka ti lio ah atu ka hman lio mi computer hi Pathian nih chawva lei thluachuah a pekmi mirum ngaimi thawngthluai Rangoon ah kan i tong i hung ka chimnak an rai. Ka computer a rawhnak kong le rian ka nei lanak kong kha ka hun chim tikah a kanmah chung nih kan in cawnpiak lai maw an ti. E kan ti. Computer dawr ah kan kal i ting 20 le ting sarih Kawlram tangka ting 20 le ting sarih in atu hi an cawk i tuzing zong hi hi phungchimnak ah ka hman khawh. Kha Pathian rianṭuannak caah kan herhmi thil kha chim duhmi cu kha kan herh taktakmi kha cu bantukin zumtu hna hmangin cucaah tuzing kan cawnmi milu relnak dal sarih hi Bible dal sau cem pawl a si tikah zei kong dah si tlangbawi phun Levi mi hna nih Puanthlam hmunthiang ah Bawipa rian an ṭuannak ding ca i an herhmi thilri a baumi um bak loin miphun 11 hna nih khan pakhat hnu pakhat an pek cuahmahnak kong kha a chim tikah mah hi zeitluk in dah i zohchun awk a tlak. Nihin ni ah hin caantling kan rianṭuantu hna nih hin Pathian rian caah herhbaumi hna an nei sual maw timi zong hi kan ruah a herh i an herhbaumi cu a pek zong kan pek bak hi Khrihfabu le member pawl nih a si timi zong kha tuzing kan cawnmi nih hin a kan hngalhter i a ṭha ngai le kha tuzing ah suimilam 8 kan hung phan i 8 tiang kan luan pah cang i kan caan hmannak hi zinglei 7 lengmang in kanmah lei ah ot kan i tim lai i Pathian nih rem ti internet lai hna kan hmuh ahcun 8 tiang suimilam 1 chung caan kan hmang tawn lai i tuzing cu khati khan si law dal thum kan kal manh tinak a si. Hi dal thum ah hin kan hmuhmi hi an ṭha taktak le dal dal nga chungah kan hmuhmi mu hmunthiang ah hmunthiang kam ah Pathian umnak hmunthiang kam ah an riah tikah a thurmi hna lenglei ah chuah a herhnak kong cu lawng si lo zumhtlak lo nupi kong i Bible nih a rak chimmi hi zeitluk in dah a rak biapit timi kan hmuh i dal ruknak ah khan Nazir mi Pathian caah a hleikhun in caan pek aa timmi hna Nazir mi caah zulhphung a sermi hna cu a ṭha lawlaw hi nihin ah hin kan i cawn bak ding si. Pathian caah caantling rianṭuantu Nazir mi kan si. Pastor zong evangelist zong Nazir mi bak kan si missionary he. Cucaah zeidah kan ca biapi timi zong cu lengah cun dal sarihnak ah Bawipa rianṭuannak caah Levi mi nih an herh baumi thil kha king khit khet in Israel miphun hei khan hna nih an pe baumi an nei lo. Pathian rian caah hmuh khawhmi thilri a baumi nei lo in an pek. Kha bantuk kan kan nih zong kan si a rak herhnak kong kha kan van hmuh ve tikah in a ṭha ngaingai le Pathian nih rem a ti si le thaizing ah kan i tong ṭhan hna lai. Tuzing zong ah caan ṭha kan van nei ṭhan i lawmawk ngaingai si. Le taksa lei ah upat lei ka tlai ve i a caan caan ah cun Cumpi tlangrai hi atu lio hi um pah i cunih cun a van ka tlun ve i a caan caan ah ka phuh hna ka rak phuh tawn lai i kha ngaihthiam kan hal hna. Le Pathian nih rem a ti si ahcun tuzing hi mah hika Bible cawn kan dih le cangka hin medical check up zong ah ka va kal ta ka herh i ka tim i Hakha ah sibawi ka panh tawnmi kanmah Lai bawi sibawi Laimi sibawi te sia tuzing zong hi kal kha ka tim mi ka ṭang hi a fak pah i ka khuh pah le cucaah cun tuzing ah nan ka ngaihthiam pah zong ka duh. Kan cawnmi Bible hi Moses cauk panga tiah theihmi a si. Cu chungah cun pathum kan lim cang i atu hi a palinak number tiah kan rak theihmi milurelnak cauk kha kan zoh lio a si. Nizan ah khan dal khat in dal sarih tiang kan phan man i a ṭha ngai. Milurel timi kha an dihlak i milurelnak a rak si lo i Kanaan ram pan in an kal lio ah hin lamthluan ah ral tampi an ton a herh caah kha ral an ton tikah khan ral a doh khotu minung hi zeizat dah kan si hnga ti kha an rel chan bik a si ti kha philh hlah usih law ral a dit on kho bakmi minung kha tingruk an rak tling diam ti kha kan hmu i cuticun kha milu relnak a van dih le cangka khan zeidah kan hmuh colh ti ahcun atu cu Sinai tlang kha an chuahtak cang lai caah le Kanaan ram pan i an kal cang lai caah khan a tlawm bik ah minung ting 20 hrawng a simi kha ningcang te i an kal lo a si ahcun lampi ah ral an ton tik zongah harnak tampi an ton lai caah khan ningcang te an chuah khawh nakhnga riahbuk an sersiam ning kha a ṭha bakmi si. An riahbuk cu Pathian nih ka umnak dingah hmun thiang nan ser lai a timi an sermi puanthlam, kha puanthlam an sermi nichuah nitlak chaklei thlanglei a kil pali in miphun 12 kha an riak lai ti kha kan van hmu i cuticun kha miphun hna an van chuah tik i sullam ngei tein an chuahnak hnga kan hmuh. Cu hnu ah cun an van chuah hlan ah kan van hmuh ṭhanmi cu kha biakthlam ah khan Levi miphun lakah an tefa hna nih zei bantuk ṭuanvo dah an lak lai timi rian i phawtnak zong kha kan van hmuh chih hna i cu hnu ah cun kan van zoh ṭhan i kan hmuhmi cu zeidah a si tiah cun kha riahbuk i an riah lio ah khan an taksa chungin a chuakmi thil ṭhalo nu si zongah pa si zongah kan zunzunnak in a chuakmi thil ṭhalo kha a um sual a si ahcun kha a thiangmi riahbuk kha an thurter nakhnga lo riahbuk lengah nan chuah hna lai timi kong hna kha kan hun zoh i cu lawng si loin dal nga a donghnak ah hin sau nawn in a van chimmi cu zumhtlak lo nupi kong. Nizan a kan zoh bantuk khan Pathian nih vawlei cungah a hmaisa bik a dirhmi cu chungkhar a si. Pathian nih ram a dirh hlan ah chungkhar a dirh. Khua a dirh hlan zong ah chungkhar a dirh. Miphun a dirh hlan zong ah chungkhar hi a dirh. Pathian nih vawlei a dirh hmasa bikmi chungkhar a si caah chungkhar ah zumhtlak lomi nu an um a si ahcun kha kong he pehtlai kha van a van chim i cucun Nazir mi timi kha dal ruk ah kan van hmu i mah kha kha a ṭha lawlaw i Nazir mi timi cu a hleikhun bakin Pathian caah pumpeknak a tuahtu hna kha an min ah la Nazir mi ti an si. Kha hna nih an zulh hnga le mi phunglam a rak sermi kha khuaruahhar ngaingai si. Ṭha tein nan cawn nan rel zong a ṭha i a chung bia hi tampi in kan lut manh lo. A tlangpi kan luhmi nih hi sul a chung bia sullam a neihter caah Pathian caah aa pe khunmi hna Nazir mi nih cun an zulhphung ah a hmasa bik a chimmi kha mitsur ruangin a chuakmi paohpaoh a thei a si zongah a thei an rotermi a si zongah a hang a si zongah mitsur ruang i a chuakmi paohpaoh an dong lai lo. Zei ruangah Pathian nih minung a rak ser lio ah hin nunnak a ngeimi saram le saṭil vialte nih an ngeih lomi minung ah a rak chiahmi cu thiangmi chiaṭha hngalhnak clear conscience khakha rak chiah. Mah khakha mitsur zu nih hin a ritter tikah ri timi cu kha chiaṭha thleidannak thiang kan neihmi kha an hmang kho ti lo ti si. Cucaah Pathian kan lawhnak bik kha kha rit khawhmi thil nih khan a hrawh caah kha kha sian lomi si ti kha kan zoh i nihin ah kan ram ah Pathian ca caantling rianṭuantu hna hi kan min a chiatnak phun tampi lakah pakhat cu zu kong hna hi a si i atu Laitlang zong a si ko. Atu le Sia Hakha khua zong ah hin a thli te i zudin a hmang ngaimi pastor an um len ko, an theih ko hna. America zong ah cu ṭhiamṭhiam nan si ko kha. Cu ruangah cun Nazir mi ti cu Pathian caah a hleikhun in pumai pemi hna khakha Nazir mi an si. Kha hna nih khan rit khawhmi thil a simi paoh nan tawng lai lo ti kha kan hmuh i dal sarihnak ah khan kan hun hmuh ṭhanmi cu Levi miphun nih biakthlam ah rian an ṭuan tikah cu rian ṭuannak ca i an herh khunmi thil hna kha miphun pakhat i an lu bik cio hmangin pekchanhnak an van tuahmi kha a ṭha bakmi a si i hika hi nizan ah khan kan rel lo i a an i khatnak hi an pekmi hi ka van rel lai. Ṭha tein rak ngai hmanh u. Caang 12 dal sarih caang 12 in ka van rel lai mu. Nikhatnak ah thawhlawm a petu cu Judah miphun chungin Aminadab fapa Nahshon a si. A pekmi cu shekel 130 in a ritmi ngun kheng pakhat, hmunthiang shekel 70 in a ritmi ngun hraitung pakhat, an pahnih in changvut raithawinak ah a dipmi changvut chiti he cawhmi in a khatmi veve mi le shekel 10 tluk a rit i rimmui in a khatmi sui hai leng pakhat, khangthawinak ah cawtum no pakhat, tupa pakhat, tuufano a pa kum khat a simi pakhat, sual raithawinak ah meheh pa pakhat, daihnak raithawinak ah cawpa pahnih, tupa panga, meheh pa panga, tuufano panga, kum khat cio a simi panga. Hi hi Aminadab fapa Nahshon thawhmi a si kha. Biakthlam ah tlangbawi hna nih an hman colh ding a herh taktakmi kha thawhlawm an pek i kha kong kha dal sarih in a khat dih a dongh tiang a si. Cun an pekmi hi a pakhatnak kha ka rel i a pahnihnak pathumnak kha va rel law aa khat dih. Pakhat hmanh ai dannak um lo. A dihlak in aa khat dih. Mah cucu zei ruangah dah an pek kan ti ahcun miphun leikhat hna ai a awhtu Levi mi tlangbawi nih puanthlam chungah dongcat lo bakin an rian an ṭuan khawhnak hnga ding caah a herhmi thilri a si. A bik tak in annih rian cu raithawinak si mu. Cu ruangah raithawinak a herhmi khan rak pek. Nizan zong ah kan cawn cang. Nihin ah hin Pathian rian kan ṭuannak ca hin chunglei ah i pumpeknak thlacam Bible relnak cu number pakhatnak a si lio ah lenglei ah kan herhmi thil zong hi a um tawn. Hmuh khawh, theih khawh, tong khawhmi hin a um ve. Cucu Khrihfabu zong nih hin kan hngalh a hau i kan pastor hna nih zeidah an herh, Pathian rianṭuannak ca zeidah an herhmi si an baumi um maw ti hna hi Khrihfabu nih ṭha tein kan zoh, kan check, kan hlat hi a herh ngaingai. Zeicah Israel miphun hlei khat hna nih khan miphun pakhat Levi mi nih dongcat loin chunzan hlan i rian an ṭuannak caah an herhmi kha an pek bak. Khakha thil biapi tak tak a si ti hi dal sarih ah khan kan van hmuhmi si. Le tu zing hi dal riatnak ah kan van thok kai i dal riatnak ah hin Lai Bible thiang hna ah khan zei bantuk tlangtar dah a ngeih ve? Tlangtar a nei maw dal riat cungah khan? Aaron nih mei in a van hna ti si. Aaron nih mei in a van hna. Wow, mei in vannak kha a biapi mi cu mei in vannak kha si. Cang khat in cang li tiang lawng si lo ko nain ka van rel lai mu, a tawite si ko. Jehovah nih Moses kha a chawnh i Aaron kha chawn law a sinah mei inn kha na van tikah mei inn pasarih hna nih mei inn chiahnak hmailei kha an ceuh lai tiah a ti. A ti hna tiah a ti. A chim bangin Aaron nih a tuah. Jehovah nih Moses sinah a pek bangin mei inn chiahnak hmailei kha ceuh dingin mei inn kha a van. Hi mei inn chiahnak ser a sining cu sui a den in denmi a si. Jehovah nih a muisam Moses sinah a langhter ning tein mei inn chiahnak kha ser a si. Kan philh lo dingah a biapi ngaimi cu nihin ah kan biakinn le kan inn ah kan hmanmi electric hna hi kha caan ah um lo ti kha kan theih i cun nihin ah kan hmanmi kan inn chungah thing in kan timi meite hna kha kha lio caan ah khan anmah le an pumpak inn ah cun rawlchuannak ah an hman lai i a ceunak zong an hman ko lai nain je an riahbuk laifang i Pathian umnak biakthlam chung tu ah cun khakha luhpi khawh a si lo caah cuka biakthlam chungah cun zeidah an hman lai timi kha ceuhtu ding an hman dingmi cu mei inn kha si. Cu mei inn an ser ning cu a pungsan hi khuaruahhar ngai si. A lai ah a tung a dir lai i khakha a lan lai. Ai cu a lai ah a tung a dirmi te a lanmi kha pakhatnak si. Cu ka tung ah cun hika lei an van an van ṭetter lai pakhat. A tang ah an van ṭetter lai pahnih. A tang ah an ṭetter pathum. Kha khat lei kam ah khan pathum, khat lei kam ah khan pathum. Cuticun sui in an denmi si. Mei kan an van kal i khi ti khin a kuai ṭhan khi. Cucaah khi tin a kal i khi tin um ṭhan, ti khin um ṭhan i cu a dihlak ah pasarih si. Mei in vannak pasarih. Kha pasarih nih khan mah hi puanthlam chung khuamui kha a dawi a ṭhawl i kha puanthlam kha a ceuter. Mah kha biapi ngaingaimi pakhat a si. Cucaah mah kha mei inn kha zeitik caan paoh i dongcat lo i van a si khawhnak hnga ding caah khan Pathian nih Israel mi hna sinah a rak phuanmi cu olive chiti ṭha tein zenmi kha dongcat lo nan ngei lai i nan pek hna la nan pek zungzal lai ti kha a rak phuan. Khakha hika mei inn i vannak si. Cuticun Kha puan thlam chung kha hi mei-inn nih hin a ceuh. Cu nih kan caah a tahchunhmi cu zeidah a si tiah cun Korin cakuat pakhatnak dal thum caang hlei ruk in hlei sarih kha kan rel tikah zaangfahnak tein van rel ko sila rel zong kha ti ngaingai i a biapitnak zawn tete cu kan rel pah hau ko. Kuat khatnak Korin dal thum caang 16 17. Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian Thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si. Aw, a ṭha. Uh, na aw kha a hramthok lei kha ka thei lo. Na aw kha ka thei lo i. A dongh lei cu ka thei ko. Ka van rel ṭhan la mak. Hika hin biakinn tiah Lai Bible thiang nih a lehmi kha kei ka lehmi Bible ahcun temple tiin ka leh i Pathian temple nan si le Pathian thlarau nan chungah um ti kha nan hngal lo maw? Mi zei paoh nih Pathian temple cu a thurter ahcun amah cu Pathian nih a hrawh lai. Zeitintiah Pathian temple cu a thiang i cu temple cu nan si. Atu i Biakam Hlun i kan cawn cuahmahmi ramcar an kal lio ah khan a min ah biakthlam asilole puanthlam kha Mirang nih a hmanmi zong hi pahnih si. Tabernacle asilole tent a ti. Kha. Kum 40 chung an kal ah khan hmunkhat an um peng lo i i ṭhial lengmang a herh caah puan in an sermi biakthlam a si. Cucu Kanaan ram an luh hnu ah ṭhial ti lo dingin a hmun an um cang caah Solomon nih khan kha puan thlam kha temple in a rak sak cang. A min ah temple a si cang. Ramcar kum 40 cun puan thlam. Kanaan ram an luh hnu cun temple ṭhial ti lo ding. Kha atu i kan cawn lio mi si. Philh hrim hrim lo. Mah kha kha nih khan zeidah langhter? Atu kan relmi kha hi kan pum hi si. Kan pum hi Pathian temple dik Pathian biakinn dik kha si. Cucaah puan thlam ah khan zeidah a herh bik pakhatnak mei-inn. Cu bantuk in kan atu kan pum ah hin zeidah kan herh bik? Cu mei-inn cu zeidah a si? Kan ti a si ahcun Thiang Thlarau, Thiang Thlarau kha mei bantukin a tahchunh i cucaah Johan nih kei cu ti ah tipil kan pek hna, ka nu a ra laimi nih cun mu Thiang Thlarau le mei in tipil an pek hna mei a timi kha Thiang Thlarau nih mei bantukin rian a ṭuannak a si. Mei cu phun hnih in rian a ṭuan, a phun khatnak a ceunak, a phun hnihnak ah a linhnak, a ṭhawnnak a si. Cu Thiang Thlarau mei kha kan chung i a phak hnu lawng lawng ah kan chung i a muimi kawlawngpi kha a ceuter. Cucu zaangfahnak tein van rel ta ko sih law Rom dal khatnak kha Sualnak nih hin minung thinlung hi a muihter timi hi dal khatnak ah khan tein kan hmu i kan nan rel ta a ṭha ko lai. Caang 20 le caang khatnak kha Rom dal khat caang 20 le caang khatnak. Pathian cu hngalh cu an hngalh ko, sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo. A lawmh zong an lawm duh fawn lo. An ruahnak kha pakpalawng tu ah a cang i an lungthin kalawngpi cu muihnak in a khat. Aw kha. An lungthin kawlawngpi cu muihnak in a khang. Sualnak nih rian a ṭuanmi lakah Ṭih a nung bikmi le tuk a sum bikmi pakhat cu minung lungthin a muitermi si. An lungthin kolawngpi cu muihnak na kha. Cucaah cun kha ramcar i biakthlam kha a muih dih caah kha muihnak a ceutertu cu meiinn pasarih bak van in khan a ceuh bantuk khan sualnak nih minung lungthin a muihtermi kha ceuter a herh caah a ceutertu taktak cu Thiang Thlarau Pathian pakhat ah mi pathum lakah mi pakhat kha si. Pathian cu ceunak si. Cucaah le le van a ser i niruk chung a ser zongah a pakhatnak a sermi ceunak si. Jesuh nih kei cu vawlei ceunak ka si a ti. Thiang Thlarau zong hi ceunak bak a si caah kan chung i a phak tikah hi Pathian temple a muimi kha a van ceuter. Cu tikah zeidah kan hngalh? Ceunak nih cun thil sining a langhter. A biapimi cu ceunak nih thil sining a langhter. Thiang Thlarau i kan chungah a van phak taktak tikah cun maw kan sining kha a lang ciammam i midang nih an kan hmuh hlan ah kanmah te kan i hmu i Pathian hmaiah fih nung kan sining le zeitluk in dah Pathian hmaiah mithur hnawm ka rak si timi kha Thiang Thlarau ceunak ah kan van i hmuh tikah cun mu khuaruahhar ngai si. Cucaah midang sualnak kha midang tlinlonak kha kan hmu kho ti lo i kanmah tlinlonak lawng lawng kha kan i hmu i a lang cang. Cucu atu zing i kan cawnmi ah hin dal riat a rak tak in a biapi tukmi kha ramcar i khual an tlawn lio i Pathian umnak ding an sermi biakthlam chungah ceutertu mei-inn kong kha dal riat ah a van chimmi nih hin kan ca sullam zeitluk in dah a neih ti kha kan hngalh a herh bakmi a si. Le ca nga nakin a dongh tiang hi zeidah kan hmuh ṭhan ti ahcun Levi mi hna thianter an sinak kong kha a si i hika zawn ah thianter timi hi thleidan ti zong in ti khawh a si caah kei ka ṭialmi Bible study Bible ahcun tlang ka tarmi cu caang nga cungah khan Levi mi hna thianternak le thleidannak timi kha kan hmuh ṭhan i Levi mi cu Pathian miphun 12 hna lakah a hleikhun in thleidanmi tlangbawi phun an si cang. Atu zong hi a thar in thleidannak an van tuah ṭhan cang. Zeicah puanthlam an lim cang. Puanthlam i rianṭuannak ding a herhmi thilri vialte an pek dih cang kha ṭha tein thei hmanh u. Cuticun Levi mi cu puanthlam rianṭuannak hmun a um. Ṭuannak ding thilri tling tein an pek dih cang. Atu cu ṭuan an si cang lai caah an i thleidannak kha kan van hmuh ṭhan i Nihin ni tiang ah hin Pathian rian kan ṭuannak kong ah hin Laimi lakah pastor le evangelist le missionary zong hi thleidan khunmi kan si ti i hngalh peng hi a biapi. Kei zong hi mu atu le tu keimah a bia ka halmi cu thleidan khunmi ka si. Laimi phun sinah thawngṭha bia chim ding i thleidan khunmi ka si. Cucu ka hngalh bak. Mah kha kha Pathian nih Thiang Thlarau zong nih remind a ka tuah leng a ka hngalhter lengmang. Zeicah thleidan khunmi ka si kaa hngalh lo ahcun thleidan khun lomi hna nunning hna nun a fawite. Mu kan pawngkam kan mit kan hmuhmi le kan tongmi thil hna nih thleidan khunmi kan sinak hi hngal loin a kan umter khawh. Satan nih kan tukforh khawh. Cucaah a biapimi cu kei ka nunnak zong ah hin Thiang Thlarau zong nih remind a ka tuah. Bible ka rel zong ah remind a ka tuah lengmang mi cu zeidah si? Thleidan khunmi na si. Mi sawhsawh he nan i lo kho lo. Khakha tuzing i kan cawnmi dal riat a dongh lei ah hin a biapi taktak mi tlang a hun tar ṭhan timi zong kha kan theih a herh ngaingaimi si. Cuticun dal kua ah hin zeidah kan hmu? Dal kua ah khan a cungah Lai Baibal Thiang nih zeidah tlangtar a neih? Lanhtak puai ulhnak ka ti. Lanhtak puai ulhnak. Oh, Lanhtak puai. Ulhnak. Oh, zaangfahnak ten. Hika na aw hi thang lo, cun a fiang lo. Oh, sorry, sorry. Lan Lanhtak puai ulhnak ti si pa. Oh, ulhnak te. Lanhtak puai ulhnak a ṭha tuk. Hi study Bible tlangtar ka tuahmi hi Pathian nih a ka zaangfai kei zong study Bible hi phun sarih ka nei i atu ah hin hi ka pawng ah an um dih. Cu hna cu phun sarih cu ka pawng ah an um dih i cu lakah cun vawlei cung i evangelical Christian pawl nih an uar bikmi study Bible cu hi Medical Medical Study Bible hi si. Mai John Medical Study Bible hi si. Mai hi ka zoh le mang tikah a a ṭha. Mai hi a tlangtar mi hi Study Bible an tlangtar ah ka hman a ṭha ko lai ti kha kaa zohchunmi si. Cuka ah cun zeidah a tlang a tar ti ahcun a voi hnihnak Lanhtak Tho tiin a rak ṭial i zeicahtiah cun a voikhatnak Lanhtak Tho an rak hmannak cu Egypt ram ah a si. Egypt ram an chuahtak lai te ah khan an chuahtak lai zan bak ah khan Lanhtak Tho an rak hman i kha tho ah an thahmi tufa kha a thisen kha innkaba le a cungah an neh i cuticun an rak chuak. Kha kha Lanhtak timi kha a sullam taktak cu kha tu thi kha innkaba an neh a cu an neh tikah vancungmi kha zanṭim ah an ra i Egypt mi nak an fater thah an timh tikah khan vancungmi nih khan Egypt pa inn le Israel pa inn a theih khawhnak thleidannak cu innkaba thi ai nehmi a si. Cucaah thi ai nehmi paoh kha an lanhtak. Kha lanhtak timi hi kha kha si cu mu. Kan lungthin ah lanhtak ti ahcun Egypt ram dik ah saltannak in an chuak timi kha kan lung um colh kha kha a si lo. Kha a hram cu zeidah si? Tak timi cu thi ai nehmi innka inn paoh kha vancungmi nih an fater that loin an lanhtak. Lanhtak. Inn pakhat an van zoh, thi ai neh lo, an lut, an fater an thah, an chuak. A pin le inn kan zoh, thi ai neh, an lanhtak. Lanhtak lomi paoh an lut, an fater an thah. Cucu lanhtak timi a umtuning tak cu si. Mah kha tho a voi khatnak kha Egypt ram ah an hman i atu cu hi zohhmanh a voi hnihnak. Egypt ram in an rak chuah i Kanaan ram an rak phak ah khan Lanhtak Tho a voi hnihnak cu hika ah an rak hman ṭhan ti kha fel tein kan hmu i cucu Biakthlam zong kha an van lim cang i cuka biakthlam ah tlangbawi nih rian an ot khawh nakhnga a herhmi vialte zong kha an pek dih cang ti kha dal sarih ah kan van hmuh i Cu rian an ottu ding Levi mi hna zong kha a thar in an van thleidan ṭhan hna i an van thianter cang hna i atu ah cun zohhmanh hi an rian lakah a biapi bikmi Lanhtak Tho a voi hnihnak cu Sinai tlang hram ah Sinai tlang an chuahtak hlan ah kha thopi kha an hman ṭha tinak kan van hmuh tikah hin a sunglawi ngaingaimi a si. Nihin ah hin kan ram ah Pathian biatak umtuning hngalh lo ruangah kal sualmi kan ti ko lai zei ti awk ṭha mu a kal sual ti phot ko hna usih. A kal sualmi Sabbath pawl hna nih hin kha a lanhtak tho kha a taktak in hman ding a si rih rua ti an ruah i kan hnunglei zongah salen ah zarh hnih an hman cu te. Kei cu ka um lo asinain Hakha i tu lio ah Pathian nih a hman ve nga mi kanmah khua Dawn khua pa a si. Remlal Lian kha a um ve. Cu Sabbath hna nih Lanhtak tho an hman lio caah a um ve. Cuka zongah cun fak nawn in bia rak chim rua. Kei cu ka um lo i a ṭha ngai. Um ning la cu a ṭha lo in ka chim ve lai. Zeicah? Kal sual tak tak a simi cu Israel mi nih Egypt sal cannak i an chuah lai zan i tu thisen thawng i vancungmi nih an fater thahnak an lanhtakmi kha kannih Biakam Thar Khrihfa hna nih kan hman rih lai timi cu a sin a si kho lomi a si. Zeicah? Kannih kan lanhtak tho cu zeidah a si? Kan van zoh ta lai i Korin kuat khatnak ah khan fel tein a ṭialmi cu kan lanhtak tho Khrih kha Oh sorry, chikkhatte ah ka van hmu kho lo i. Kan lanhtak tho Khrih kha vailam ah khenhchih a si cang ti kha Korin cakuat ah khan Paul nih a ṭial i cucu chikkhatte ka van hmuh khawh rua lai ka ti ka van hmuh khawh deuh lo i voi dang ah hin a si le aw aw ka van hmuh ṭhan ka van hmuh dal nga kuat khat Korin dal nga Caang ruk caang sarih kha van rel ta law zaangfahnak te Lai Baibal thiang ah. Caang ruk Korin kuat khat dal nga caang ruk. Caang riat tiang in. Caang riat tiang te. Siseh dal ruk. Caang nga caang ruk in caang riat tiang. Si caang ruknak. Nan i phorhlawt i nan i phorhlawt hi a hmaan lo. Phungthluk ah Thilnu tlawmte nih changnawnmi cu a ningpi in a thawhter timi bia cu nan hngalh. Caang sarihnak. Sualnak thilnu hlun cu nan chungah rian a ṭuan. Nannih cu a thar tein rawhmi changreu nan si nakhnga cu thilnu hlun cu hlonh u. Khrihfa nan si bantukin nannih cu thilnu tanh lomi Lanhtak Puai changreu cu nan si. Zeicahtiah kan Lanhtak Puai tuufa Khrih cu raithawinak ah pek a si cang a si cang caah kan Lanhtak Puai cu aa thawk taktak cang. Caang riatnak. Cucaah kan puai cu thilnu hlun, sualnak le ṭhatlonak thilnu hlun he cawhmi changreu he khan si loin thilnu aa tel lomi changreu, thiannak le biatak changreu he khan tuah u sih. Kha a fian khawh ning a Lai Bible thiang zong ah a rak fiang taktak. Zeikhom min selaw ka kan fial ni Bible van rel ve ta ning law nan i porhlawt mi hi a ṭha lo taktak. Thil lu tlawm te nih changreu kha a ning pi na thawhter tawn ti kha nan hngal lo maw? Cucaah thilnu thilnu cawh lomi nan si bangin changreu tlangkhat nan si khawh nakhnga thilnu hlun kha then u. Zeitintiah kan lanhtak tho Khrih kha kan caah pekchanh a si cang. Khaka zawn te kha puai timi vialte hi ka lehmi Baibal ah tho tiin ka thlen dih. Mah kha kha chinchiah u law a ṭha ngaingai. Zeicah Khrihfa kan si hlan ah Laimi nih an rak hmanmi biafang cu tho a si. A bik kan kha tho kha biaknak he aa pehtlai i an rak hmanmi biafang a rak si. Mu. Cucaah kha biafang kha kan hman a hau ka ti. Atu ah hi biaknak he aa pehtlaimi biafang cu tho ka van rel ṭhan lai. Caang sarih a donghnak zeitin tiah kan lanhtak tho kha kha puai tiah kan lanhtak puai Khrih kha kan caah pekchanh a si cang. Zumtu lanhtak tho cu khuazei ah dah um? Vailamtahnak ka a thisen a luangmi kha zumtu nih kan lanhtak tho cu si. Na ei tluk i Bible a fiang ter a chim ko na i kan ram ah Sabbath cheukhat hna nih biakam lun lanhtak tho kha hmang riangmang in sa thisen lon i an rak hman ṭhanmi cu an palh law law si ko. Palh zong ah hin maw a luan tuk cang. Cucaah cun kannih kan lanhtak tho Khrih cu vailam ah pekchanh a si cang ee. Pathian nih hin zungzal sual man thihnak kan tuar dingmi hell mei thihnak kha tuar loin a kan lanhtaknak cu zei? Vailamtahnak i Jesuh thisen a luangmi kha keimah sual thiannak ca si tiah ka thinlung innka ah Jesuh thisen cu aa neh lawng lawngah zungzal thihnak hell mei chung i dantat ding khan ka luat. Israel mi hna kha Egypt ram i fater thihnak an luatnak cu Lanhtak tho ca an thahmi tuufa thisen kha innkaba le a cung an neh ca si. Kha thisen nih khan a luatter hna, an lanhtak hna. Kannih nang le kei cu zungzal i a hmunmi Jesuh Khrih vailam ah a nunnak thisen a pekmi thawng khan zungzal thihnak in kan luat. Cucu kan lanhtak tho tak cu si ee. Baibal biakam thar ah fel tein a chimmi hna hi tuzing a thar in kan theih cu a herh ṭhan i kalsualnak chungin a kan kilveng khotu cu Pathian biatak lawng lawng a si. Cucaah tuzing han dal kuanak hi ka ti i lanhtak tho an rak hman ṭhannak kong kan chimmi kha kan hmuhmi hi si. Cuticun hi dal kua chungah hin a dong le zeidah kan hmuh? Kha lanhtak tho kha biakthlam chung i biatak te an van hman tikah zeidah a cang? Caang 15 cungah khan Lai Baibal Thiang nih tlangtar dang a nei maw? Puan biakinn cung minmei tiin tlang a tar pa. Ah, zohhmanh hi. Pathian zong kha a ra ve cang ai. An biakthlam cung bak ah khan Pathian kha minmei bakin a ra ve cang. Hla lanhtak tho kha an hman caah a tlangbawi pawl nih ningcang tein a phunglam ning te an hman tikah Pathian zong cu an sinah a ra i kha an biakthlam an riahnak hmun laifang i an biakthlam cungah khan Pathian sunparnak cu minmei le mei in a rak lang i Caang 15 nak ka van rel lai i cun biakthlam dirh ni ah biakthlam biahngalhternak thlam kha minmei mei bantukin a langmi kha biakthlam cungah zanlei in zing tiang in a um. Cu bangin minmei nih cun a zelh peng i zan ah mei bangin a lang zungzal. Ruat hmanh. Pathian nih a umnak ding hmun ah a timi biakthlam ah cun a rak um tak tak i Pathian cu a biakam a tlolh bal lo i nan sin i ka um khawhnak hnga hmun thiang ka ser piak u a ti an ser i atu hi a taktak in an van hman tikah cun Pathian cu a rak lang taktak. Cu nih zeidah kan cawnpiak kan caah? Kannih zong hi kan thinlung hi Pathian umnak hmun thiang ah kan ser duh i Pathian nih a thlarau in a um hnawhmi ka si ti kan hngalh taktak ahcun Thiang Thlarau kha dongcat loin kan sinah hin a um kho. Hi kan pum hi a biakinn ah ser a timh cang. Ramcar ah biakkham nih a tahchunhmi tak a langhtermi cu kan pum hi si. A ngaingai tiah Jerusalem temple zong kha Jesuh vailam an tah ni ah a puanzar kha a cungki in a tangki tiang Jesuh aunak aw nih a thleh dih timi. Zeidah sullam? Pathian cu minung kut i sakmi biakinn ah si ti loin amah kut in a sakmi hi kan pum ah hin um ai tim cang tinak a si i cu ruangah cun hika ah darkua dongh lei kan cawnmi hna hi a ṭha bakmi a si i Pathian cu biakthlam ah khan a rak um cang i mah kha minmei nih khan an kal lainak chung vialte kha sullam a ngei dih cang. Zeicah? Mah kha minmei kha a dir chung paoh cu an kal bal lo. Minmei kha a ṭian bak ahcun an huam zong a huam lo zong ah an puan an tom lai an i thawk lai. A tang vialte kha van rel thluahmah hmanh u mu. Caanglei kuan ah ka van rel lai. Biakthlam cungah minmei cu pi a um hmanh ah Israel tefa hna nih Jehovah nawl kha an ngaih caah an kal lo. Cu bangin a si minmei cu biakthlam cungah tlan tlawmte a um tikah Jehovah nawl pek bangin riahhmun ah an um peng lai. Cun Jehovah nawl pek bangin an kal kha. Kha an minmei kha biakthlam cung i a hmun chung paoh cu an huam zongah huam lo zongah um hmun i ṭhial phung si lo. Kha biakthlam cu minmei kha a van ṭian i aa thawn paoh ahcun an huam lo zongah an huam zongah an thil an i tom lai an kal lai. Kha minmei nih khan chun zan hlan in a hruai hna. Chun ah nai den, zan ah mei tom ai cang, zan ah ceu kha ruat hmanh u. Cu ruangah kum 40 chung ramlak i an rak kal khawhnak kha hruaitu an neih caah a si. An hruaitu kha Moses menmen si lo, hmuh khawhmi Moses lawng a si lo. Cunglei ah kha minmei tompi kha an hruaitu a si. Kha biakthlam cung minmei tom a dir paoh ahcun an huam lo zongah ai ka mun cu kan duh ti lo an ti zongah riah peng. Minmei tom aa ṭhial paoh ahcun hika hmun i chuahtak kan duh lo ve an ti zongah ngah lo. An puan an tom lai kal ko lai. Khakha kum 40 chung thil sining a hram a rak bunh ṭhan. Cuni cun zeidah langhter? Kannih minmei tom cu zeidah si? Zumtu kan chungah minmei tom cu Thiang Thlarau le mah hi a biatak hi si. Zumtu nun a hruaitu taktak cu Pathian Thiang Thlarau le Pathian biatak hi si. Kanmah nawl in kal ding kan si lo. Thiang Thlarau nih zeidah a duhnak? Bible nih zeidah a chim? Bible nih zeitin dah a cawnpiak? Bible nih zeitin nung nih a kan chimh? Mah khakha kan lam a si. Kanmah nawl in kal phung si lo i Israel mi zong anmah nawl in kal bak lo. An cung min mei tompi nih khan a hruai cang hna ti kha hika dal kua hin kan van hmuh i a ṭha lawlaw mi a si. Cuticun dal hra ah khan zei tlangtar dah kan hmu tiah cun ngun muko tiah Laiholh ah khan muko kha ngun muko ti lawng in tlangtar a nei. Kei ka tarmi ahcun ngun muko pahnih. Kha muko kha pakhat lawng si lo pahnih si. Cucaah Zeiruang ah pahnih a herhnak ti kha hika ah kan hmuhmi cu kan rel lai i Jehovah nih Moses kha a chawnh i ngun muko pahnih a den i denmi in ser law mi zapi kawhnak le chuahnak ah na hman lai. A pahnih in an tum tikah mi zapi kha tonnak biakthlam ah na hmaiah an i pum lai. Asinain pakhat lawng an tum tikah cun Israel tefa hna hruaitu an bu chungin an bu chung lu cio kha na sinah an i pum lai. Kha. Mah hi ngun muko pahnih an sernak a chan hi Pahnih in an tum ahcun Israel mibu kha biakthlam tualrawn ah an i pum lai. A pahnih tum lan pakhat te lawng an tum ahcun hruaitu lawng an van i pum lai. Kha muko kha mipi kawhnak caah an hman i mipi le hruaitu kawhnak ca thleidan khawhnak dingah muko pahnih a herhnak kha si. Cuticun caang hleikhatnak ah khan tlangtar kan hmuh cang ai. Zeidah si? Bawipa nih Lai mana Bible le thiang nimte a ahcun thlak hna. Aw, Sinai in Israel mi an i ṭhial. Zohhmanh u. Sinai chuahtaknak. Atu cu kha Sinai tlang hi philh hrimhrim lo mu. Bible a cawngmi hna zeitik hmanh an philh lo mi Sinai tlang cu zei tiah cun biakam hlun a chuahnak nawlpek pahra Laimi nih nawlbia kan ti mu nawlbia pahra a chuahnak tlang kha a si. Kha. Biakam hlun nawlbia a chuahnak tlangpi kha an kaltak cang lai. Mai tlang hram an kum hnih dawn i hel cu hi. Caang 11 te kha van rel hmanh zaangfahnak tein. Kum hnihnak kum, thla hnihnak thla, cu thla an i 20 ni ahcun minmei cu hngalhternak puan biakinn cung cun aa ṭhial i Hleihnihnak, Israel mi hna cu Sinai ramlak khan an i thawh i riahhmun riahhmun leng lengmang in an kal i minmei cu Paran ramlak ah khan a dir. Oh kha atu ka van chim cangmi bak kha atu hi hong fiang cang hi. Zeirual ah Sinai an chuah ta? Biakthlam cung minmei tompi kha ai ṭhial cu teh. Si. An hruaitu hmai ah a kal cang. Cucaah Sinai Tlang cu Pathian biatak an theihnak hmun a si. Biakam timi Mirang nih covenant an timi biakam an theihnak hmun, Pathian he an i hawikomhnak hmun sihmanhsehlaw an chuahtak a herhnak cu zei? Biakthlam cu minmei tompi kha ai ṭhial cang. Cucaah an huam zongah huam lo zongah Sinai tlang kha um rih kan duh ko ve. Hi tlang chuahtak hi cu kan duh hrimhrim lo ve. Pathian he kan i hawikomhnak, Pathian biatak kan theihnak si, kan chuahtak duh lo ve an ti zongah chuahtak a herh ṭhiamṭhiam. Zeicah an hruaitu minmei tom kha a ṭhial cang. Hi kan hmuh. Le kha tuzing hi kan caan zong cu suimilam pakhat dengmang a hong si cang i cucaah a cawngtu hna nih nan theih ding ah a herh ngaingaimi cu hi milurelnak dal hra ah hin Pathian miphun cu Sinai tlang in Kanaan ram pan in an chuak cang ai. An hruaitu Moses si loin cunglei an hruaitu minmei tompi cu aa ṭhial cang i cu nih cun a hruai hna i an i thawh cang. Khakha philh hlah u law an i thawh zongah khan ningcang tein an kal. Cu pawl cu kal hmasa hna seh, cu pawl nih zul hna seh, cu pawl nih zul hna seh timi kha a tanglei khan riahbuk i an riahnak hmun khan mah duh paoh in kei hmai ah kei hnu ah ti kha si ko. Pathian nih a chim ning tein atu cu an i thawh cang timi kha kan mitthlam ah suai hna u sih law cuticun nan mitthlam in nan suai chih dingmi a simi cu mah hi number timi cauk hi zeidah a si tiah cun ni 40 lawng i phak ding a simi Kanaan ram kha zeizat dan rauh kha? Kum 40. Kum 40 bak an rau ai. Ruat tu. Minung ting kulnak tam kum 40 chung ramlak i khual an tlawnmi cu mah hi nambar cauk hi ai thawknak si caah khakha nan lung chungah i chia u law kan i ton ṭhan tikah kan van peh lai i hika ah hin kha ramcar kum 40 an vah lio ah mi zapi an zainak lawng si loin hruaitu hna nih Moses an zai hnawhnak a va tam khawh ning hna kha kan zoh te lai i khuaruahhar thil kan hmuh te kho lai. I Pathian a ṭha tuk i cuticun kan i tong ṭhan te hna lai i caan rem ah tonnak nei hna usih law ti kha zing cu hi dal hra hramthok te kan van phan i ṭha ngai an i thawh cang. Biakam hlun na chuahnak Sinai tlang in an i thawh cang ai. Kanaan ram panh an tim cang. Hihi Egypt ram in an chuak timi nak hmanh khan a biapi deuh hlah maw? Egypt ram in chuah cu sal sinak cun an luat ko. Asinain Kanaan luhnak ding an pawh taktak cu hi Sinai tlang hin an pok ṭhan timi kha kan theih ṭhan kha a biapi ngai mi si. Thei hna sih. Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Mawi ngaimi i tonnak kan van nei ṭhan. Zarhpi zing kha kanmah lei relrem lonak a um ve. Zeicahtiah a caan kan van thawn tikah zinglei pariat le cheu in kan thawn ahcun kannih hi pakua le cheu bakin pumh ah kan i thawh i cu ruang cun a karlak ah khan van i timlamnak le ve te hna kha a herh ve caah khan caan kha aa relrem lo i Cucun cacawn nikhat ni zing kha nannih lei zarhpi zan a hung si ṭhan i relrem lonak nanmah lei ah a um ve caah khatikhan i tong thiam loin kan cawnmi Pathian bia zong hi peh kho loin kan hung um nain tuzing hi a thar in kan van peh ṭhan khawh a sunglawi ngaingaimi a si. Kan cawn liomi Baibal Moses cauk panga lakah a palinak atu zing ah hin dal 11 kan phan i kan mitthlam ah kan suai dingmi a biapi ngaimi pakhat cu Egypt ram ah kum 400 sal ah an tan hnu ah Moses hmangin chuahpi an si i a rauh hlan ah Sinai tlang an phan. Kha Sinai tlang ah khan a kum i kum hnih bak, kum hnih le thla hnih bak an rau. Zei ruangah dah Sinai tlang ah cu can can an rauh timi biahalnak a um ahcun a lehnak cu Pathian nih a miphun hna sinah nawlbia tling tein pek a duh hna. Zeicahtiah miphun nganpi an si cang i a tlawm bik ah minung tingkul hrawng an si cang. Kha miphun hna nih khan leicung an nun chungah zei bantuk in dah phung le lam an neih lai? Harnak an ton tikah cu an tonmi harnak cu zei in dah a phisinnak an tuah lai? Pakhat le pakhat karlak ah harnak an ton tikah, chungkhar an ton tikah, khua an ton tikah, a miphun pumpi in harnak pakhat khat an ton tikah, zei bantuk in dah cu harnak cu a lehnak a si lai? Asiloah cu miphun hna nih cun an nun chungah lunglawmhnak zong an ton lai, Thil tampi an an lei nunnak nih a ton dingmi thil tampi lakah khan lawmnak ah siseh harnak ah siseh phunglam fel te i an ngeih khawhnak hnga ding caah Pathian nih phung le lam Sinai tlang in pek a duh hna caah si ti hi kan theih zungzal a herh ngaingai mi si. Cuticun a biapi bik in cu phung kan timi lakah cun lungtlap pahnih ah ṭialmi nawlbia pahra tiah kan rak thei i kei ka lehmi Baibal ah nawlbia ka ti lo i nawlpek tiah ka hman. Zei ruangah tiah cun Mirang Baibal ka zoh tikah commandments ti bak a si i A min ah Ten Commandments ti a si caah nawlpek pahra a si. Nawlbia 113 hna cu Bible ah Mirang a law ti hna in a chim caah law le command hi zeitik hmanh ah kan fonh chih lo ah a ṭha tiah ka ruah caah nawlpek pahra tiah ka ti. Kha nawlpek pahra kha kuang chung kha an chia i cucu a min ah Biakam Hlun timi a phortu taktak zong a si ti hi kan hngalh a herh. Cucaah Biakam Hlun kan ti tikah zei timi biahalnak cu nawlpek pahra kha a si ti zong kan theih a herhmi si. Le cuticun Pathian nih nawlpek pahra le phung le lam nawlbia 113 tiang kha tling tein a pek hna hnu ah khan atu cu Sinai tlang chuahtak in an panhmi Kanaan ram an fuh cang timi kha dal hra caang hleikhatnak ah khan kan hmuh i ka van rel ta lai. Cun kum hnihnak thla hnihnak cu thla ni 20 ni ah hitin a si. Biahngalternak biakthlam cung in minmei kha cunglei ah a kai. Cun hnulei panh ding cun hmailei panh ding in Sinai ramcar in Israel tefa cu an i thawh kha. Biakthlam cung i minmei tom ai ṭhial le cangka e kal a herh bak cang an ti i an umnak Sinai tlang cu hnunglei chit in an i thawh cang i Biakam ram Kanaan kha an panh. Kha lio ah khan chinchiah awk tlak pakhat cu zaangfahnak in caang 35 nak kha dal hra caang 35 le 36 kha Lai Baibal thiang ah rel siseh law ṭha ngai lai. Hello. Hmm. Hello. Hmm. Kan se din ṭhan cang te. Oh. Ah, sorry si ka pa. Vai ah. Zeidah si nan mah lei maw kan mah lei dah? Si si si. Ah, keimah lei si. Ah, ka fale nih wifi an phawi rua. Oh, sorry si. Ka relmi kha avan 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 thei maw? Zeitin eh? Ka relmi kha na na vun thei manh maw? Thei lo ka na relmi ka thei manh lo. Na thei manh lo ti. Oh, okay, okay, okay. Sorry, sorry. A rak tla diam ka thei lo le. Siseh ka vun rel ṭhan lai. Ah, Siseh. Number dal hra caang 30 le caang nga. Cun kuang cu aa thaw fate Moses nih, "Tho tuah, maw Bawipa, na ral kha i ṭhek dih hna seh law nangmah an huatu hna cu na hmaiah zam hna seh," tiah a ti. Dal 30 le dal ruk. Cun aa dinh tikah, "Ra kir tuah, maw Bawipa, Israel mi a thong sang hna sinah hin," tiah a ti. Oh. Mah hika ah hin caang 35 ah khan kuang kha a chuah lai paoh ah timi kuang timi kha zei kuang dah a si tiah cun kha nawl pek pahra lungtlap pahnih an chiahnak kuang kha a si. Mah kha kuang kha kha biakthlam chung hmun thiang hlim bik ah khan an chiah i mah kha kha an lak i hmun thiang in kuang kha a chuah tikah ti a si. Mah kha nih khan sullam a nei ngaingai i Pathian nawl pek pahra chiahnak kuang kha Biakam Hlun timi taktak zong a si i khaka ah khan nawlbia 603 zong kha aa fun dih a tlaitu bak a si i mah kha kuang kha a chuah tikah Moses nih a chimmi hi zeidah si tiah cun aw Jehovah dir law na ral kha ṭhek hna seh aan huatu kha na hmaiah zaam hna seh tiah a ti tawn. Cun aa din tik paoh ah, Aw Jehovah, Israel mi thong tampi sinah hin i mer tuah. Kuang kha anmah lak i a chuah tikah cun an ral hna kha ten si lai i kuang kha kha biakthlam chungah an luhpi a dir ṭhan ahcun Israel mi thong tampi sinah Pathian kha a hmun a dir tinak si. Kuang a chuah cun an ral an tei. Kuang kha chuah lo a si ahcun Israel mi hna sinah Pathian kha dir tinak kha a hung si i khanih khan lai a rel taktak timi kha Biakam Hlun kan cawn lio ah hin philh lo ah a ṭha. Le cuticun dal 11 cu kan hung phan i dal 11 ah khan Lai Baibal Thiang nih zeitindah tlangtar a neih timi kha a um maw? Bawipa nih mimte le man Bawipa nih mana le nimte a thlak hna. Oh, ci maw tlang a tar? Oh. Oh, oh, a si ngai. A si ko, cu zong cu a khumh chih dih ko. Asinain hika ah hin kei atu i study Bible ka tuahmi i tlang ka tarmi study timi cu cawnnak cawnnak a si. Cawnnak Bible a si bantukin mi nih Bible hi a cawn tikah a tlangtar hmangin a chungbia kha a hmuh khawh lai ding a si caah khan kei ka tarmi cu a mak ngai mi zapi an zai ti si. Ha. Sinai tlang i an van chuah bak i a rau lo mi zapi cu an zai colh. Kha zainak kha kan hmuh mi si i van rel law fiang ko lai cang khatnak kha van rel hman. Cun mi hna nih cun Bawipa theih ah sifah retheih an innak ruangah khan an zai. Mah cucu Bawipa nih a theih tikah a thinhunnak cu a alh in Bawipa mei cu annih lakah a kang i riahhmun kam ah riahhmun kiang i a ummi riahbuk a cheukhat hna cu a kang dih. Kha. Ron hmanh u hika ah hin Sinai tlang chuahtak an van tim bak i thil a cangmi cu mipi zainak kha a hung lang colh i an zai tikah Pathian zong cu a rannak in a rak cawlcalh ve i zeidah a langhter tiah cun an riahbuk lenglei ah khan mei Pathian nih mei a chuahter bak ve cang. Hihi a umtuning sidawh pakhat a simi cu a Baibal ah biatak na lang lo nain um sidawh simi cu khati biakthlam cung min mei a van ṭian i i kal ding a simi an van i thawh lai ah khan mi tampi nih kal lai kha an ngaih lah tuk lai ti cu a fiang cang. Zeizah kum hnih le thla hnih an rak um cang nak si cu mu. Kum hnih cu an khua bantuk ah an ruah ve cang lai cu an i nuam pah cang lai cu mu. Sinai tlang ram ah Pathian sin be be tha tampi zong an theih i ei awk le chambau mi um lo kha ti an um tikah khan kha van chuah tak lai kha a sining tak cun khua chuah tak ti bantuk si. Khuachuah tak hi a har takmi pakhat a si i cu ruangah an zainak zong a si. Asinain Pathian nih zeidah a langhter colh? Riahbuk lenglei a mek a kanghter hluahmah ai kha. Cu nih a langmi cu zei? Kal lo kho lo dirhmun ah an dir cang ai. E me lang cang. Kha. A um trin cu Pathian mei nih a ṭhawl hna. An duh zongah duh lo zongah an kal a hau cang. Timi kha a si i cuticun a tang kan van rel tikah khan cuticun mibu kha Moses sinah an au i Moses nih Jehovah sinah thla a cam i mei kha a mit kha ruat hmanh u. Moses hi Pathian thimmi a si kha an zumh lengmang khawhnak hnga ding caah hika zongah kan hmu i Pathian sinah Moses sinah an va kal e mei chuak ai ti Moses nih cun Pathian sinah thla cam i mei kha a mit colh. Cucaah caang thumnak ah khan Jehovah mei kha an lakah a al caah cu hmun cu Taberah ti an ti. Taberah ti kha um maw? Um, um, um. Taberah ti si. Ah, a sullam kha chim maw? A chim lo upa. A si maw? Si. Lai Bible thiang cu study Bible a si lo i a chim lo zongah hika study Bible ka neihmi ah ka tarmi te cu Tabera timi khi a sullam te khi ka hin ka van tar khi khi hika. Oh, Tabera. Tabera a sullam cu zeidah si? A alh hluahmah tinak si. Kha. Cucu thil umtuning fel tein kan hngalh. Cu ruangah hi study Bible kan timi hi biafang kan theih ding a herhmi fianternak kha si caah Tabera sullam cu a alh hluahmah e. Kha ti khan Israel mi hna cu an duh zong an duh lo zongah cun an chuah cu hau cang i an van chuak i cu an van chuah pa Zei thil dah a cang timi cu Egypt ram an van ngaih ruangmang nak kha cang nga khan van rel ta hnik zaangfahnak ten cang nga cang ruk kha. Okay. Man man lo i Egypt ram i zaangfah ten cang li khan van rel ko cang li cang nga kha cang ruk tiang. Lo. Cun annih lak i phundang mi he aa aa cawhhmehmi hna cu sa an haw ciammam i Israel mi hna zong cu an ṭap ṭhan i sa ei awk hei ngei u sih law mu, man lo i Izipt ram i ngasa kan ei le zil le phazeti le purun le piat le vankhawng kha kan hei ngai hna dah. Sihmanhsehlaw atu cu kan thazaang a car dih i hi mana hi dah ti lo cu zeihmanh zoh awk a um lo, tiah an ti. Kha. Egypt ram an ngai ruangmang ko. Zeicahtiah Sinai an van chuah tak i ramcar lakah khualtlawn an van i thawh tak ahcun harnak kan timi hmun ah an luh tikah Egypt ram an kaltak ciami an van ngai ṭhan i Egypt ram kan um lio i ngasa hna man lo in kan hei ei calawng si loin dawnzuk te hna hring eimi kha chuan te hna kha chuan sen te hna kha chuan rang te hna kan van ei lio kha kan ngai tuk ee tiah khan an ti i cuticun kan thlik tiang in a ro dih cang i mana dah ti lo cu zeihmanh kan mit nih a hmu kho ti lo ee an van ti cuticun zai hram kha an van thok i kha tikah khan zei thil dah a cang timi kha kan hmu i Pathian nih cun cunglei in a pek kelmi mana kha a van pek hna. I cang 11nak i zaangfahnak tein kha an zainak i Moses biachimmi hi tein ruat tu si mu. Cang 11nak a van rel ta si law. 12 tiang. Moses 12 tiang te Moses nih Bawipa sinah zeicahdah na sal hi ṭhalo in na ka tuah? Zeicahdah na mit ka tlin lo i hi mi vialte hna phorrit hi ka cungah na ka khinh? Hi mi vialte hi ka rak pawi hna maw? Nau cawnghramtu nih nau hnuktlai lio a cawi bangin na ṭang ah cawi hna law an pupa hna sinah pek awk in chiat ka sermi ram ah kalpi hna, na ti cu keimah nih maw ka hrin hna? Nan rel thluahmah ko. Hi mi vialte pek awkah hin khuazei ah dah sa cu ka hmuh lai? Zeitintiah an ka ṭahhnawh i kan ei awk caah sa kan pe tuah, an ti. Hi mi hna hi keimah lawng nih ka pua kho hna lo. Mah thil hi ka caah a rit tuk. Matihin na ka tuah ding a si ahcun hmakhatte ah ka that ko. Na mithmai ah velngeihnak ka hmuh a si ahcun ka retheihnak kha ka hmuhter hlah, tiah a ti. Moses nih khan Pathian sinah hi mibu hna thilrit phurh cu ka celh ti lo hi cu ruangah cun a thah zong ka that lawlaw ko ti ve cang i ramcar nun timi hi atu hi thok ai thok bak si. Tuanbia in kan rak theih cangmi kha atu cu a taktak la Bible hna zoh hram kan van thok i a tuanbia in kan rak theih cangmi cu Israel mi kha Kanaan ram an panh lio ah ramcar ah kum 40 an vak vai timi cu a tuanbia in kan theih dihmi si. Kha ramcar ah kum 40 an rak vah vaihmi atu i kan van cawnmi a hram thok bak a si. Ramcar vahvaih nun hi zeitluk in dah a har tiah cun an hruaitu Moses hmanh nih a celh ti lo i Pathian sinah zaangfah in ka that lawlaw ka celh lo timi kha a hung lang i cu tikah cun Pathian nih zeidah a tuahpiak hna tiah cun dal 16 cungah khan tlangtar a um maw Lai Baibal thiang ah? Um lo ka pa. Oh, a cang 16 ah khan um lo ti. Um lo. Oh, si tak e. Khaka khan kei ka Bible ah tlangtar ah cun upa 70 timi tlangtar a hman i dal cang 16 nak te kha van thim hmanh. Ka van rel ta hmanh zaangfah tein. Cun Bawipa nih Moses sinah cun, Israel upa hna lak in pa 70 nangmah nih mi hna cung i upa le bawi an si ti i na hngalhmi cu ka sinah ratpi tuah hna. Cun tonnak thlam ah ratpi hna law hika ah nangmah sinah dirter hna. Cang 17 kha van rel rih ko. Cun ka rung ṭum lai i khika ah nangmah he kan i chawn lai. Cun nangmah cungah a ummi thlarau cu tlawmpal in ka lak lai i an cungah ka chiah lai i nangmah lawng nih na phorh nakhnga lo mi hna thil cu mi hna thil cu an in phorhpi lai. Ah, oh, si ko, they phorhpi lai. Kha minung 70 kha Pathian nih a thim hna law, biakthlam ah ratpi hna law, cuticun na chungah a ummi thlarau kha ka lak lai i hi hna cungah hin ka chiah lai i cuticun hi minung mibu thilrit na ngeimi hi an in chawn lai, an in phorhpi lai ee, tiah hika ah hin hruaitu Moses a bawmtu minung 70 thim an sinak kong kha kan hun hmuh i a ṭha bakmi thil a si. Mah kha nih khan a langhtermi cu zeidah a si tiah cun minung pakhat lawng nih minung ting 20 hrawng thilrit phurh cu a fawi lo caah Pathian zong nih a hngalhthiam ve. Moses nih ka zaangfah law ka that law ko an thilrit ka phurh kho lo an ti tikah Pathian nih e si nangmah lawng i phur loin hi minung ting 20 hrawng thilrit hi a phorh an bawmtu ding minung 70 na thim hna lai i cucu na chungah a ummi thlarau kha ka lak lai i an chungah ka um an chungah ka umter lai. Cu nih cun na thilrit an in chawn lai. Mah hihi ramcar khual an tlawn lio ah chinchiah awk a tlak taktakmi thil pakhat. Moses nih amah bawmtu dingah hruaitu 70 a thim hna timi kha kan hmuhmi si. Cuticun tang 11 dal 11nak a donghnak lei ah khan Caang 31 ah khan zeidah kan hmu tiah cun a cungah Jehovah nih mimte a thlah ti a um cang i sa ei an duh nga mi kha atu ah Pathian nih pek a van thok cang hna timi kha kan hmuh. Pathian hi a mi hna a hruai hna tikah a mi kongah ṭuanvo a latu cu amah Pathian a si peng ti hi philh hlah usih law. Kannih zong hi hi vawlei in van Kanaan panh ding i Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih mangin a kan kawh i a fa i a kan canter tikah hin van Kanaan kan phak khawhnak tiangah ṭuanvo a latu hi Pathian a si ti hi kan philh lo ah a ṭha tak. Ka nolh lai. A miphun Israel mi hna Egypt sal cannak in a chuah i Kanaan i a luhternak dingah hin a dihumnak in ṭuanvo a latu cu Pathian a si. Rawl um lonak zongah rawl a pek hna. Sa um lonak zongah sa a pek hna. Ti a um lonak zongah lungpi bak in ti a pek hna. Ṭuanvo a latu cu Pathian a si. Nang le kei ca zongah hin hi vawlei sual saltannak chungin kan luat khawh nakhnga Jesuh Khrih thisen in khamh kan si. Van Kanaan kan phak khawh nakhnga ding caah ṭuanvo a kan latu taktak hi kan Pathian a si ti hi zumtu nih kan philh lo ah a ṭha. Laimi zumtu tam deuh nih hin kan thlarau kong hi kanmah nih ṭuanvo kan lak rua ti an ruah tawn i ruat hmanh u. Cucaah cun Lairam theology ka ti ko i Laimi kan theology a palhnak bik pakhat cu khamhnak kan co hnu ah kan thlarau hi kanmah nih ṭuanvo kan lak rih rua tiah kan ruah i thil ṭha kan tuah le tlau lo, thil ṭhalo kan tuah le kan tlau lai cu, kan sung lai cu tiah kan ruah peng tawnmi hi kan thlarau cungah ṭuanvo a latu tak tak hi ahodah a si ti hngalhnak ah kan bau ca. Cuka a kan bawmtu ṭha bik cu hika cak dal le kha kan hmuhmi cu zeidah a si? Van in rawl mana lawng a pe lo, sa kan duh an ti tikah eh nan duh maw a ti mimte a rak pek ko hna i zaangfahnak tein caang 31 nak khan van rel thluahmah law ngai tuah usih mu a dong tiang. Cun Bawipa sinin thli a hrang i rili in nimte kha a ratpi hna i riahhmun pawngah cun a tlakter hna. Hika lei ah nikhat kal tluk, khika lei ah nikhat kal tluk riahhmun cu a velchum in vawlei ah dong hnih thuk, dong hnih tluk chah in a, kha, a tlakter hna. Cun cu ni cu chun nitlak zan khuadei, cun a thaizing zong mi cu an tho i nimte cu an char hna. A tlawm bik a charmi nih Homer pahra an char i anmah ca cio ah riahhmun a velchum ah cun an car hna. Sa cu an hakarlak i a um lioah an ei dih hlanah mi hna cungah cun Bawipa thinhunnak a alh i Bawipa nih mi hna cu rai ṭhalo in a hrem hna. Cucaah cu hmun min cu Kibroth Hattaavah, Kibroth, Kibroth Hattaavah tiah ti a si. Zeicahtiah khika ah khan sa a hawmi kha an vui hna. Kibroth Hattaavah in uh, Hazeroth ah an kal i Hazeroth ah cun an caam. Oh, kha. Kan i lawm tuk. Atu cu Moses an ṭah hnawhmi Egypt ram kan um lio i nga sa kan ei. Atu cu samui kan hmu ti lo an ti sa an hawtmi kha an dil an hal tikah Pathian nih mimte an um hmun bak ka pek hna i an van ei ciammam i kha tikah khan pumsa duhnak zong cu a chuak colh ve i i Pathian nih fak piin a hrem hna ti zong kha kan hmuh i cuticun hika Pathian cu zumhtlak a sinak kong kan hmuh i minung zeitluk in dah zumh awk a tlak lo timi kong zong kha a kan kan hmuh colhmi kha dal 11 a hong dong i atu hi dal 12 nak kha kan hong lut lai i Lai Bible thiang a zeidah tlang a tar? Miriam le Aaron nih Moses kha an al ti. Kha. Khuaruahhar ngai ngai simi cu Moses a ralchanhtu cu midang si loin a chuahpimi a u le a far kha nih khan an ralchanh cu. Hruaitu a sinak a ralchanhtu a hnahchuahtu hi midang an si hrimhrim lo. Khrihfabu ah hin ruat u law Khrihfabu hruaitu sinak hnahchuah tawnmi hi midang an si lo i anmah he aa naih nga mi hna he an si tawn. Nihin ni tiang ah. Cucaah cun hi kong hi ruah awk a tlak taktak mi si i hihi a voi khatnak kan hmuhmi a si i rel awk zong a tlak ngai i van rel ta usih law dal 12 caang khat in caang thumnak tiang te kha van rel tuah si mu. Hezron i a um lioah khan Miriam le Aaron nih Moses cu a ṭhitmi Kush minu ruangah khan an thangchiat. Zeitintiah Kush minu cu a ṭhit caah annih nih Moses sin lawngin maw Bawipa, Bawipa nih bia a chim? Kanmah sin zongin a chim ve lo maw? tiah an ti. Mah cucu Bawipa nih a theih. Moses cu vawleicung mi vialte lakah lungnem bik a si. Mah kha pathum tiang. Si, hika zawn te hi chinchiah awkah caang thumnak thiang te ka van relter duhnak cu Moses cu leicung mi vialte lakah tangdor bik a si, lungnem bik a si timi hi hi nun hi a biapi ngaingaimi a si. Cuticun amah chuahpi a u a far Miriam an pahnih bakin Moses hruaitu sinak khan mawhchiat i Moses sin lawngah maw Pathian nih bia chim? Kan sinah chim ve lo maw? Timi kha a hruaitu a sinak leadership kha an cuh ko cu a sining taktak cu. Kha lio ah Bible nih a chimmi cu Moses cu mi vialte lakah tangdor bik si a ti. Khakha Moses nih khan a let hna hrim hrim lo. Hruaitu a sinak an van cuhnak kong ah hin amah nih thiam i cohnak maw asiloah hruaitu a sinak kong maw chim a tim hrimhrim lo. Dai te tu in a um i a lung a nem bik vawlei cungah ti a rak langhnak a si. Cu tikah zeidah a cang ti ahcun Pathian tu kha a cawl colh ko. Kha Moses kha dai tein um ahcun Pathian kha a cawl ko. A caan caan ahcun Pathian cawlnak caan um loin kanmah hi kan cawl tawn i. Kanmah kan cawl tuk ruangah Pathian hi cawlnak caan hi kan tinh tawn lo mu. Moses cu dai tein um lio ah Pathian a cawl ko. Caang linak khan van rel thluahmah nik law mu. Cun Bawipa nih chikkhatte ah Moses le Aaron le Miriam sinah cun, Ra chuak tuah u, nan pathum in tonnak thlam ah cun, tiah a ti. An pathum in an ra chuak. Cun Bawipa cu minmei tung in a rung ṭum i a rung ṭum i thlam innka ah cun a dir i Aaron le Miriam kha a kawh hna i an pahnih in hmailei ah an ra. Cun amah nih, Ka bia ngai tuah u, nannih lakah profet an um, tiah Bawipa keimah nih langhnak in an sinah kaa hngalhter i mang in ka chawnh hna. Sihmanhsehlaw ka sal Moses cu cu bantuk cun a si lo. Ka inn cu a dihlak in a kut chungah ka chiah. Amah cu hmaitonh in ka chawnh. Holh thup in si loin fiang tein ka chawnh. Cun amah cu Bawipa mui zong a hmumi a si. A si kun ahcun zeicahdah ka sal zah maw? Cangkua tiang, cangkua tiang van rel ta law. A si kun ahcun zeicahdah ka sal Moses bia al cu nan ṭih kun lo, tiah a ti. Cun Bawipa thinhunnak cu annih cungah a alh i a kal. Khuaruahhar ngaingaimi Pathian cu a rak lang bak ko i biakthlam ah ra u nan pathum te na ti i cuticun Moses he Aaron he Miriam he biakthlam an va kal i cuka Pathian nih bia chimmi cu nan lakah profet a um a si ahcun mang asilole langnak in bia ka chimh lai. Asinain ka sal Moses cu langnak in a si lo, mang zong in a si lo, zeitindah bia ka chim? Hmaitonh tein Mirang Bible kha va rel hmanh u, face to face a ti bak ko lai. Hmaitonh tein dah kaw bia ka ruah. Hmaitonh tein bia ka ruahmi Moses hi zeitindah nan hnahchuah ngam i zeitindah amah kong hi nan ceihcum ngam? Tiah a ti i cuticun a kaltak hna i zei thil dah a cang timi kha a tangah kan hon zoh tikah caang hranak van rel ṭhan hmanh zaangfahnak tein 12 tiang kha rel law ko law caang hra 12. Cun minmei cu thlam cung cun aa ṭhial tikah zohhmanh, Miriam cu thinghmui zawtnak ngei mi a si ko, horha bantukin a raang. Cun Aaron cu Miriam leiah a hei i mer i, zohhmanh, mithinghmui a si ko ai. Cun Aaron nih Moses sinah, Maw ka bawipa, dan kan tat sawh hlah, zeicahtiah hruh bupi in kan tuah i kan sual cang. Amah cu a nupa chungin a chuah tikah a titsa a cheu, a dih cangmi a thimi bantuk cu siter sawh hlah, tiah a ti. Cun Moses nih Bawipa cu a auh i, 12 tiang ti maw? Si, ai van rel lo ko poi lo, 13 zong poi lo. Oh, cun Moses nih Bawipa cu a auh i, Maw Pathian, amah cu damter ko tiah kan nawl, tiah a ti. Oh, a that khawh. Moses hi cu tluk khawh si lo te. Amah ralchanhtu ca bak ah thla cam ko te. Jesuh he an rak i lawhnak hi um ve Moses hi. Jesuh zong ha a ral ca bak ah thla cam. Moses zong hi hruaitu a sinak a cuhtu le a nahchuahtu a farnu cung bak ah kha bantuk hi thinghmui zawtnak nih a tlunh hnawh tikah khan Aaron zong nih cun a kan zaangfah ko aw ka bawipa a van ti cu mu hi Aaron nih hin Aaron hi a sining taktak ahcun Moses u si cu mu a u deuh nih a nau deuh kha ka bawipa ti cang cu mu le tikah khan kan cungah hi sualnak hi chuang sawh hlah hrut ngai in kan rak tuah i kan sual cang cucaah cun a nu nau inn i a rak chuahka in a thi ciami bang in hi nu hi umter sawh hlah zaangfah ko thla campiak ko ti kha si cun Moses nih thla campiak i Rit hmanh u. Tulio hruaitu tam bik hi hei si usih law kan hruaitu sinak a kan cuhtu kan thangchiattu caan thla kan cam kho hnga maw? Moses cu tluk awk ah a ṭha lomi pakhat. Cucaah caang hlei thumnak te caang thumnak te kan relmi ka chinchiah. Moses hi vawlei cung mi ah lungnem bik toidor bik a si. Hruaitu a sinak an cuh zongah dai tein um ko. Cucaah Pathian tu a cawl. Hruaitu kan sinak hi a caancaan ah cu an kan thangchiattu zong an um kho ko. Pathian rian kan ṭuan tikah kei zong hi a caancaan ah cun thangchiatnak zong tampi thawngṭha bia kilvennak rian ka ṭuan ruangah hin a caancaan ah cun thangchiat mualphonak zong kan ton. Asinain hi tikah hin da te um khawh hi a rak herh ngai. Teinak taktak timi hi daite umnak ah hin a rak um tawn i daite um hi kan cuh tawn lo i a caancaan ah cun kan i phisin lengmang tawn i cu tikah Pathian kha dai tein a rak um i a rak cawl ti lo i a donghnak ah cun teitu siloin teimi kan i can caan zong a um. Cucaah hi nihin a kan cawnmi hi philh hlah usih. Hihi a voikhatnak a si. Ramcar i khual an tlawnnak ah Moses an zai hnawhnak ah a voikhatnak. Cucu zapi mi zapi a si lo. Hruaitu lakah amah chuahpimi Aaron tlangbawi phun bak a simi le Miriam, Miriam zong hi prophet bak si cu mu. Exodus dal 15 khan prophet Miriam ti bak si cu. Cu ruangah cun hi hna pahnih nih Moses hruaitu sinak leadership a sinak kha an van hnahchuah an van cuh tikah Moses cu dai tein a um caah Pathian tu a cawlcang. I chingchiah awk a tlak taktak te. Hmailei ah hin i cawn awk ah a tlak. Pathian hi cawl seh kan ti ahcun dai tein amah hngah hi si. Le cuticun kha zeikhom in sehlaw Pathian nih thla a campiak i Miriam zong cu a thinghmui hma in a damnak kong kha Pathian nih Baibal nih a kan chimh i fel tein kan hmuh. Caang 16nak dal 12 a donghnak caang 16nak te hi zaangfahnak tein van kan rel piak ta u law. Cu hnu cu hnu ah cun cu hnu ah cun Hazeroth in an i thawh i Paran ramlak ah khan riahhmun an khuar. Kha Paran timi ramlak. Mah hi Paran ramlak timi hi Sinai in Paran ah ramlak timi ramcar zong kan ti khawh. Mah hi a biapi ngaingaimi hmun a si ti hi kan theih a herh ngaingai. Zeicahtiah cun khanih khan zeidah langhter? Mah hi Paran ramlak bak ah hin riahhmun an van tuah. Zeiruangah an cungah minmei tompi kha aa din. Minmei aa din paoh ahcun an duh zong duh lo zong re a si ko. Ka ti kan biakthlam an van tuah i dal hlei thumnak kha kan van phan cang i hi dal hlei thumnak hi rel zong hau loin a tuanbia kha kan theih dihmi a si cang ca mu. Zeidah si tiah cun mah hi dal hlei thum ah hin zei thil dah a cang tiah cun mah hi Paran ramcar bak hin Kanaan ram hi an van naih cuahmah cang caah Moses nih khan ram ngiatu ding minung 12 a thlah hnanak kong kha a si ti hi kan philh lo awkah miphun pakhat ah an hruaitu bik pakhat cio a thim thluahmah i minung 12 bak kha ramcar ah oh sorry Kanaan ram kha zeidah a law va ngia u tiah khan a thlah hna i kha kan hmuh kan hmuh bantukin Reuben phun in Zakhar fapa Simua kha an hruaitu canganak ah Simon phun in Safat Judah phun in Kaleb Isakar phun in Ikal Ephraim phun in Hosea Benjamin phun in Patil, Zebulun phun in Kabdiel, cun Joseph phun in Gaddi, Dan phun in Amiel, Asher phun in Sethur, Naphtali phun in Nabi, Gad phun in Kuel, hi hna hi Hi Paran ramlak in Kanaan ram va ngiatu dingah minung 12 thlah an sinak kha kong kha a kan chim i cuticun ni zeizat dah an rauh kan ti a si ahcun caang 20 le caang nganak te kha van rel hmanh. Ram ngia te kalmi hna an rauh zat cu ni zeizat dah si 25 nak te. Ni 40 ram an va ngiatthlai hnu ah cun an rung kir. Ka ni 40 bak an rau. Thla khat le ni thum. Zeicahtiah cun ram ngiat timi kha Kanaan ram kha an dihlak i va ngiat kha hau. Lampi ah an rau a si lo. Kanaan ram an va ngiatnak ah khan caan saupi. biapi. A ram a ṭha maw ṭha lo, a chung a ummi minung hna zei bantuk dah an si, an khuasak ning hna zei bantuk dah a si timi kongkau kha fel le fiang tein hihi ngiat timi hi Mirang holh in survey an ti. Survey an tuah. Zei bantuk ram dah si? Zeicah an hmuh bal lomi ram a si. Egypt a kum 400 an tang hnu ah an ram an pan i an, an ram cu zei bantuk ram dah si? An hmu bal lo, an thei bal lo. Cucaah a ram a chiat a ṭhat. Cuka ram i a rak um cangmi minung an dirhmun zeidah an si? Khuapi hna a ngan maw a hme? A dihlak asilo cu ram ah cun zeitluk in dah minung nunnak ca a herhmi thingthei hna um, ti le rawl hna zei bantuk dah um timi vialte kha a dihlak in survey an tuah hau. Khakha a thli thup a si. Zeicah? Kanaan ram ummi hna nih khakha ram i an ra ti hna thei thei hna seh law cu an rak an rak thah dih ko hna mu. Cucaah a thli thup in Kanaan ram hi zeidah a law timi ram an va ngiatnak ah ni 40 bak an rau i cu ni 40 an rauh hnu ah cun an rak kirnak kong kha caang 20 le caang ruknak kha van rel ta rih si law. Cun Paran ramlak i Kadesh ah cun Moses le Aaron le Israel mibu vialte sinah khan an ra phan i an sin le zapi vialte sinah bia an rak phorh i cu ram theitlai cu an hmuhsak hna. Kha bia lawng si ti loin Kanaan ram hi zeitluk in dah a ṭhat timi an an mit tak i an hmuh khawhnak dingah misur bor pakhat kha minung pahnih bak nih lang in an rak i zonh. Khakha zeitluk in dah a ram a ṭhat. Misur bor pakhat na cu a ngaingai ti ahcun atu i kan Kawlram le Hakha misur bor pakhat na cu hiti van thlir ding te si ko cu mu. Annih Kanaan ram misur bor cu lang bakin minung pahnih nih an i zawn. Cu tluk i a ram a ṭhat khawh ning. Khuaihliti le cawhnuk i a luangmi ram timi cu a rak si taktak ko ee tiah mizapi sinah cun an hmuhmi ram a ṭhat ning bia lawng i chim kha an kan zum lai lo ti an phan caah a ram theitlai kha mizapi hmuh ah an rak kirpi an zohter hna ti kha kan hmuh i sihmanhsehlaw kha Mah hi dal 13 atu nan relmi tanglei ah zeidah kan hmu tiah cun zeidah an chim chih kan tiah cun kan kal ngam lai lo ee ti si cang. Caang 30 le caang thumnak a donghnak te kha van rel ta hmanh ko sih zaangfahnak tein. A dang cu van lanhtak si law kal ngam a si lai lo nak kong an chimnak caang 30 le caang thum a donghnak te kha van rel sih van ngai hmanh sih. Cuka ah cun Nephilim mi, Nephilim in a chuakmi Anak fapa hna kha kan hmuh hna i kanmah le kanmah cu khaubawk bantuk ceo ah khin kan i hmu i annih sin zongah cu bantuk cu kan si ko, tiah an ti. Ruat hmanh u. Kei ka lehmi Baibal ka van rel ve ta lai mu. Cun cuka ah Anak tefa mingan pipi kha kan hmuh hna. Kannih cu khaubawk bantuk men in kan i hmu. Annih zong nih khaubawk bantuk men in an kan hmuh. Ruat hmanh u. Kanaan ram i a rak ummi Anak tefa hna an ngan ning cu minung le khaubawk kha van ruat hmanh u. Khaubawk cu hi kan kut pi ngaw si ko cu maw kan kut dong ngaw si ko cu. Kut dong ngaw kha van ruat u law minung le kut dong ngaw khaubawk kha. Cucaah Kanaan ram i a ummi hna cu mu zeitluk in dah an ngan i kannih zeitluk dah kan hmet tiah cun khaubawk bantuk men ah kan i hmu i anmah nih an kan hmuh ning zong a cuti bak cu si. Cucaah cun kan kal ngam bak lai lo ti kha ram ngiatu hna nih mi zapi sin i thawng an thanhmi cu a si. Ruat hmanh u. A ram a ṭha cu an ti bak ko. Calawng si loin a ṭhat ning cu zoh hmanh u hi bia si loin an ti. Theitlai bak kha an zohter ko an rak putmi. Asinain an biadonghnak cu zei? Khi tluk i ram ṭha khin kal ngam ding kan si lai maw? Nai sai. A chung i ummi hna cu mu an ngan tuk i kannih cu khaubawk bantuk kan si. Kan kal ngam lai. Mah hihi lam dingte a kalmi ai koihnak Mirang nih turning point turning point bak si philh hlah u. Mah khari bak ah khan zeidah a cang timi kha kan hmuhmi cu si. Asinain khaka ah khan dal li van kal lawlaw si law zaangfahnak tein Caang ruknak dal li caang ruknak in caang riat tiang kha van ngai selaw a ṭha takmi bia kan theih. Dal 14 caang ruknak in ka vun rel lai. Cun Nun fapa Joshua le Jephunneh fapa Kaleb ram a hung ngiathlaitu hna lak i aa tel vemi hna nih khan an puan an thleh i Israel mibu ningpi sinah khan ngiatthlai awkah kan hung ṭolmi ram cu ram ṭha hringhran a si ko. Bawipa cu kan cungah aa lawmh ahcun hi ram cungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram a si ko. Ah, ruat hmanh u. Ramngiattu lakah minung pahra nih Kanaan ram cu kan kal ngam hrimhrim lai lo, an ngan tuk i an kan ei dih lai an timi kha an theih tikah atu i kan rel kanmi dal 14 caang khatnak in ka van rel thluahmah lai i cuticun aa pummi mibu vialte kha ciammam tein an aw kha chuah in za cu zan cu an ṭap kha zan khude an ṭap cang zeicah Kanaan ram minung an ngan ning an van ruah an nih an hmet ning an van ruah tikah cun kan thi dih ko lai ee zia thi awk ah na kan hruai ti bak cu an hruaitu pa cu an mawhchiat cang i Egypt ram ah rak thi lo lo se tha lo maw khika ram car khi nak chan zei tin ti kha si cang i cu lio ah mi pahnih Moses nih ram ngiatu a thlahmi hna lakah mi pahnih Joshua le Kaleb nih mi zapi thazaang an peknak bia cu chinchiah awk a tlak ko. Zeidah a si? Jehovah kha kan cungah aa lawmh ahcun kha cu cu si ko. A biapimi cu a minung an ngan maw an hme maw kha si lo. Kanmah hi kan hme maw kan nganmi kha ti kha si lo. Jehovah Pathian kha kan cungah aa lawmh ahcun mu. A tanglei kan van rel lai zeidah an chim kha. Cu hna cu mu kan rawl an si dih lai. Kan rawl ah pen can ko lai cu. Jehovah kan cungah aa lawmh a si ahcun kan tei dih hna lai. Asinain Jehovah kan cungah aa lawmh lo si ahcun a chungmi kha zei bantuk santlai lo minung an si zongah zei kan si hlei lai lo ve. Cucaah a biapi bikmi cu Jehovah kan cungah ai lawm maw lawm lo. Pathian hi kan cungah a lung a tling maw tling lo, aa lawm maw lawm lo. Timi hi a biapimi si. Jehovah kan lawmhter a si ahcun mu ṭih hlah u. Cuka ram chungah cun ṭih hrimhrim la kan kal lai kan tei dih hna lai. Timi kha mah hi Joshua le Kaleb nih hin an chim i cuticun kan phak rih lo nain chinchiah awk a simi cu Mah hi dal 14 ah hin a dihlak zeidah um ṭhan kan ti a si. Bible nih a chimmi cu Egypt ram in a chuak i kum 20 cunglei an relmi minung tingruk hna kha pakhat hmanh Kanaan ram lut loin ramcar ah an thi dih. Ruat tu. Ramngiat chung i kum ni 40 an rauhmi kha Pathian nih dantatnak ah a van thlen ciammam i nikhat kha kum khat in a van thlen ciammam i kum 40 an rau i cu kum 40 chungah cun an ruak vialte kha ramcar ah khan a thi ti. Midang cu van chim hlah. An hruaitu Moses tiangin Kanaan ram lut lo na thi. A lutmi cu ho pahnih lawng. Ahodah si Joshua le Caleb lawng. An hruaitu Moses tiangin Kanaan ram lut lo an thi dih ai. Mah hihi ruah awk a tlak tak i cawn awk zong a rak tlak taktak mi Pathian bia a rak si i kan zoh lengmang lai cu atu cu kan caan a hong dong i mu dal 14 a hram kan phan i Pathian nih ram kan ti sel thaizing kan i tong ṭhan lai. Kan van zoh cang lai i a tlangpi kan kal lai. Hi ramcar lakah kum 40 tiang an rauh ṭhanmi Egypt ram i a rak chuakmi vialte Kanaan ram lut lon ramcar ah an thih dih. Ahodah Kanaan ram ah lut kun tiah cun kum 40 an vahvaih chung i an hrinmi an fathar lawng lawng kha Kanaan an lut. Cucaah hrin ṭhan lawng hi van Kanaan ah a lut dingmi an si. Hrin hlun cu ramcar ah a thi lai. Hrin thar lawng Kanaan ah a lut lai. Timi hna hi kan caah zeitluk dah sullam a nei? Na nu nih an hrinmi kha hrin hmasa si. Kha cu van Kanaan ah lut lai lo. Cucaah na chungah khan hrin ṭhan a herh i kha hrin ṭhanmi fathar lawng lawng kha van Kanaan lut ding a si. Timi zong hi a tahchunhnak hi a ṭha lawlawmi a si caah hi kong hna hi hmailei ṭha tein kan cawn kan zoh ṭhan khawh nakhnga ding caah tuzing i kan zohmi hna hi Pathian nih a thar in kan dihlak sa thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. A hlan ah khin Pathian rianṭuantu ka hawipa Pa Ken an timi nih hla a phuah i Cu a hla phuahmi cu zeidah a si tiah cun Van Kanaan ram pan in thlarau hruaimi kan si. Abraham Moses he van hol kan hmang cang lai timi hla phuah i kha hla kha Halkha i 2004 ṭhanghnak a tlun lio ah hin a tlawm bik ah voi 500 cu kan sak lai. Van Kanaan ram pan in timi hla si. Atu i kan cawnmi hi zeidah a si tiah cun lei Kanaan ram pan in Pathian miphun khual an tlawn lio kan cawng timi kha philh hna hlah usih law. Pathian nih a pekmi hna Kanaan ram kha chuahtak in mangṭam ruangah Izipt ram ah an va kal i ruahlopi ah sal an tang beh. Kum 400 sal an tan hnuah an chuak i Moses nih a chuahpi hna i cuticun Rili Sen ah khuaruahhar khamhnak Pathian nih a hmuh hna a pek hna hnuah khan Rili Sen in an kal i Kanaan ram an panh lio ah Sinai Tlang an phan i cu Sinai Tlang ah cun kum hnih le thla hnih khengte an caam i Cu lioah Pathian nih an herhmi nawlbia, nawlpek, phung le lam vialte kha kum hnih le thla hnih chung hrawng ah a pek hna i cuticun kha Sinai tlang ah khan an miphun pumpi ai a awhtu Tlangbawi phun a thimmi Levi miphun nih zeitindah rian an ṭuan lai timi zong a chimh dih hna i culawng siloin Levi miphun i rian an ṭuannak ding biakthlam kong zong kha Pathian nih ṭha tein a sal Moses sinah a chim i cu biakthlam zong cu an lim cang i cuticun a ṭuantu ding Levi miphun zong an rak um cang i Khatikhan Sinai Tlang cu chuahtak in lei Kanaan Pathian pekmi ram cu an panh i an kal timi kha atu i milurelnak timi cauk chungah kan hmuhmi cu si i milu an rel chan zong kha Minung zeizat dah an um ti menmen kha si loin lei Kanaan ram pan i an kal lio ah lampi ah ral an tong kho. Kha ram kha ram lawng an si lo. Miphun tampi an rak um khakha an pah chih a hau. Ral an ton lai caah an ton laimi ral a do khotu minung zeizat dah an um ti kha milu an rel i minung ting ruk hrawng ral do khomi an um ti a si. Laimi nakin in tam deuh tinak si cu. Le cuticun kha ral do khomi lawng kha ting ruk an si ahcun an dihlak fon ahcun a tlawm bik ah ting 20 cu an si hrimhrim ti kha fiang i kha hna kha Sinai tlang in an i thawh i cuticun Kanaan ram lei panh cun an kal thluahmah tikah khuazei hmun ah dah an phak i zei thil dah an ton timi kong kha kan van zoh i hmun pakhat an rak phan i cuka hmun pakhat an rak phaknak cun Kanaan ram kha an hei naih ko cang caah khan i Moses nih khan miphun pakhat ah minung pakhat cio thim in Kanaan ram kha zeidah a lawh va zoh hnik u tiah ngiathlaitu kha a thlah hna ti kha dal 13 ah kan van hmu i cuticun ni 40 bak kha ngiatnak ah khan an rau i an rak kir tikah khan Kha minung 12 hna nih khan mizapi sinah an thanhmi cu kan panhmi ram cu a ṭha taktak ee. Khuailiti le cawhnuk in a luangmi ram timi hi a rak si taktak ko hi. Zo hi nan zumh lo ahcun an ti i a ram chung chuak bak misur bor pakhat kha mi pahnih bak nih laang in an rak zonh i khakha zapi an hmuhter hna i hi zo hi zeitluk in a ram a ṭha ti kha thawng an rak thanh. Sinain thawngṭha an thanh lio ah zeidah an thanh chih tiah cun cuka ram chung i khua a sami hna cu an khualipi a ngan i ralhruang ṭhaṭha in kulhmi khua lawngte a rak si i cun a chung i khua a sami lakah Anak tefa hna cu mu an ngan takmi ngan pipi lawngte an si i anmah he cuai ah kan i thlai ahcun mu khaubawk bantuk men in kan i hmu ee. Khaubawk cu kutdong ngaw mu. Kha kannih cu kutdong ngaw hi kan si ko i annih cu an ngan ning cu kha mipum mipum le kutdong cu an ruah zeitluk in ai thlau. Cu tluk cu kan si caah kan luh hmanh ah cu hna nih cun an kan tei dih lai i an kan ei dih lai timi thawngchia an van thanh ai. Ruat tu thawngchia an van thanh. Cu thawng cu an van theih tikah dal 14 ah khan zeidah si kha van rel tu dal 14 cang khat kha. Lai Bible thiang van rel hmanh u. Cun aa pummi vialte hna cu fak piin an ṭap i cu zan cu mi hna cu an ṭap dih. Cun Israel mi vialte nih Moses le Aaron cu an zaihnawh hna, an bu ning piin annih sinah, Izipt ram ah khan rak thi u sih law a ṭha deuh hnga. Asiloah ramcar chungah hin hei thi dih ko u sih law a ṭha deuh hnga. Zeicahdah Bawipa nih hi ram chungah hin vainam in thih awkah a kan luhpi hnga? Kan nupi le hna le kan ngakchia hna hi tlaihkhih awk men an si lai. Izipt ah kir ṭhan u sih law kan caah a ṭha deuh hnga lo maw? Tiah an ti. Kha rat hmanh u law Kanaan ram va ngiatu hna nih thawng an rak thanhmi nih hin zei thil dah mi zapi sinah a chuahpi tiah cun Izipt ah kan kir a ṭha deuh lai ti bak si ko. Le an ṭap i an zai cang i cuticun bia an chim. Le cang linak te kha van rel ta rih sela cang li te kha. Cun pakhat le pakhat cu hruaitu pakhat i thim u si law Izipt ah kir ṭhan u sih, tiah an i ti. Cun Moses le Aaron cu eh okay sorry. A ṭha tuk. Zoh hmanh u, an khuaruahmi hi a mak ngaingaimi cu hruaitu kan thim lai i Izipt ah kan kir lai ti si ko. Sullam cu an hruaitu a simi Moses le Aaron kha an duh bak ti hna lo. Annih Moses le Aaron nih cun Kanaan ram i hruai kha an timh hna. Cu ruangah Kanaan ram i hruai a kan timtu hi cu kan duh ti lo. Izipt ram i a kan kirpitu ding hruaitu thim ko usih. Cu lungput cu an nei i cu bia bak cu an chim ko cu teh. Khaka ah khan Moses le Aaron nih zeitindah an tuah timi Baibal nih a ṭialmi te kha caang nganak te kha a biapi ngaimi si caah zaangfahnak ten van rel law ṭha tein rak ngai tuah u. Cun Moses le Aaron cu Israel mibu aa pummi hmaiah cun an bok. Aw, an bok. Mah hi chinchiah awk a tlak ngaimi bia a si. An bok timi te hi. Tuzing cu hi dal 14, dal 15, dal 16 tiang khan zeidah a lang lengmang tiah cun hi biafang an bok timi te hi zaangfahnak in dal 16 caang li kha van rel ta hmanh sehlaw dal 16 caang li. Moses nih a theih tikah a bok i Kha a bok a ti ṭhan mu. Cun caang 20 le caang hnih kha van rel ṭhan tuah zaangfahnak tein. Cun an bok i, Maw Pathian, titsa vialte i thlarau hna Pathian, mi pakhat nih a sual caah nangmah cu mi zapi vialte cungah hin na thin a hung lai maw? Tiah an ti. Kha an bok a ti ṭhan. Voi thum ti. Caang 40 le caang nganak kha van rel ṭhan hni. Hi mibu chung hin va chuak tuah u, chikkhatte ah ka khangh dih hna nakhnga, tiah a ti. Cun an bok. Aw, kha. Nambar cauk i chinchiah awk biafang cu an bok. A bok ti hi si cu. Mah hi a mak ngai ngaimi si i Dal 13 i kan rak zoh cangmi ah khan zeidah kan hmuh ti ahcun dal 13 caang thum ah khan Moses cu vawlei cung mi vialte lakah lungnem bik asilole tangdor bik a si ti kha a ṭial i hika dal 14 le dal 16 chungah hin a voi in voi li bak a hung langmi cu Moses cu a bok lengmang ko. Hruaitu a sinak an van ralchanh paoh ah hin Moses cu a bok ko. Bok timi sullam nan thei maw? Bible biafang hi mu nan chinchiah dingah a biapimi cu pakhatnak ah hi Mirang holh kan i hlan ahcun bow down a ti. Bow down timi cu hiti dingte dirmi kha van kun khi bow down a si. Hiti kun hi bow down a si. Cun a pahnihnak ah Bible biafang cu zeidah si ṭhan tiah cun Mirang holh ah kneel down ti si. Kneel down timi cu ni khuk in a rami si. Khuk bil ti si ṭhan lai. Kunnak in a hung niam deuh rihmi cu khuk bil kha hung niam deuh i cucaah Bible nih atu le tu kan hmuh cu khuk bil in khuk bil in timi kneel down kneel down timi kha hman. A pathumnak ah Bible biafang a biapi ngaingaimi cu tuzing i kan hmuhmi bok timi hi Mirang Bible ah fall down ti bak a si cang kha mu. Fall down. Cucu zeidah a si tiah a khuk ai bil lawng a si ti loin a taksa pumpi kha vawlei ah a bok dih cang. Cu sullam cu zei? A niam bik a si cang tinak a si. Dir kha a sang bik i dirnak i a hong niam deuhmi cu kun bow down kha si i cu nak in a hong niam chinmi cu kneel down a si i cu nakin a niam bik a niam amah nak niam um kho ti lomi cu fall down ti si. Mah hi biafang te hi tu zing ah hi Bible a cawngmi nih kan theih ahcun milurelnak cauk chung i hruaitu lianngan bik Moses nun ah hin cawn ding kan nei ti kan hngalh ahcun a za taktak ti kha ka hmuh ning a si. Mah hi kong hi Huaibawt in cawnpiaknak zong ka nei tawn. Le tutan cu Huaibawt i hun i cawnpiaknak kha a si lo caah kan mitthlam belte in kan conh dingah ka duhmi pakhat cu atu i Egypt sal cannak in Lei Kanaan ah luhpi dingah Pathian miphun a tlawm bik minung ting 20 hrawng kum 40 chung a rak hruaitu pa Moses hi vawlei cungah hin amah hlan ah khan Moses bantuk a simi hruaitu hi vawlei cungah an rak um bal. Moses hnu in nihin ni tiang zongah hin Moses bantuk hruaitu hi minung lakah an um rih lo. Vawlei a dongh tiang zong an um ti lai lo ti si. Cucaah Moses hi title an pekmi cu zeidah a si tiah cun hruaitu lianngan bik the greatest leader Keimah pumpak ruahnak si lo. Vawlei cung i Christianity Judaism and Christianity ah hin hruaitu lianngan bik an timi cu Moses si. Amah bantuk hi vawlei cung um ti lo. Ngaingai ti ahcun mu a thihnak zong kha kan cawn te lai i Moses cauk panganak ah dal donghnak in Moses thihnak kong kan cawn te lai. Atu hin van lak ka van la ta hmanh lai mu. Moses cu a thi hnu hmanh ah Pathian nih a kaltak lo. A ruak zong kha Pathian nih a humh bak. Cu lawng si lo, a ruak kha Pathian nih a vui. Vawleicung minung lakah hin mu minung ruak Pathian nih a vuimi cu pakhat lawnglawng si. A ngaingai te Jesuh ruak hmanh kha minung nih pen vui ko cu Joseph le Nikodemu nih pen vui ko cu Jesuh ruak hmanh kha. Moses cu a ruak hmanh kha Pathian nih a vui. Cucaah cun tuzing hi zing sunglawi khun ah ruat law mah kha hruaitu lianngan bik Moses kha zeitindah minung tingkul ramlak bak ah khua zong a si lo cu ruat hmanh u. Nena vawlei cung hruaitu hna cu khua pe an uk ko cu zung ṭha ṭha pe an uk ko cu mu ralkap ṭha ṭha he vei he pe an uk ko hna cu ani Moses cu si lo minung tingkul kha a ramlak ah khua si lo ramlak bak ah kum 40 chung hruai khawhnak a nei. Cu a biathli cu zeidah a si? Kan ti ahcun tuzing i kan relmi a bok timi si. Bawh buin dawh a rak hruai hna cu. Bawh buin a hruai khawh hna cu mu. Moses kong hi tuzing ah khan kan chairman nih khan lamkaltu dal 17 kha a rel i lamkaltu dal sarih ah hin martar hmaisa bik Christian martar hmaisa bik Stephen nih Moses kong a rak chimmi ah hin zeidah kan hmu tiah cun Moses hi kum 40 lawng tein caan voi thum a rak hmannak kong kha hi dal sarih ah hin kan hmu i Dal sarih caang 20 le caang thumnak kha zaangfahnak tein van rel ta hmanh law. Moses cu kum 40 a ti tikah a phun hawi Israel mi hna kha a va leng hna. Pakhat pa cu Wa za ko. A za ko. Kum 40 a tlin tikah Moses hi kum 40 lawng tein voi thum a caan ai thleng. A voi khatnak cu A chuah in kum 40 a si tiang ah hin khuazei dah um ti ahcun Faro siangpahrang inn ah Nando a um. Siangpahrang fapa bangin Nando ah kum 40 um kha. Faro a thih tik paoh ah amah kha Faro ding si. Faro si kha kum 40 chung a rak hngak i Ka pa Faro a thih tikah keimah hi Faro ka ti lai timi kha siangpahrang Faro si dingin kum 40 a rak hngak. Cucu a chan voikhatnak. A voi hnihnak kan rel ṭhan lai. Caang 30nak kha van rel ta ne. Cun kum 40 a dih hnuah Moses sinah cun vancungmi kha Sinai Tlang pawng these ram i burbuk a kangmi meizik in a lang. Ah, mah hi kum 40 a dang si ṭhan ai. Moses cu kum 40 a si ah Faro inn kha chuahtak i khuazei dah kal? Midian ram ah a zaam. Midian ram ah tlangbawi a simi pa inn ah kum 40 chung zeidah a tuah? Kan cawn cangmi kha nan philh maw? Exodus kan cawn cangmi kha. Mehe eh, tu cawng. Tu chung siangpahrang inn ah kum 40 a ummi pa kha ramcar bak ah tuu a cong i tuu hnu a zul i tuu hna kha burbuk tang i an luh tikah an hnu in a zulh a hau i a kun cu mah kha va zulh i zoh hmanh u kum 40 chung Midian ramcar ah tuu a khal i pun cuahmah ko a duh zong a duh lo zongah tu kha burbuk tang an lut a lut ve hau a zulh a hau caah a kun cuahmah ko ve. Siangpahrang inn ah kum 40 a dir i Midian ram ah kum 40 a kun i ruat tuah mu khuaruahhar tak si Moses nu nih kha asile lamkaltu dal sarih cang 42 nak kha van rel ta ning zaangfahnak te. Sihmanhsehlaw annih cu Pathian nih a mertak hna i profet hna cauk chungah aa ṭial bang khan vancung arfi kha a biakter hna. Cu cauk chungah cun Israel mi hna these ram chungah kum 40 sa nan thah i raithawinak nan tuahmi kha keimah biaknak caah a si lo. Kha kum 40 dang. Hi kum 40 dang hi zeidah a si? Moses cu a caan hmanung kum 40 cu ramcar ah a hman ṭhan ai. Kha tuzing ah hi Baibal a cawngtu vialte hna chinchiah mu, chinchiah fawi te si. Vawlei cungah hruaitu lianngan bik an timi Moses nun hi dot thum a si i a dot khatnak cu a chuah in kum 40 a si tiang kha siangpahrang inn ah a um i siangpahrang si dingin dirbu bakin a hngakmi a si. A dot hnihnak cu kum 40 a sin kum 80 a si tiang kha Midian ramcar ah a pu Jethro tu a khal i burbuk tangah kun lengmang in kum 40 training kun a cawng. A dot thumnak cu zeidah si ṭhan? Kum 80 a si in kum 120 a si tiang kha atu i kan cawn liomi ramcar ah Moses cu a kun hmanh si ti lo zeitin dah um? A bok lengmang cang. Mah hi kong na hngalhfian ahcun mu zumtu kan nun hna hi zeidah a si? Nihin ah hin Christian leadership kan timi hna hi leadership training a va tam khawh ning. Atu le tu Facebook zongah ka hmuh ve mi cu America ummi hna kha leadership training an nei ti hna ka theih bang ko. Le a ṭha. Christian leadership hi zeidah si timi hi kan i zohchunh bik ding a simi pakhat cu Bible zongah vawleicung dihlak zongah hruaitu lianngan bik Moses hruaitu sinak leadership of Moses kha zeidah si kan ti ahcun kum 40 cu a dir i siangpahrang si aa tim i Sinain Pathian nih na sang tuk ai a ti a van ṭhumh i kum 40 dang cu Midian ram ah a kunter i na sang tuk ai a ti kum 40 a kunter i a dot thumnak cu ramcar ah a kun lawk si ti lo zei a bawh in a bawhter. bawh bu in hruai hi Christian leadership cu si. Tangdor nun, bawh nun ngei lo ahcun Christian leader hi kan rian hi kan fail zungzal, kan sung zungzal tawn. Cucaah tuzing i kan cawnmi hi i chinchiah. Atu milu milurelnak dal 14 le dal 16 chung i voili kan relmi kha khanih khan zeidah a langhter? Mu. Kha zohhmanh u. Kanaan ram ah kan lut lai lo. Cucaah Izipt ram ah kirpitu ding hruaitu kan i thim lai an ti le cangka khan Moses nih ziah nan hruaitu cu keimah pei kum ko hi. Ziah hruaitu nang nan thim lai a ti hrimhrim lo. Ka khat mah bia chim lo. Zeidah chim? Zeibang chim lo. A bok. A bok timi cu tangah ai phah. Nan duh le ka lam u. Nan duh le ka cung zong ah kal u. A bok. Voi dang zongah hi kan rel cang kha 16 kan van rel tikah khan voi thum bak a nolhmi cu hruaitu sinak kha an van dawh cawh de i hruaitu sinak an van chuh ṭhan tikah cun Moses cu zeitik hmanh ah bia in i phisi na tim bal lo. Zeitin dah um? A bok colh ko. A bawh lengmang tikah dai te a bawh tikah ahodah cawl? Pathian. Pathian a cawl. Kannih cu kan bawh kan hngal lo i kanmah hi kan dir i kanmah nih phisin kan timh tikah kan cawl tikah din um Pathian. Pathian a cawl ti lo. Cucaah hi biathli hi hi Christian leadership biathli hi kei zong hi mu ka nun nih a pemh ve mi pakhat cu Christian leadership hruaitu sinak ah porhlawtnak he ruamkainak he keimah timi lungput he tuan ding a si lo ning ka hngalh hnu ah hin ka nunnak ah hin mah hi a fekmi si. Ka ṭih bik mi cu porhlawt ka ti zungzal. Porhlawt cu dir a si ko. Dir a si. Dirnak a niam deuhmi cu kun a si. Kun cu ai ning deuh. Asinain kunnak a niammi cu bawh a si. Tuah dir hi ka ṭih tuk i dir hi ka dir ngam lo i cucaah cun a kun hi cu ka kun lengmang. Sinain bawh cu a har lawlaw i ka bawk kho lo. Ka the bak lo bu. Asinain ka ṭih bikmi cu dir. Christian leadership ai. Cucaah kan mit hram in kan chawnh i kan zoh ding a biapi ngaingai mi cu Moses nih kha ramcar ah kum 40 chung a rak hruai khawhnak a biathli tak cu a bok lengmang, ai niamter lengmang, ai tangdor lengmang caah Pathian a cawl le caan kip ah Pathian a cawl. Tuzing i kan van cawnmi hna hi mu a tanglei kan van zoh tikah khan zeidah kan hmu tiah cun Israel mi hna kha ti i an hong um tikah khan Pathian nih zeitindah thil a tuah kan ti si ahcun dan a hun tat ciammam hna i mu cang 14 dal 14 kan man rel tikah khan Pathian nih zeitindah Moses sin a sim hi mi nai rai in ka hrim hna lai i ka ti hna lai. Nangmah ah hin anmah nak hi a sunglawi deuhmi thil hi thil a ti khomi miphun kha ka dirh lai. Cang 12nak ah. Hi miphun hna he rai in ka thah dih hna lai. Nangmah hmang in miphun thar ka ser lai ti tiang khan caang 12 bak ah khan a ser kha mu. Asinain Pathian Moses nih Pathian sinah thla a van campiak mi hna cu aa dawh taktak. Aw ka Pathian, that hna hlah mu. Na thah dih hna cun Izipt mi hna nih pei kan ram in an chuak i Kanaan an kal kho ṭung lo, ramlak ah an thi dih ti thawng an theih te lai cu. Kan min pei chia lai, na min pei chia lai cu tiin Moses nih cun Pathian si a nawl ṭhan cu khuaruahhar A bok lengmang mi Moses nun nih cun a miphun an rawhral lak lai kha a siang hrim hrim lo. Asinain hika ah hin Pathian nih cun a miphun hna cu hi khati a zai lengmang i an panmi Kanaan ram kal duh lo i Egypt a kir duhmi hna cu a thah bak hna, a thah zong a thah bak hna ti kha kan hmuh i thah sawsawh hmanh a that hna lo. Hi kan van rel lengmang tikah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun rai in a thahmi hna an tam khawh ning, an tam khawh ning cu mu. Thong i thong 17 tiang tiang kha rai in a thah hna timi zong kha tangle kan van zoh tikah khan kan hmuh. Cuticun hi cauk ah hin a biapit mi cu Kanaan ram kal kan duh ti lo kir an duh. Sihmanhsehlaw an hruaitu Moses cu lungput kho na dir bal lo, a tangah aa ṭhum i a bok i cu tikah Pathian a cawl tikah a her ahcun dan a tat hna, a hrawh hna. Cuticun caang 26 nak ah khan ralthomi cungah thihnak tiang dan tatnak timi kha a hung tlung i dan a tat hna i mipi an thihnak kong kha kan hun hmuh hna i culawng si loin zeidah si tiah cun kha hnu ah khan caang 39 nak a cungah khan san a tlai lomi timhlamhnak an van nei ṭhan. Zei kan kal ngam lai lo timi an an timhmi kha atu cu kal ṭhan ko sih an van ti. An van i thawi, ral ta ral thum an i tlai kan thawi. Cu tikah cun ai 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 dai u ka ti kan um hlo a phung si lo ti an van thlauh hna i an duh lo i an va kal ciammam i ral nih tam nawn an rak thah hna i an rak zaam dih timi zei ruangah Pathian kha an sin a um ti lo. Pathian biatak hnunglei chit bu in ral doh i timh cu ṭih a nung mi si. Tulio kan ram dohthlennak zong hi kannih Lairam cu Khrihfa ram kan si. Kan Pathian hnunglei chit bu in ral kan doh ahcun ledang an lo lai ti cu ruah a hau. Cu zong ah fak pin thla zong kan cam a hau. Le cu cun dal 15 ah hin zeidah kan van hmu tiah cun phung thar an rak ser i changvut le din awk raithawinak. Zeicahtiah cun mah hihi nifatin te minung nih kan nunnak ah kan herhmi changvut. Kannih Kawlram ah cun facang buh hi nifatin kan nunnak rawl ni ni le caan kan relnak si. Zingzan kan relnak cu facang buh si. Annih Kanaan ram ah cun changvut si, wheat. Maslah nithlan relnak si. Kannih Kawlram Laitlang ah cun zingzan kan relnak ah an thorhang. Annih an relnak ah cun misur hang. Cu ruangah hika changvut le din awk raithawinak timi dal 15 a hong um ṭhanmi hna hi zeidah a si tiah cun an panhmi Kanaan ram kha ni nikhat cu an lut te lai i cuka ah cun minung nunnak ah zingzan an relnak taksa caah an ei laimi changvut le an din laimi misur hang hna kha Pathian sinah raithawinak hngal loin lawmhnak biachim hngal lo i an um sualnak hnga lo dal 15 ah khan Pathian nih a thar in nawl a van pekmi hna kha dal 15 caang khat in caang 21 tiang khan kan van hmuh i cun caang 22 in zeidah kan van hmuh ṭhan tiah cun timh lo i tuahmi sualnak kongah mah hihi a um tuning cu mi thah kan timh ruang zong a si theng loin tuah sual ruang i thah sual mi zong um kho mi si. Kha timhcia si lo i sualnak an tuah tikah kha hna kong caah phunglam a van ser i cu hnu ah cun caang 30 in zeidah kan hmuh ṭhan? 31nak ah timh ciammam i tuahmi sualnak kha aa lo hrimhrim lo. Cu ruangah cun cu kong zongah cun Pathian nih phung a thar in a ser. Timh lo hi ruah lo pi in tuah sualmi sualnak a um. Cun tim ciammam te i tuahmi sualnak a um. Kha kong kha hngalhfiannak ding caah phung Pathian nih a van serpiak i cuticun caang 15 dal 15 dong lai ah khan Sabbath a buartu dantatnak kha Sabbath kong kha a hung um i Sabbath hi Pathian nih a miphun hna caah a pekmi si. Jentail mi he pehtlaihnak a nei lo. Nanmah le keimah karlak ah zungzal hmelchunhnak timi a si caah Sabbath a tu kha hika dal 15 caang 32 in 36 tiang ah hin thah an hung sinak kong kha dan si. Sabbath buar tu thah bak si ko. Khakha van chim in dal 15 donghnak Tang 37 in 41 ah zeidah kan hmu ti ahcun hnipuan an i hrukmi a tlang ah khan a hmumborh tete kha an ser lainak kong kha a chim. Zeiruangah ti ahcun mah kha nih khan zeidah a langhter ti ahcun Pathian nawlbia an philh hrim hrim nakhnga lo an i hnipuan tlang tiang ah khan a borh tete kha an ser. Khani khan Pathian nawlbia kha remind theiter ṭhannak, hngalhter ṭhannak a tuah nakhnga ding caah an sermi kha kan van hmuh ṭhanmi cu a si. Le cuticun dal 16 ah hin atu naite ka chimmi kha atu le atu Moses a bawhnak kong kan hmuhmi cu dal 16 ah a si. Dal 14 caang ah a bawhnak kan hmuh ti atu cu dal 16 ah voi thum bak Moses kha a bawh le hruaitu an bawhnak kong kan zei ruangah van rel ta sal dal 16 caang khatnak khan van rel ta si law caang hnih tiang kha van rel si mu. Cun Levi fapa Kohath i fapa Izhar i fapa Korah le Reuben fapa Eliab i fapa hna Dathan le Abiram le Reuben fapa Pelet i fapa On nih mi kha an pumh hna. Israel mi 250 mi zapi hruaitu a simi hna aa pummi chungin thimmi mi minthang mi minthang deuhdeuh hna le hna he khan Moses cu an va chuahhnawh. Moses le Aaron kha an pumhhnawh hna i annih cu nan luan cang. Mi zapi cu an thiang cio ko i Bawipa cu an lakah a um ve ko. A si kun ahcun zeicahdah Bawipa mibu cungah cun nan i hlorh tiah an ti hna. Moses Caang li ka van rel hmanh. Moses nih a theih tikah a bok i Korah le vialte cu ti. Ruat to kha kha dawk khuaruah har tak tak si cu. Israel miphun lakah mithil ti kho deuh le mifim challang deuh kha an i thim an i thim an i thim i Moses kha an va zai hnawh cang. Nan luan tuk an ti cang cu kha ruat hmanh u. Mi zapi an thiang cio ko. Zeicahdah mi zapi cung hin nan i hlorh len? Kha hruaitu an sinak kha atu cu an va ralchanh cang. An hruaitu sinak bak direct i ralchanhnak an van tuah i cuka minung 250 an va kal i kha tikhan Moses kha an ti cang. Kha tikah khan Moses kha zeitindah a um tiah cun caang linak kha cucu Moses nih a theih tikah a bok i ko a rak dir on hna lo. A dir ontu cu an dir ko rih. Asinain Moses cu a dir ontu hmai bak ah a bok. Kha a si ahcun nan i hlorh tuk nan ti caah kaa hlorh lo ning hi nan hmai ah ka bok i nan duh le rak ka lam u. Ka cungah hin rak kai u. Kaa hlorh lo ning nan hngalh lai. Hi ka bok ko cang hi te. Moses nih hruaitu a sinak an van ralchan i an cuh lio i thil a tuah ning cu khuaruahhar a si. Le cuticun a tanglei i kan van rel lengmang tikah hin kan hmuhmi pakhat cu zeidah a si tiah cun hi hna zong hi an thih dihnak mei nih a kangh dih hna nak kha kan Culawng si lo hi na hi mu a tanglei kan van rel kan hmuh ṭhanmi pakhat cu ṭihnung ngaimi cu vawlei bak a kang i kha tikah khan khan nih khan a kangh ni hna. Minung 50 zani le 50 hna kha mei an i lak i biakṭheng ah an va kal lio bak ah khan an 250 te bak khan an kang dih. Cu zei ruangah Pathian a cawl cang. Moses cu a bok i dai te um lio ah Pathian cu a cang i kha Canghlei sarihnak ah kan hmuh i kang nih. Cu hnu ah cun mah hi Moses a ralchantu midang Dathan, Dathan le chungkhar vialte hi vawlei a kak i a hnu ah zeidah kan cang kan man zoh te lai kan hmuh ko lai. Vawlei a kuai cu ka an tla dih an chungkhar an satil an ngakchia he vawlei nih a khum dih hna ti kan kha. Moses hi hruaitu a sinak an van cuh tikah hin Tangdornak nun he zeitik hmanh ah hringhro chia ngai in a let bal lo. Zeitik hmanh ah i phisin zong a tim bal lo. Asinain a bok i Pathian sinah thla a cam. Kha tikah khan Pathian kha a cawl zungzal ti kha kan hmuh i khati minung 250 an van thi mei nih a khangh hna khan khuaruahhar ngai simi cu caang 41nak cungah khan tlangtar nan nei maw? Dal 16nak. Nei lo ka pa. Um lo te. Um lo, um lo. Hika hin kei ka Bible ahcun mi zapi zainak timi in tlang ai tar ṭhan i Zekhawhmanhsehlaw hi study Bible ka tuahmi ah hin ramcar i Israel mi zainak hi phun khat, phun hnih, phun thum, phun li, phun nga, phun ruk, phun sarih, phun riat, phun kua, phun hra, hlei, hlei khat si hi hika ah ṭha tein ka tuai. Mah hi a hmaan ka thlak lai i messenger ah kan rak kuat te hna lai. Rak cawng u law a ṭha ngai lai. Rak cawn zoh zoh dih si. A Bible cacang he an zai tik paoh ah Moses nih zeitindah a tuah, Pathian zeitindah a cawlcangh timi kha hi ka tu kan cawn dih bak han a hmaan ka thlak lai messenger hna hi kuat ka rak timh lai i nan rak cawng lai i cuticun caang 41nak kha zaangfahnak tein van rel ta u law. Sihmanhsehlaw a thaizing ah Israel mi nih an bu ning in Moses le Aaron cungah an zai i, Bawipa mi kha nan thah hna, tiah an ti. Ah, Pathian nih a thahmi kha dawn nanmah nih nan thah ti le lam cang cu. Minung sual khawh ning hi a ram thuk ah Moses kha an zai hnawh i nan nan luan tuk cang an ti asile mei khai rak put law temple a ra neu a ti temple an rai cucun Pathian sinin mei a rai a kang dih hna a thimi kha Pathian nih a thahmi hna kha nanmah nih nan thah hna tiah mi zapi nih an zai hnawh ko hna. Khuaruah a har ngai ngai in minung kan um i cuticun an zai hnawh ṭhan hna. Kha lio ah khan kan hmuhmi Baibal cacang pakhat cu zeidah a si tiah caang 40 le caang nganak kha van rel ta rih ṭhan la zaangfah tein. Hi mibu chung hin va chuak tuah u, chikkhat te ah ka khangh dih hna nakhnga, tiah a ti. Cun an bok. Pathian nih a zaimi mibu khangh timh lio ah Pathian mi le hna cu zeitindah an bok ṭhan? I an bok sawsawh si lo mah hi nai mu Pathian sinah nawlnak an tuah piai. A tangah ka van rel thluahmah mal keimah nih mu zaangfahnak te. Moses nih Aaron sinah na mei laknak kha i put law biakṭheng ah mei kha chia rimhmui kha phulh hna law mi zapi sinah a rannak in kalpi in an caah lungdamnak kha ser. Jehovah sinin thinhunnak a rak chuak cang i zawtnak rai tlun kha aa thawk cang ai tiah a ti. Aaron nih Moses chimh bangin aa put i aa pummi hna sinah a va thli. Cun zohhmanh rai cu zapi sinah tlun hram aa thawk cang. Cun rimhmui cu a phulh i zapi caah lungdamternak kha a ser. Mithi le minung karlak ah a dir i rai cu a thiang. An caah thil ṭha an tuah ṭhiamṭhiam. Asinain rai a thian hlan a thimi zat kha zeidah an si? Caang 49 nak van rel ta hnik. Cun Korah kongah a thimi hlei ah rai in a thimi cu 14,700 an si. Ah, 14,700 bak an si. Ruat hmanh u. Kha hnu ah khan dawkaw rai kha an thianter cu. Ah, an thi dih ko lai te rai kha an thianter ta. Cucaah cun Moses le Aaron hi a zeiti hmanh in kan tluk khawh lomi thil cu dah a si tiah khat tluk in an ralchanh ko nain an caah thil ṭha an tuahpiak i an caah thla an cam ṭhiam ṭhiam ko rih ti kan theih a herh tak tak hi. Cuticun dal hlei sarihnak hi khuaruahhar thil Pathian nih a langhter cang. Zeicahtiah cun ti an zai le an zai hnawh lengmang a bik takin hruaitu sinak Moses cu hruaitu sinak si cun Aaron kha Levi miphun tlangbawi phun an si kha an zai hnawhnak lengmang kha si. Nanmah lawng nih maw Pathian nih an hman hna? Nanmah sin lawng maw Pathian cu um? An sin um cio ko lo maw timi an zai hnawhnak kha hmailei ah zainak kha a loh khawhnak hnga ding caah hruaitu an sinak an zai ti nak hnga lo dal hlei sarih ah hin zei kong dah kan hmu tiah cun Pathian nih kha miphun pakhat cio in ṭhiangṭhunh pakhat cio tuah u law tonnak biakthlam hmun thiang chungah nan chiah lai tiah a ti hna i ṭhiangṭhunh pakhat cio an van chuahpi tikah khan a thaizing bak ah kha ṭhiangṭhunh kha an va zoh tikah aho ṭhiangṭhunh dah a corh? Ṭhiangṭhunh 12 lakah pakhat te lawng a rak car ai. Caang riatnak kha zaangfahnak tein van rel hmanh. Cun a thaizing ah Moses nih hngalhternak thlam chungah a lut i, zohhmanh, Levi phun ca i Aaron ṭhiangṭhunh cu a rak corh i a kuhkulul an chuak i an par i almond thei a hminmi an rak tlai. Ah, thiangṭhunh hlei hleihnih lakah pakhat lawng a cer i a par i a tlai. Ari khan cun zeiti hmanh in Moses le Aaron i zai hnawh ngam ding an si bak ti lo ti kha Pathian nih langhter a timh caah Caang 12nak kha a donghnak kha van rel ta usih law 12 13. Cun Israel mi hna nih Moses sinah, Zohhmanh, kan lo dih ai, kan rawk dih ai, kan rawk dih cikcek ko hi ta. A ra a ra naihmi paoh cu Bawipa puan biakinn a ra naihmi paoh cu an thi lai, kan dihlak in kan thi ko lai maw? tiah an ti. Kha an i hngalh cang. Mu Aaron ṭhiangṭhunh a cerh hnu bak ah khan cun aw kan thi dih ko lai hi teh. Cucaah cun Aaron chungkhar Levi miphun nih an ṭuanmi tlangbawi rian ah an hnahchuah hna i ṭuan ve an van timh i an leadership kha chuah an van timh tikah a zeitin lei hmanh i chuah awk a ṭha lo i hnahchuah awk a ṭhat lo ning kha ṭhiangṭhunh 12 bak cuka chung i an va chiah i a thaizing ah Aaron ṭhiangṭhunh a rak cerh i a par i thei a tlai hnu ah cun kha zo hi hi si ko kha an van hmuh tikah cun ee a si bak kan ni nih hin hi hmun thiang hi miphun nang hlei khat na nih naih ding kan rak si lo hi te hi hruaitu sinak hi a cuh ding phun kan rak si lo hi te kan thi dih ko lai te timi kha fiannak kha dal hlei sarihnak ah fiang tein kan van hmuh ṭhan mi hi a sunglawi nga ngaimi. Cucaah cun Pathian nih hin amah nih a thimmi hruaitu hna hi zeitluk in dah a kilven hna. Hiti a thuh cangmi hruaitu hna hi zeitluk in dah a ham hna timi kha tu zing ah hin a thar in kan van hmuh i hi ramcar i an kal lio ah thil can ning hna hi nihin ah kan ca zongah zeitluk in dah a sunglawi. Nihin ah in kan tlin ruangah a si loin Pathian nih a herh caah Khrihfabu zongah hruaitu si ti a thuhmi kan um ko lai. Cun kei zong hi Pathian thawngṭha bia chim dingin Pathian nih a rak ka thim ve hrimhrim ti kaa hngalh i cucaah ka rian zong hi ka daithlan ngam lo. Tuzing zong ah khan Facebook ah kanmah dawn group zong ah ka thlah i cun zapi hmuh khawh zong ah ka thlah. Cuka ka thlahmi zeidah a si tiah ka hmurka hi aa dinh caan zong ah ka lungthin le ka khuaruahnak le ka kut hi ai din thiam bal. Zeicah kei cu ka caan dihlak catialnak ah ka hman. Ka chimmi a dih hnu zongah ka catialmi ca dih lai lo ti ka theih. Keimah ka um lo hnu zongah ka catialmi cu Lairam ah Laimi phun ah hin a um peng kho ti ka theih. Cucaah ka kum zong a upa nain atu hi catial kaa din bak lo. Ka din kho rih hrim lo. Le Hakha hi mei kan neih chung hi atu hi ralkap cozah nih hin nikhat ah nazi paruk chung mei an kan phipiak mi kha pathum kha an kan zuh piak hi atu zinglei pakua a thi tawn mi kha atu cu 12 a thi cang. Le a ṭhang tuk i cu caan rem ka ti i ka caan neih vialte atu hi computer ah ca ka ṭial. Cu tuzing zong ah ca ka post. Ka hmurka aa dinh caan zongah ka khuaruahnak le ka kut cu aa din thiam lo. Zeicah atu i computer zong hi Bawipa ram ca an ka cawkpiakmi si cu mu. Ka hman liomi ka computer kha a teṭan a dih i a cawl kho ti lo i cu lio ah Pathian mi hna nih a nang cu rianṭuan caṭial mi na si na herh an ti atu an ka cawkpiak cu ca an ka cawkpiak mi zong man a neih bak a hau ka ti din lo te na tu hi ca ka ṭial i nizan i tini ka lim mi ca hna cu a ṭha lawlaw Bible kong bak si vawlei cungah Bible version a rak chuahnak kong a hram vialte pakhat hmanh hrelh loin footnote he ṭha te zoh khawh dih dingin vawlei atu kan chan ah Mizoram zong amah tluk an um lai lo an timi PC Biak Siamah nih Bible kong a ṭialmi ka leh khawhmi cu a ṭha lawlaw i ro taktak zong a tling i le tikan din thiam lo ti zong ko zeica Pathian nih a rian tuan le a chiti a ka thuh timi kan i hngalh ahcun daithlan ding zong si lo kan ṭuan ding a si kan caan vialte kan pek ding si ti zong keimah nih ka hngalh i cucaah tuzing kan cawnmi ah hin Moses le Aaron kha hruaitu an sinak kha an cuh lengmang ko nain annih cu dah an um i an bok i Pathian tu a cawl lengmang ko i zeiti a lawk ṭha lun Pathian kha a rak cawl tawn i cu atu i dal hlei sarih nak kan van hmuhmi hna cu ṭhiangṭhunh 12 bak biakthlam chungah an va chiah i a thaizing an va zoh i 12 lakah pakhat te lawng a corh i 11 ta corh ti lo. Cu nih zeidah pia? Chiti ka thuhmi hna hruaitu hi zeitik hmanh ah complain tuah ti hlah u. Soisel ti hna lo. Ralchan ti hna hlah u. Ti hngalhnak ca Pathian nih a van tuah ṭhanmi thil hna hi kan ca zongah sullam a nei. Nihin ah Pathian nih kan ca chiti a thuhmi kan Khrihfabu hruaitu hna zong hi tlinlonak an nei ko lai nain Pathian chiti thuhmi an si ahcun kan soisel tuk ding a si lo timi zong kha kan theih kha a herh ngaingai timi kha tuzing kan cawnmi silo kan caan a hong dong i Pathian nih kan theihmi vialte kan dihlak caah thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Oh, tuzing ah sunglawi ngaimi i tonnak kan van nei ṭhan i Pathian bia ah i hawikomh tluk i a sunglawimi hawikomhnak hi a um lo i Pathian bia i hawikomh tluk i a ṭhami hawikomhnak zong hi a um lo i hna ngam lung zong a dai i le atu ah kan ngaih bantukin Moses cauk panga lak i a palinak a min ah Lai Baibal thiang ahcun number tiin kan rak theih ko i zei number tha si ti zong cu kan rak ruat theng lo zong a si kho men i a sullam in ka lehmi Baibal ah milurelnak ti kha si. Acu milurelnak kong cu kan ca zei hme san a tlai hnga zong kan ti khawh men. Sihmanhsehlaw Rom dal 15 ah Paul nih a rak chimmi bia pakhat cu hlanliopi an rak ṭialmi hna kha kan caah i zohchun awk caah an rak ṭialmi si. Nun a kan chimtu le thazaang a kan petu caah ṭialmi an rak si ee tiah a ti bantuk khan mah hi milurelnak cauk chung zongah hin Pathian bia ai thupmi biatak kan caah santlai ngaimi hna kan hmu i a hleikhun in hi cauk chungah hin Israel mi hna nih Pathian pekmi Kanaan ram an panh lio i ramcar ah kum 40 an vakvai timi kha hi cauk hi vakvaih an thawhnak hram cauk a si ti zong kha kan mitthlam ah cuan kho hna u sih law cuti kum 40 chung i an vahvaih lio i thil a cangmi hna ah khan zeidah kan ca cawn ding a si timi kha pakhat hnu pakhat kan van zoh tikah cun khuaruahhar ngaimi thil kan hmu i a hleikhun in kum 40 chung minung tingkul hrawng ramlak bak ah khua zongah si lo khuapi zongah khuate zongah si lo ramlak bak ah minung tingkul hrawng kum 40 chung a rak hruai khotu Moses kha zei bantuk hruaitu dah a rak si i zeitindah kum 40 chung ramlak ah minung tingkul a hruai khawh? Kha hruai khawhnak biathi kha zeiset dah a si timi hna kan hun zoh i nizan i kan cawnmi hna kha a ṭha lawlaw i keimah kan nunnak hrimhrim ah hin mu Christian leadership timi hi zei bantuk leadership dah a si, zei bantuk hruaitu sinak dah a si ti kha kan hun zoh tikah i thluachuah tampi kan hmu i le cuticun tu zing hi dal 18 i lut ding kan si lio ah dal 17 i thil sining kha van chawnh ṭhan a hau i cu kan van chawnh hlan hmanh ahcun dal 16 chungah khan zei thil sin dah a cang kan ti ahcun Levi miphun pawl nih biakthlam ah Pathian sinah raithawinak an rak tuahmi, Pathian he i hawikomhnak an rak neihmi hruaitu an sinak kha mizapi nih an hnahchuah hna. Hruaitu cheukhat nih an hnahchuah hna i Pathian cu nanmah sin lawngah maw um, kanmah sin zong a um ve ko te. Nanmah lawng maw nan thiang, kanmah zong kan thiang cio ko te. Timi kha hruaitu an sinak a bik in Moses nak hmanh khan Aaron tlangbawi sinak kong kha an van cuh tikah khan kha kong ah zeidah a cang ti ahcun minung 250 bak nih khan kha hruaitu sinak kha an cuh hna i Moses nih si le kha minung 250 cu kha rau law biakthlam cu rak pan neu ca biakthlam ah raithawinak mei he rau law tuah u ca tiah a ti ve ko i an ra ciammam i cuticun zeidah a cang timi kha dal 16 caang 35 nak kha van zoh ta hmanh si law. Dal 16 caang 35. Rel la maw? Van rel. Oh. Van rel ta ne. Cun Bawipa sinin mei a chuak i zihmui a pe ṭhan liomi minung 250 kha a kangh dih hna. Zohhmanh u. Minung 250 bak kha biakthlam ah mei nih kangh ko hna cu. Kha thil nih khan a langhtermi cu Pathian nih a hleikhun in a thimmi hna, tlangbawi rianṭuan ding a thimmi hna rian kha midang i hlinh ding a si lo. Kha rian kha va cuhkalh ding zong a si hrim hrim lo timi kha kan van hmuh khawhmi si. Nihin tiang zong ah hin Pathian nih hin a rianṭuantu ding ah thim khunmi hna hi an um bak. A bik takin Biakam Thar chan ah thawngṭha bia chimtu ding i a thimmi hna le pastor si ding in tuurun khaltu ding ah Pathian nih a thimmi hna hi an um ko. Kha an ṭuanmi rian kha zapi nih kan cuhkalh ding zong a si lo timi hi a kan cawnpiakmi a si i cu ruangah cun dal 17 ah khan zei thil dah a cang timi kha kan van hmuhmi cu kha Pathian nih Moses sinah miphun pakhat ṭhiangṭhunh pakhat cio ser hna sehlaw kha ṭhiangṭhunh 12 kha biakthlam hmun thiang bik ah chia hna seh an ti an va chiah tikah cun a thaizing ah an va zoh tikah ṭhiangṭhunh 12 lakah Aaron ṭhiangṭhunh lawng lawng kha a cer i a rak par i theitlai zong a rak chuah. Nih a langhtermi cu zei kha zoh ka thimmi tlangbawi caah ka thimmi ṭhiangṭhunh cu khi khi si ko. Cucaah ṭhiangṭhunh 11 hna kha pakhat hmanh an cer ve lo, an par ve lo, an tlai ve lo. Cucaah cun hi rian ka thiahmi hna hi midang i telmoih phung a si lo ee timi kha khate khan dal 17 ah khan thil sining kan hon hmuh tikah tuzing i kan van phaknak dal 18 ah hin zei thil dah a hung cang kan ti siah cun tlangbawi le Levi mi hna ṭuanvo timi kha kei ka Bible ca Sani Bible ahcun tlang ka tarmi si. Lai Bible thiang ah zei bantuk tlang dah a tar? 17 cungah 18 cungah. Tlangbawi le Levi mi cawmnak a ti ka pa. Oh, si. Kha atu cu Levi miphun nih tlangbawi rian an ṭuanmi hi miphun dang nih cuhkalh khawh a si ve lo i i hlinh phung zong a si lo caah anmah lawnglawng nih khan kha rian kha an ṭuan cang lai caah khan kha Levi miphun hna nih rian an ṭuan tik an chungkhar caah zeidah an ṭuanvo, zei bantuk in dah rian an ṭuan lai timi kong kha a hun chim tikah cang nganak zawn te kha zaangfahnak tein van rel ta u sih law. Cun nannih nih hmunthiang rian le biakṭheng rian cu nan bultawl lai, Israel mi cungah thinhunnak a um ti nakhnga lo. Ha, zoh hmanh u. Israel mi hna cungah thinhunnak a um i minung 250 bak kha biakthlam hram ah an kaang dih an thi dih. Kha thinhunnak kha Israel cungah a um ti nakhnga lo ding caah zeidah a herh? Nanmah lawng lawng nih hi biakthlam hmunthiang chung i rian hi ṭuanvo nan lak cang lai timi kha hika ah a thar in Pathian nih Levi miphun tlangbawi rianṭuan nih a rak thimmi kha confirmation a thar in confirm a rak tuah ṭhan i midang i hlin phuak ding a si lo, i sawhkalh ding a si lo, anmah lawnglawng. Midang nan rak i sawhkalh ahcun thinhunnak nan cungah a tlung sual lai. Minung 250 nan thi bantuk khan midang zong nan thi ṭhan sual lai. Cucaah anmah lawng nih hin hi ṭuanvo hi kalpi cang hna seh law timi kha atu dal 18 a ram thawknak ah hin kan hun hmuh i cuticun kha tlangbawi hna nih khan an rian an pehzulh cang lai caah khan E zaangfahnak tein caang riatnak khan van rel thluahmah sehlaw ngai tuah sih mu. Cun Bawipa nih Aaron cu, Zohhmanh, keimah sin i pekchanhmi thil hna chungin khangh lomi paoh cu nangmah kan pek. Israel mi hna an thil thiang vialte cu mah thil hna cu na vo ah nangmah kan pek i an hmuh camcin awkah na fapale kha ka pek hna. Mei i khanghlei thil thiang bik hna chungin mah hihi na ta an si lai. An pekchanhmi paohpaoh, an changvut thawinak paohpaoh, an sual thawinak paohpaoh le an phungbuar thawinak paohpaoh keimah an ka pekmi cu nangmah le na fapale hna caah thil thiang bik an si lai. Caang hra tiang a van lan lawm an caang hra tiang. Hmun thiang bik ah nan ei lai, pa paohpaoh nih nan ei lai, nan caah thil thiang a si. Ah, midang an i telh mai kho ti lo. Anmah miphun lawnglawng nih khan raithawinak ca i an manmi sa an khanghmi a hleimi vialte sa lawng si loin changvut zong a sia thil dangdang zong sia kha vialte kha atu ri cun midang pakhat hmanh an i tel kho lo. Nanmah miphun nih hmunthiang ah pa vialte nih nan ei lai tiah a van ti. Hleihnihnak te kha van rel ṭhan ta sala zaangfahnak tein mu ngai tu a si. Chiti lakah a ṭha bik le mitsur hang le tirawl lakah a ṭha bik Bawipa sinah an pekmi thei tlai thei tlaiter hna cu tlaiter thei vei thlaithar mu hna cu nangmah kan pek. Ah, tlangbawi phun nih cun a ṭha bik kha an co hrimhrim lai. Zeicah annih cu ram pek an si ve lo. Lo rian an ṭuan ve lo, dum an tuah ve lo. Cucaah cun ram chungin a chuakmi theitlai lakah a ṭha bik, tlai hmasa bik pawl kha chiti lak zongah a ṭha bik a si lai, mitsur lak zongah a ṭha bik a si lai, changvut lak zongah a ṭha bik a si lai. Khakha ni chiar te hmunthiang biakthlam i rian a ṭuanmi hna tlangbawi pawl i an covo bak a si lai. Nihin kan chan ah hin ruah a herh ngaingaimi pakhat cu kan pastor pawl hi nihin ah kan nih tlangbawi cu si kaw caantling rian ṭuan tu an si. Kha hna nih khan an rian hi ṭha taktak in an ṭuan ahcun an co ding zong hi a ṭha ve lai. Khrihfabu zong nih kan dawt hna lai. Kan ngeihmi lak a ṭha bik zong kan pekmi hna ding hna si. A sining taktak cu Lai khuate hna hin ramvak tu nih san va kah ahcun pasita cu a sa ṭhatnak bik kha va pek hrimhrim phung si. Sakhat pawl zong nih mu, sakhat pawl zong nih. Zeicah annih cu caantling rian ṭuan. Lo rian an ṭuan ve lo. Vawleicung thil taksa caah a herhmi thil an ṭuan ve lo. Annih rian cu caantling in Pathian biatak i Khrihfabu turun hna cawmtu an si caah khan kan dawt ve bak hna hau i thil ṭha kan pek ve bak hna. Mah hi zong nih kan theih a hau. Cun anmah pastor te zong nih hin kan ram ah pastor tampi zong hin an rian kha an i palh bak lo ding si. Levi miphun nih ram an nei lo timi hi zeitik caan paoh ah philh lo ding. Zeicah annih cu ni chiar te biakthlam ah rianṭuantu. Cucaah ram chungin a chuakmi lak a ṭha bikmi kha an co lai. Pathian bia rak timi chinchiah awk a tlak bak. Hmailei zong ah hi kan chinchiah ding si. Kan pastor te caantling i rianṭuantu bak cu kan dawt hrimhrim bak kha an herh ve. Kan ngeihmi lak a ṭha bik zong kan hrawmh kha a herh bak ti kha hika zawn nih hin ṭha tein a kan cawnpiakmi a si ti hi kan hmuh a herh ngai. Cuticun hi dal 18 ah hin cang 20 le cang khatnak ah khan kei ka Bible ah cun tlangtar dang a nei i cheuhra cheukhat kha Levi mi caah ti bak kha a ṭial i ka van rel colh lai keimah Bible in. Cun Levi tefa hna cu zohhmanh rianṭuannak ah an rianṭuanmi biakthlam i rian an ṭuanmi man ah Israel ram i cheuhra cheukhat vialte hi ka pek hna. Nizan hrawng kha C ministry an ti cun cun sermon panga rak chim tuah an ti. Cuka sermon panga lakah cun pakhatnak cu cheuhra cheukhat kong hi zaangfahnak tein rak chim law an ti. E ka ti ka chim. Tu lio ah hin kan ram ah kan miphun lakah hin cheuhra cheukhat pek ding a si lo ti hi chim le ceih a tam ngaingai i kha kong kha an buai deuh caah rak chim law an ti. Cu kong zong cu ka chim i cheuhra cheukhat hi pek ding si lo, zeicah biakam hlun pe si ko cu tiah cheukhat nih fawi tein an chim i cun kan ram ah hin a bu bak in cheuhra cheukhat pe lo ding bu hi an um ve. Mah kha kha chat tiah kan ti hna i cauk ka ṭialmi zong khan an sinah phan cang in an rel lai i an cawnpiaknak le Bible timi ka ṭialmi ah khan the chat zong ai tel kha mu. The chat hna cawnpiaknak le Bible kha rak rel hmanh u, nan hmu ko lai. I the chat nih hin cheuhra cheukhat pek bak lo ding an ti. An hruaitu hna he thlantlang a khang hlan ah khan nazi pahnih chung bak kan i tong, an hruaitu pahnih he. Le nazi pahnih chung kan chim i zeiruang ah cheuhra cheukhat pek nan duh lo tiah ka hal hna tikah an ka lehmi cu nawlbia si, biakam hlun nawlbia si an ti. He si maw? Asia Abraham nih cheuhra cheukhat a pek lio khan nawlbia um cang maw ka ti. Ka hal hna tikah an lung a vaivuan cang. A ngaingai ti ahcun cheuhra cheukhat hi nawlbia a chuah hlan kum 500 ah zumhnak kan pa Abraham nih a pek cang. Cucaah cheuhra cheukhat hi nawlbia nakin kum 500 in a upa. Nawlbia a chuak hlan i kum 500 ah Abraham nih a pek cang. Cucaah cucun Jesuh zong nih Matthai 23 23 kan rel tikah dai thlan hlah a timi cu cheuhra cheukhat bak si. Jesuh nih confirm a rak tuah ṭhan. Zeicah Nawlbia si lo. Cheuhra cheukhat nawlbia si lo. Nawlbia chuah hlan kum zanga ah Abraham nih pek cang. Tiah ka rak chim i nizan zong ah cun si ministry ah hin ka chim. Cucaah cun atu i cheuhra cheukhat kan timi hi a ruang hi ka a chan i chim. Zei ruang ah cheuhra cheukhat hi an ta si la? A zia a si lai lo. Kanaan ram i an luh tikah miphun 12 hna lakah 11 cu ram an pek dih cu teh. Ahodah ram an pek lo? Levi mi ram an nei lo cu teh. Ram an nei lo tikah rian an ṭuan ve lo, lo rian an ṭuan ve lo, dum zong an ṭuan ve lo. Zeidah an ei lai sia? Cucaah cun pei atu i kan relmi hi ṭha tein ruat. Ram chung i a chuakmi cheuhra cheukhat vialte cu ka biakthlam chungah rian a ṭuantu Levi miphun hna caah ka pek hna. Pathian nih a timi si. Khakha thil sining hi ṭha tein kan theih a herh nga ngai i zaangfahnak in cang 20 le cang hnihnak te kha man kan rel piak ṭhan deuh law. Cun atu thawk in Israel mi hna cu tonnak thla si maw? Tonnak Oh, thlam si ko. pawngah an ra an ra an ra ti lai lo. An sualnak mawhphurh in an thi sual hnga. Oh, kha atu thawk bak cun Israel mi zapi kha tonnak biakthlam ah ra ti hrimhrim hna hlah seh. Hi hi Levi miphun rianṭuannak hmun a si caah mipi i telhmoihnak ding a si lo timi kha hihi remind van hngalhter ṭhannak kha hika ah a tuahmi a si ti hi Pathian nih atu le tu hi atu hi remind a tuah cuahmah hna. Zeicah? Aaron miphun Aaron tefa hna tlangbawi rian kha an cuhkalh hna i nanmah sin lawng ah maw Pathian a um? Nanmah lawng maw nan thian? Kan sinah Pathian a um ve, kannih zong thiang kan si ve, nan ṭuanmi rian kan ṭuan khawh ve an ti tikah asile minung 250 cu ra ne u an ti an rai. Biakthlam hram bak ah vancung in Pathian mei tlai an dihlak kang dih hna. Cu ruangah i tel boih ti hlah u. Atu nu hrimhrim ah cun kha hika i ka ṭialmi Baibal ah atu thawk in Israel tefa hna nih tonnak biakthlam cu an naih hrimhrim lai lo. A phung a si lo. Annih rian si lo. Cuka i rian ṭuantu dingah a thimmi hna le ve miphun hna nih rian an ṭuan lainak kong a si. Cuticun dal 18 hi zei in dah a dongh kan ti ahcun cheuhra cheukhat vialte kha Levi mi hna cungah an pek dih tikah khan kha cheuhra cheukhat an pekmi chung lila khan Levi mi hna nih cheuhra ah cheukhat kha Bawipa ca an pek ve ṭhiamṭhiamnak kong kha kan hmuh. Hei hna hi kan ram ah hin kan hmang hnga maw? An hmang hnga maw? Ruat tu. Pa Sita nih lak kha an tho ah hin cheuhra cheukhat te an pe ve hnga maw? Mu ka rawk ngai ngai mi si. Zoh law hika hin cheuhra cheukhat a cotu Levi miphun nih khan an comi cheuhra cheukhat chungin cheuhra cheukhat kha Bawipa ram ca an pek ve ṭhiamṭhiam. Mah hi philh lo awk ah a ṭha. Kan ram ah hruaitu zong nih hin mah hi kan philh lo ding. Philh philh awk a ṭha lomi thil pakhat. Cuticun cu kong he aa pehtlai in dal 18 kha a hong dong i cuticun dal 19 ah hin zeidah a hong um ṭhan tiah cun atu i hramthawknak i nan relmi Hebru cakuat nih khan a fianter ko. Dal 19 ah hin zeidang khi si lo. Pathian nih a nawl a buartu misual pawl hna thiannak ding ca i a rak timhlamhmi pakhat kong kha kan hmuh i cucu zeidah a si tiah cun cawla hngawngkual an ban bak rih lomi cawla kha an ratpi lai i cu cawla cu tlangbawi phun Aaron nih khan khuazei dah a kalpi lai kan ti a si ahcun hau leng bak ah a kalpi lai kha. Hau leng ah khan a kalpi lai ti kha Bible ah hin chinchih awk a tlakmi pakhat a si i Cu hau leng i zei ruangah dah an kalpi kan ti cu cuka a thiannak hmun an thah lai i cu an khanghmi a vutcam vialte cu tlangbawi nih khan kha vutcam kha ti chungah a phulh lai i kha ti hmang khan i misual pawl kha kha ti khan an theh hna lai i an thiang la tiah a ti. Zeiruang dah hau leng timi biafang a um tiah cun Hebrew cakuat kan cawn cangmi kha van zoh ta ṭha usih law dal 13 caang 11nak kha van rel ta hmanh sih law Hebrew dal 13 caang 11 kha. Judah mi tlangbawi ngan nih khan hmunthiang bik chungah sual thawinak caah saram thisen kha a luhpi tawn. Sihmanhsehlaw saram pum kha cu riahhmun lengah an khangh hna. Van pe van pe law law ko. Cu cu bantukin Hi ruangah hin Jesuh zong kha hau lengah a thih kha a si i cucu a thi in mi kha kan sualnak thianhpiak a kan duh caah a si. Oh, si. Biakam hlun le biakam thar aa rak pehtlaih ning tete hna hi tutan kan cawnmi nih hin tein a kan hngalhter i hika dal 19 i Pathian nawlbuartu misual pawl an thiannak ding caah an rak timhlammi cawla hngawngkual banh lomi kha hau leng ah an rak kalpi cucun an khangh i kha a vutcam vialte kha ti chungah an van phulh i cu ti cu tlangbawi nih khan misual hna cung i a van theh tikah khan kha misual pawl kha thianter an rak si. Khani khan zeidah a rak hmuhsak kan ti ahcun atu Hebrew an rak rel bantuk khan Jesuh zong nih nang le kei hi a kan thianter khawh nakhnga Jerusalem hau chungah si loin hau leng ah Calvary tlang ah a ngaingai tiah Judah mi nih hin fek tein phung pakhat an neihmi cu Pathian thlahmi profet cu Jerusalem hau lengah thih phung a si lo timi hi khin an tlaihmi si. Jesuh kha Pathian fapa ahcun an cohlang lo nain Judah mi nih zeidah an cohlan kha profet ah an cohlan. Jesuh nih a lamkaltu sinah mi nih zei an ka ti dah a ti tikah profet an in ti Elijah kha si lai an in ti Jeremiah kha si lai an ti profet pakhat kha si lai an in ti ti Jesuh nih a el bak lo aw si Jesuh nih zeidah sim amah amah khua Nazareth ah phung a chim ah profet cu aw amah khua dah ti lo ahcun thangṭhat lo um bal lo amah kong bak kha Jesuh nih profet an timi kha a cohlan Jesuh i profet sinak a nei tlangbawi sinak a nei siangpahrang sinak pathum a nei kan ti cang kha kan cawnmi kha philh lo Cucaah cun Jesuh cu profet ah an cohlan nain Judah min an phung zeitik hmanh ah thlah loin an tlaihmi kha Jesuh kong an thlah an thlah ṭhanmi an tlaih duh lomi cu zeidah a si? Pathian profet cu Jerusalem hau lengah thi phung si lo hau chungah thi lai. Siahcun Jesuh kha zei ruang na hau lengah an thihter kun? Cu nih a langhtermi cu tuzing i kan van cawnmi hna hi zeitluk dah sullam a nei. Dal 19nak ah. Mu. Kha Pathian miphun hna an sualnak thianternak caah tlangbawi nih ti a man i a thehmi ti kha zei bantuk ti kan ti ahcun cawla rianṭuan bak rih lomi cawla khakha an thah i hau lengah a pumpuluk in an khanghmi kha kha a vut cam kha tlangbawi nih a lak lai i ti ah a van phulh lai i kha ti kha tlangbawi nih misual a van theh tikah cun an thiang timi kong kha hi tal 19 hi a dihlak in kha kong kha a hun chim tikah cu nih kan caah a langhtermi cu nang le kei a kan thiantertu Jesuh zong kha Jerusalem hau chungah si loin hau leng lei ah a rak thi ve timi kha Hebru kan cawn cangmi he atu hi a van i pehtlaih ning hi ṭha tein kan theih ṭhan kha a herh ngaingaimi si. Le cuticun dal 19 cu khati khan kan kaltak khawh kha kong kha si ko. I dal 20 hi tu zing ah kan phan. Dal 20 ah hin zei zei tlang dah Lai Bible thiang khan a tar. Lungpi chungin ti a chuak ti si. Ah, a ṭha te. Ah, Bible hi leh ning dang ai ai dan bantukin tlangtar zong ai dang i cun a bik takin kei atu i ka Bible i tlang ka tar mi hi Bible sawsawh si loin cawnnak Bible, study Bible a si caah a tlangtar nih hin fel tein a chung bia hi fianter seh ti a si caah kei ka tlangtar mi cu ka van rel lai i Kadesh ah Moses palhnak. Milurelnak dal 20 hi chinchiah peng ding a simi cu hruaitu lian ngan bik Moses aa palhnak si. Khakha theih peng dingah a tlak bak mi si. Mu. Hruaitu lianngan bik Moses zong minung a si ve bantukin aa palh bak ko. Hika fak in Moses hi aa palh. Hmun dang ah amah Moses nih a chimnak cu hmun hnih hrawng ah hin Deuteronomy zong ah khan Moses nih a nolh i nanmah ruang ah Pathian nih dan a ka tat i a ti bak ko. Kanaan ram zong lut kho lo dingin bia ka cungah a ceih. Amah Moses bak nih a ti. Le hika milurelnak dal 20 cu Moses palhnak ti a si. Cucu zeidah a si tiah cun atu i Lai Baibal Thiang nih tlang a tar bantukin lungpi chungin ti chuahnak kong kha a si ko. Cuka zeidah a palh timi kha i atu ah van rel sehlaw zaangfahnak tein van rel thluahmah sehlaw caang caang ruk tiang kha caang khin caang ruk tiang ngai tu si mu. Cun Israel mi hna cu an bu ningin thla khatnak thla ah Zin ramlak ah an lut i Kadesh ah an um. Cu, cuka ah Miriam cu a thi i cuka ah cun an vui. Cun cu mibu caah cun ti a um lo i Moses le Aaron cu an pumhhnawh hna. Cun mi nih Moses cu bia an chuah i, Kan unau hna Bawipa hmai i an rak thih ah khan zeicadik kan rak thih ve ko lo? Zeicaah dah Bawipa mibu cu ramlak ah hin na kan luhpi i hika ah hin kanmah he kan saṭil he kan thi ko lai? Cun zeicahdah hi hmun ṭhalo i phakpi awkah Izipt ram in na kan chuahter? Mah hmun hi rawl siseh, theipi siseh, mitsur ruang siseh, tale ti siseh a umnak a si lo i din awk ti zong a um fawn lo, an ti. Cun Moses le Aaron cu aa pummi mibu sin cun tonnak thlam innka ah an kal i an bok. Cun Bawipa sunparnak cu an sinah a lang i Bawipa nih Moses sinah cun, Ṭhiangṭhunh kha i lak law mibu kha pum tuah hna. Nangmah he na u Aaron he cun lungpi kha a ti chuahter ding in an hmaiah chim. Cubangin lungpi chungin an caah ti na chuahter lai, cubangin mibu le an saṭil cu din awk na pek hna lai, tiah a ti. Tha tuk kha kan i lawm tuk. Mah hihi a voi hnihnak a si ti zong kha philh hlah usih mu. Lungpi chung i ti a chuah a voi hnihnak si. A voi khatnak kha cu chuahlannak kan cawn lio ah khan chuahlannak dal 17 a si kha. Philh hrimhrim lo mu. A voi khatnak cu chuahlannak dal 17 ah lungpi chungin ti Moses hmangin Pathian nih a rak chuahter i cu caan ah cun zeidah a si tiah cun lungpi kha na ṭhiangṭhunh in tu law ti a chuak la ti a si. Pathian bia ning tein lungpi kha a tuk i a ṭhiangṭhunh ti zong kha a chuak. Atu a voi hnihnak ah hin Pathian nih Moses kha lungpi kha na ṭhiangṭhunh in tu law a ti ti bak lo. Caang riatnak kha van rel ṭhan sehlaw ṭha tein ngai tuah usih. Ṭhiangṭhunh kha i lak law mibu kha pum tuah hna. Nangmah he na u Aaron he cun lungpi kha a ti chuahter dingin an hmaiah chimh. Cubangin lungpi Chim. chung se chim tiin a Chim. Mm. Aw, chim. Lai holh ahcun chim a ti. Ka van rel ve lai mu. Ṭhiangṭhunh kha i lak law, nangmah le na u Aaron nih mibu kha pum hna u. An mithmuh ah lungpi sinah bia chim law ti kha a chuahter lai. Atu cu ṭhiangṭhunh i tuk ding a si ti lo. Lungpi kha Moses nih bia a chimh cang lai. A voikhatnak lawnglawng kha tuk a fial. A voihnihnak cu tu a ti ti lo i bia na chimh lai. Lungpi kha bia na chim lai ti chuak la. Le asinain a tanglei kan van rel tikah khan caang 11 kha van rel hmanh seh. Cun Moses nih a kut a hler i lungpi cu a ṭhiangṭhunh khan voihnih a tuk i ti tampi a chuak i mibu le an din. Zurato kha Moses nih zeidah palh? Kan thei maw a palhmi? A chim in chim loin a tuk in a tuk. Aw, sie Pathian bia ning si ti loin thil a tuah cang. Pathian nih cun bia va chim pei ti ko cu. Va tu ti ti lo. Zeicah kha lungpi kha sullam zeitluk in dah a neih ti hngalhnak caah biakam thar ah van lut ta usih law. Kuat khat Korin dal hra kha a van rel hmanh lai i tein ngai hmanh u. Caang khat in caang li tiang a rel lai i Kuat khat Korin dal hra caang khat in caang li. Ka u le ka nau hna, Moses a zulmi kan pupa hna cung i a tlungmi thil kha philh hlah u ti kan duh hna. Annih cu an dihlak in minmei nih khan a runven hna i Rili Sen kha him tein an tan. Annih nih Moses zultu si awkah minmei chung le rili chungah khan tipil an in. An dihlak in thlarau changreu kha an ei i an dihlak in thlarau ti kha an din. An sin i a kal lengmangmi thlarau lungpi chung khan ti cu an din i cu lungpi cu Khrih kha a si. Ah, zohhmanh. Kha ramcar i ti a chuahnak lungpi kha Bible nih zeiti? Khrih. Khrih a si ti bak si ko. Cucaah cun biakam hlun le biakam thar aa rak pehtlaihnak zawn tete hngalhfian hi mu. A rak biapit khawh ning hi tutan ah kan hngalh chin lengmang. Cuticun ha ramcar i ti a chuahnak lungpi kha atu Korin nih an relmi ah kha lungpi kha Khrih a si a ti. Cuticun cuti si ahcun kha Kha lungpi kha a voi khatnak ah Pathian nih Moses kha na ṭhiangṭhunh la law tu Jesuh a si kha lungpi kha Khrih a si. Cucaah tuk timi cu khenhchih Jesuh cu voi khat cu khenhchih ding si ko. Voi khat tuk cu a sian Pathian nih. Asinain a voi hnihnak ah cun kha lungpi kha bia va chim law ti a chuak lai. Tuk a siang ti lo, khenhchih a siang ti lo. Cuticun a tuk ṭhan ahcun Jesuh kha voi hnih a khenhchih a si lai. Cucaah pei Hebru cakuat kan cawn lio ah Hebru dal ruk kha van zoh ta hmanh u, atu bak nan zoh lai nan lungpiang ko lai. Hebru dal ruk caang ruknak kha man rel man. Cun annih cu an tlu, annih cu ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lai lo, an si ti lo. Pathian Fapa kha vailam ah an khenh ṭhan ca le zapi hmaiah ningzak ngaingai in an tuah ṭhan caah ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lai lo. Ah, zohhmanh, Pathian Fapa kha vailam an khenh chih ṭhan. A ningzah an tuah ṭhan a ti ko cu te. Cucaah cun ramcar ah khan atu i ramcar i khual an tlawn lio ah Pathian Fapa hi Israel mi nih voi hnih an rak khenh chih tinak si. Zeicah kha ti a chuahnak lungpi kha Khrih si cu te. Cu ruangah pei Pathian nih a voikhatnak ah lungpi kha va tu na ṭhiangṭhunh in cu sullam cu Khrih kha vailam ah ta ko u. Voikhat tah voikhat tuarter cu Pathian nih a sian. Zeicah kan sual ruangah tuar ding a si. Asinain a voi hnihnak tuarter kha Pathian nih siang ti lo. Cucaah a voi hnihnak cu lungpi kha bia va chim law ti sawk lai. Moses nih lungpi kha bia a chim duh ti lo i a ṭhiangṭhunh aa lak voi hnih bak a dolh ko. Cucaah cun kha a tang bak kha van rel si law caang 12nak kha dal 20 caang 12nak Pathian nih zeidah a ti colh? Cun Bawipa nih Moses le Aaron cu nan ka zumh lo i Israel mi hna mithmuh ah nan ka thianter lo caah cucaah nannih nih cun hi mirun hi kan pekmi hna ram chungah nan luhpi hna lai lo tiah a ti hna. Ah, biakhiahnak tuah colh ko Pathian nih. Nan lut lai lo Kanaan ram ah. Nan luhpi hna lai lo. Cucaah Aaron zong ah a lut lai lo, Moses zong a lut fawn lai lo. Cucaah zei ruangah dah hruaitu Moses nih kum 40 chung har em em i a hruaimi hna kha Kanaan ram ah a luhpi hna lo zei ruangah? A tar tuk ruangah a si lo. Zeicah a thihnak kong ah a thihnak kong i Bible nih a ṭialmi cu mu Moses thihnak kong i Bible nih a ṭialmi hi chinchiah awk a tlakmi cu van rel ta sih law kha Deuteronomy timi nawlpek ṭhannak dal 30 le dal hnih dal 30 le dal linak Caang sarihnak kha van rel hmanh. Moses cu a thih ah kum 120 a si, a mit a mui lo i a thazaang zong a ṭum lo. Ah, zohhmanh. A thazaang zong a ṭum bak lo. Cu ruangah cun Kanaan ram i a luh lo nak tar ruangah a si lo. Thazaang a nei ti lo ruangah a si lo. Zei ruangah dah Kanaan ram ah a luh lo? Hika zawn ah hin a rak palh ve. Hruaitu lianngan bik Moses zong a palh. Minung timi cu a palh khomi kan si. Ti hi zeitluk in dah a fian? Nihin ah hruaitu vialte zong hi kan palh kho. Kei zong ka palh kho. Nang zong na palh kho. Hruaitu lianngan bik Moses zong a rak palh ve. Cucaah Pathian nih nan lut lai lo, ti biakhiahnak kha a tuah colhmi a si ti hi tuzing kan cawnmi ah hin a biapi ngaingaimi thil a si. Cun a biachimmi kha mu caang hranak kha van rel ṭhan tu Moses biachimmi kha a biachimmi zong a palh hram aa thok cang i a bia aa palh caah action zong kha aa palhnak kha si. Caang hranak kha van rel tu si. Cun Moses le Aaron nih mibu cu hmunkhat ah lungpi hmaiah cun an pumh hna i annih sinah, Nannih ralchanh hmangmi hna, ngai tuah u, hi lungpi chung hin nan caah ti kan chuahter lai maw? Tiah a ti. Ah, kan biafang a hman cang kha mu. Ti kan chuahter lai. Amah chuahter khawh ding in a chim cang. Bawipa nih a chuahter lai zong a ti lo. Ti kan chuahter lai maw? Ka van rel ve hmanh lai ka, ka Bible in. Moses le Aaron nih mibu kha lungpi pawng ah an pumh hna i an sinah ral thawh a hmangmi hna atu ngai tuah u, hi lung chungin nan caah ti kan chuahter hrimhrim lai maw? Kha kan a ti cang kha mu. Amah minung lei kha a lang cang. Zeicah a mawh ve lonak cu an zai a tam tuk ve cang i a thin kha aa sum kho ve ti lo si hi mu. Cu ruangah cun cun Bawipa nih ti an chuahter hna lah a ti duh ti lo kan timi biafang kha anmah amah le Aaron nih kha ti kha chuahter khotu ding dirhmun ah Pathian khi sunparnak a pe duh ti lo i a bia ah aa palh cang i cucaah a bia aa palh dih bak ah khan a tang ah khan zeidah a si kan hmuhmi cu lungpi kha voi hnih bak a ṭhiangṭhuan a tuk. Bible a va tu ti hrimhrim lo bia va chim a ti ko. A bia aa palh lengah action ah aa palh cang, a tuahnak ah aa palh cang i kha ruangah khan Moses hi Israel ram ah Kanaan ram ah lut kho loin a thihnak kha a si ti. Tuzing i Bible a cawngmi nih hi Pathian biatak hi kan theih har i atu i biahalnak 50 le lehnak timi hna ah khan biahalnak ah khan a um kha cau zong kha rak rel te u law zeidah bia an hal ramcar ah kum 40 chung a um i a thimi hna kha vancung khua an kai lai maw timi biahalnak an um cu mu zeicah an sual ruang bak ah thimi an si cu mu vancung an kai lai maw ti biahalnak um i cuka a lehnak ka tuahmi zongah Midang vialte cu chim loin an hruaitu Moses zong kha sual ruang bak ah ramcar ah thimi si. Zeicah? Pathian bia kha al. Asile Moses kha pa na kai maw? A dang kha cu pong ko na seh. An hruaitu bik Moses zong a sual ruangah ramcar ah thi. Asi a thlarau van a kai maw? Biahalnak cu a lehnak zei? Hermon tlang cungah Jesuh muihmai ai thlennak ah khan van sunlawinak ai thuam i a sin ah a rami cu hodah an si? Moses le Elijah. Moses le Elijah. Kha. An hruaitu Moses zong a sual ruangah Kanaan ram lut lo ram car ah thi si kaw. A thlarau van a kai maw? Za za kai e. Cucaah cun Bible umtuning hi cawn a rak herh taktak hi. Hi a rak herh kan ruahnak memen in kalpi ding si lo ti zong kha kan theih a herh ngaingai i cuticun hika dal 20 ah hin a tanglei a van pemi cu cang cang 14 a cungah khan tlangtar pakhat Edom nih lanh a siang hna lo. Cu tikah cun kha lungpi ti a chuahnak hmun khan an van kal tikah Edom ram kha lanh a hau cang. Cucaah Moses nih ṭha tein a nawl ko. Siangpahrang sin kha na ram ah kan rak kan ra lai. Lamthlurpi kan kal ko lai i ke le or ah kan pial lai lo. Zaangfahnak in kan lanhter a ti nain Edom nih a siang bak lo timi kha hika ah kan hmuh. Zeicah? Kha ramcar ah khan ralchanhtu Pathian zong nih a rak pek hna i cucu zei ruangah harnak chinchin an tuar khawh nakhnga Edom an lanh khawh lo caah zei thil dah cang an hel ki Edom ram kha hel a hau cang i cucaah zeitluk hla dah an hel ṭhan a herh. Pathian dantatnak ṭhiamṭhiam si kha kan theih a herh. A caan caan ah kan zumtu nun zong ah hin mu Pathian nawl kan ngaih lo tikah hin dantat kan ton tikah hin kan ton lo ding harnak zong kan ton caan um. Okay. Israel mi zong nih Edom ram cu lan hna sehlaw naite a si ko nain a sian lo tikah cun khen i hel hau. Harnak kha a hleikun in an tuar kha a rak herh ṭhan cang timi kha kan van hmuh i cuticun caang 20 le caang hnihnak ah Aaron a thihnak kong kha Baibal ah fel tein a van kan ṭial piak colh. Ka lungpi kam ah khan amah ah Moses lawng sal Aaron hen si kha mu. Cucaah Pathian bak nih nan pahnih tein Kanaan ram nan lut lai lo tiah bia a rak kammi kha Aaron a thihnak kong kha fel tein kan van hmuh ṭhan tikah hin Pathian cu a biakam ah a hmun. A sining taktak Aaron zong a tar tuk ruangah a si lo. Pathian biakam an cungah a tling. Pathian hmaiah palhnak an rak ngei ve. Kha ca Aaron thihnak a si. Cuticun dal 20 le dal khat ah hin chinchiah tlak cu zeidah a si tiah cun Dar rul kong. Christian hlabu hlacauk ah hin sak a nuam ngai mi hla kan sak tawnmi crusade camping kan tuahnak ah kan sak tawnmi cu zeidah si kha ramlak rul tar zohmi damnak an hmu bangin ti ka si. Jesuh le Nikodemu bia i ruahnak kha Johan dal 13 kha cauk zongah ka rak ṭial i Nikodemu nih Jesuh sinah bia halmi cu ti le thlarau in hrin ṭhannak cu zeitindah ka si khawh lai? Ti le thlarau hrin ṭhan lo le vancung ram luh khawh lo na ti ti si cu vancung ram luh khawhnak ding i ti le thlarau i hrin ṭhannak cu zeitindah ka co khawh lai timi kha a rak hal. Cucu John dal thum caang kua khan kan hmu i Lai Bible thiang an lehnak Good News Bible hna cun biafang pali lawng si kha. Let us see. How can this be? How can this be? Khaka khan how ti cu zei ti tinak ti so can cu khawh tinak si ko i be cu si a si. This timi nih refers a tuahmi cu zei? Vancung roco khawhnak dingah a herhmi ti le thlarau i hrin ṭhannak cu tinak si. Ti le thlarau hi hrin ṭhannak zeitin ka hrin ṭhan lai? A ti tikah Jesuh nih a biahalmi a leh hlan ah fakpi in a sik hnuah caang 14 bak ah Jesuh nih lehhram a thawk kha. Minung titi le thlarau ti le thlarau la hrin ṭhan khawhnak dingah Jesuh nih Nikodemu a lehnak cu zei? Caang 14nak van rel ta zaangfahnak ten. John dal thum caang 14nak. Na aw ka thei lo. Moses nih darrul kha these-ram lakah a tar bantuk khan mi fapa zong hi tar a si ve lai. Ah, zoh kha. Hrin ṭhan timi hi mu. Vailamtahnak tel loin hrin ṭhan khawh a si lo timi hi hngalh a hau cu. Cucaah Jesuh nih Nikodemu biahalnak a rak tuahmi na hrin ṭhan khawhnak dingah cun Moses nih ramlak ah darrul a tar bantuk bak khan mi fapa zong hi tar ka si ve lai. Cucaah tuzing in kan cawnmi Milurelnak dal 20 le dal khatnak hi a chung bia kan luh manh lo hmanh ah mu Chung bia kan luh manh lo hmanh ah rak ruat cia u. Hi lam milurelnak dal 20 le dal khat hi na ca le ka caah zeitluk an dah biapi kan ti ahcun Tha kum 40 chung i ramcar an vahvaih lakah khan chinchiah awk tlak philh lo dingmi pakhat cu Dar rul thing cungah tar a rak herhmi dirhmun ah an phan timi kha hi dal 20 le dal khat ah hin a ummi si. A rel zong ṭha tein rak rel u law mu a, a tampi nan rel lo zong ah cang kua tiang kha si ko mu cang li cang kua tiang kha a si i kha kha rak rel u law a Pathian nih rem a ti san thaizing ah kan i tong ṭhan lai i cuka cun a chung bia ṭha in luh kan tim lai. Kha ramcar ah khan zei ruangah dah Moses nih dar rul timi cu thingkung thing cungah a tar. Anih khan zeidah a rak langhter? Johan dal thum caang 14 ah Jesuh nih Nikodimu biahalmi a lehnak ah mi pakhat hi vancung ro a co khawhnak ding i thlarau i hrin ṭhan a si khawhnak hnga zeidah a herh bik timi Jesuh nih a rak chimmi ah Moses nih dar rul a tar bang khan mi fapa hi tar a si ve lai a timi cu a sunglawi law lawmi Baibal cacang tuzing hi kan van phan i kan caan a hung dih caah a chung bia kan luh manh lo zongah hi bia hi i cinken hna u sih law thaizing ah a chung bia hna luh khawhnak dingah Pathian nih caan rem a kan pek lai i kan zoh ṭhan te hna lai timi kha. Sialaw tuzing ah Pathian bia ngaitu kan dihlak cungah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. A sunglawimi caan kan hmuh ṭhan i kan Pathian lawnglawng nih sunparnak vialte co dih ko seh. Amen. A ṭha ngaingai. Khrihfa nih kan neihmi Baibal hi uk 60 le uk ruk fonhmi uk khat ah kan hmanmi Baibal tiah kan theihmi si. Cuka chungah cun uk khat hnu uk khat kan cawng i Biakam Hlun lei ah Moses cauk panga lakah a palinak kan cawn lio pi si. Biakam Thar lei ah Efesa le Hebru cakuat kan cawng ṭhan cang i Pathian nih lam a kan hruai lai i ngandamnak kan hmuh i ningcang tein hmun le caan hna kan nei i internet line hna hi kan hmuh khawh rih a si ahcun hi Bible cawnnak hi peh lengmang ding kan si timi zong kha theiin thinlung ah timhlamhnak rak nei cio dingin kan thar in kan sawm hna i atu i kan cawn liomi milurelnak tiah ka lehmi Bible ah a sullam in ka leh i cu hlan i kan rak ngeihmi ah khan cun number tiah kan rak thei i number timi cu verb form in kan kan zoh si ahcun relnak kha si mi an rel thil pakhat khat kan rel tikah zeizat dah si ti kan relmi kha number a si i Pathian nih a miphun hna Egypt sal i an tan i an chuah hnu ah ramcar i an kal lio ah hin milu a rak relter hna i kha milu a relmi kha an dihlak rel si loin ramcar khual an tlawn lio ah ral an ton lai caah kha ral an ton tikah ral a dir hnawh khomi minung zeizat dah an um timi kha milu an relnak a sullam cem a si. Ral a dir on khotu minung kha tingruk an tling ti kan hmuh i. Midang an rel lomi vialte he van fonh ahcun a tlawm bik ah ting 20 hrawng an si lai. Kha hna kha ramcar bak ah ramlak bak ah minung ting 20 kha Pathian pekmi Kanaan ram pan in khual an tlawng cuahmah i cuka ah an hruaitu bik cu Moses a si. Cuticun Moses hruainak hmangin khati khual an tlawn lio ah khan Sinai tlang hram ah kum hnih le thla hnih hrawng khua an sa. A chan cu Pathian nih Sinai tlang ah cung khan kha miphun hna nih hmailei ah an zulh dingmi phung le lam vialte kha ṭha tein chimh ta hna kha a duh caah a si. Cuticun kum hnih chungah tling tein a chim hnuah Sinai Tlang kha an chuahtak i Kanaan ram panh in an kal cuahmah lio ah hin thil a cangmi kha kan hun zoh i khuaruahhar thil tampi kan hmuh. Le cuka kan hmuhmi lakah a biapi bikmi pakhat cu ramcar i khat i a khual an tlawn tikah harnak a phun phun an ton. Ti um lonak an kal caan a um. Thli le ruah an ton caan zong a um lai. Nilin khual an ton caan zong a um. Kha tikah khan an hruaitu pa Moses kha an zai hnawh lengmang ti kha kan hmuh i tuzing kha Israel mi ramcar an kal lio i an zainak cauk atu study Bible ah ka tuahmi kha Lungmili post zongah khan a hmanthlak ka rak kuat cang kha. Tha tein nan rak zoh lai kha kha a herh a si ahcun nan rak i sel cio lai i voi zeizat dah an zai? An zai tik paoh ah khan Pathian nih zeitindah a leh hna? Asilole Moses kha zeitindah a rak um tawn? Timi kha a ṭha ngaingaimi a si. Hika study Bible ah hin ṭha tein Mirang nih an rak tuah ciami zong kha ka zoh i a mah hi a ṭha timi kha tuzing ah khan Lungmili Phosa khan a hmanthlak ka tong ka rak kuat kha. Le khakha ah khan chinchiah awk a tlakmi thil pakhat cu Moses kha an zai hnawh paoh ah zeitindah a um timi kha Baibal kan hmuhmi khuaruahhar ngaingai simi cu hi milurelnak ah hin zeitindah um ti cun a bok ti kha si ko. Chinchiah awk ah a tlak tak takmi si. A zai hnawhtu hna cu an dir bak lai ti cu a fiang ko i dir bu bak khan an kut dong in an sawh lai i ah zei ruaram lo pa zia hika hin na kan hruai ti um lonak rawl um lonak naidem um lonak dilin khawh lai sia na kan hruai tiah an kut dong in an sawh cuahmah ko lai nain Moses nih cun a dir zong in a dir hnawh hna lo i a kun zong a kun lo khuk zong aa bil lo i a bok ti kha kan hmuh tawnmi si i cuticun bawhbu bakin kum 40 a rak hruai khawh ko hna. Bawh a sullam cu zei? Amah nak i a niammi a um kho ti lomi dirhmun ah aa niamter. Christian leadership cu a sang lei ah a ṭhang lo i a niam lei ah a ṭhang. A niam lei kan ṭhan lo si ahcun kan hruaimi hna hi kan hruai kho hnga maw? Ti kha hika ah hin kan cawnmi lakah a biapi ngaimi cu si. Le cuticun Dal 20 ah khan kan hmuhmi cu zeidah a si tiah cun an rak palh bak ve ko. Hruaimi lawng si loin hruaitu zong an palh ve a ti kha kan hmuh kha. Hruaitu Moses le Aaron kha mi zapi nih ti kan nei lo te an zai hnawh tikah cun Pathian nih lungpi sinah va kal law lungpi kha bia va chim law ti a chuak lai a ti lio ah hruaitu hna amah a zaihnawhtu hruaitu hna kha a kalpi hna i an sinah a chimmi bia kha a palh cang. Bia bia zong a palh cang i Zeidah ti ai zeidah a palmi ti a si. Ra u mi lungkhong ral thawh hmangmi hna ti kan in pek hna lai kha. Jehovah Pathian nih ti an pek hna lai a ti duh ti lo i ti kan in pek hna lai ti cang i a bia ah aa palh cang i a bia aa palh caah khan action tuahsernak zongah a van i palh colhmi cu lungpi kha bia na chim lai tiah Pathian nih a timi kha bia chim ti loin a ṭhiangṭhunh bak lak in lungpi kha voihnih a tuk tikah Pathian nih zeidah a chim colh? Ka mi le ka mi le hna hmai ah nan ka thangṭhat lo caah nang zong biakam ram Kanaan ram ah na lut lai lo ti bak ko. Pathian bia ralchanhnak sual hi ṭih a nung bikmi sual si. Eden dum ah Satan nih khan Pathian bia ralchanh. Pathian nih na thi lai tiah timi kha Satan nih thi hlah e kha Pathian bia kha a ralchanh. Cu ruangah zungzal a mit lomi hell mei hi Pathian nih minung umnak ca sermi si lo. A bia a ralchanhtu Satan umnak a sermi si. Hell mei hi minung ca sermi si rimrim lo. Kan philh lo a ṭha. A bia a ralchanhtu Satan. Cucaah cun Pathian bia ralchanh timi sual hi ṭha tein kan ruah hau. Israel siangpahrang lakah a hmaisa bik kha ahodah a si kha? Saul. Saul. Kha zong kha Pathian bia a ralchanh caah siangpahrang a sinak bak kha Pathian nih a phuah colh i a chung i a chiahmi thiang thlarau nih a chuahtak colh i thlarau thur kha lut colh. Pathian bia ralchanhnak sual hi leicung taksa kan si taksa i kan i sum khawh lomi sualnak te hna tampi a um. Khi sining ahcun direct i Pathian bia ralchanhnak a si lo. Indirect cu si ve ko e. Pathian nih tuah lo a timi kan tuah cu si ko. Taksa sualnak, pumsa duh sualnak. Asinain direct si lo indirect si. Direct bak i Pathian bia ralchanh timi hi sual lak a fak bik mi si ti zong hi hi Moses le Aaron kong ah kan theih a herh. Cucaah cun dal 20 cang 20 le cang linak te kha van rel ta ṭhan si law. Aaron cu a mi hna sinah pumh a si cang lai. Meribah ti ah khan ka nawlbia Meribah ti ah khan ka nawlbia nan doh caah Israel mi hna ka pekmi ram ah khan a lut lai lo. Ah, ka bia nan ralchanh, ral nan tho. Ka lehmi Baibal ah cun ral nan tho. Zeitintiah Meribah ti ah khan ka bia ralchanh in ral nan tho. Direct i Pathian bia ralchanh he ṭian. Cucaah cun hi cauk ka ṭialmi hna nan sinah phan kha nan rak rel te lai i liberal timi hi bu a si lo. Vawlei cungah hin kum 1800 hnu ah hin AD 1800 hnu liberal cawnpiaknak cucu zei Pathian bia lunghrinhnak a si. Liberal timi cu Pathian bia lunghrinhnak a si. Biakam Hlun i Pathian nih khuaruahhar thil tampi a tuahmi hna an lunghrinh. Bianabia Joshua atu Joshua cauk kan rel te lai kan ton kan hmuh dingmi cu zei Joshua dal hra khan Joshua nih nika khi a tlaih. Nika i ṭhial ti hlah, thlapa nang zong dir. Cuticun nikhat pumhlum ni kha a kal ti lo ti. Mah kha vawlei cung science lei i an tahnak ahcun a si kho lo, a si kho hrimhrim lo. Pathian bia khan ralchanh cang. Cucaah Jesuh ngaknu thiang hrin timi hna kha a si kho lo. Nu le pa an i ton lo ah nu nih fa pawi kho lo. Adam ruangah misual kan si timi Bible a ṭialmi hna hi an lungthin hi a si lo. Adam ruangah misual kan si lo timi te hna hi. Hihi direct i Pathian bia alnak si. Khakha hmailei zong kan i ralrin a herh ngai ngai i atu kan cawnmi nih hin fim a kan chimh ngaingai i Moses le Aaron nih direct bak i Pathian bia an al tikah Pathian nih dan a tatmi hna cu biakam ram ah nan lut lai lo. Ti bak. Aaron zong a thi, Moses zong a thi. Nizan ah kan rel cang kha. Moses a thihmi kha a tar ruang ah si lo. Kanaan ram a lu khawh lo kha a tar ruang ah a si hrimhrim lo. Zeicah Bible ah pei sim cu a thi a kum za le kum 20 a si i a mit a mui lo i a tha zong a ṭum lo. Kanaan ram lut kho lo ding thazaang a nei lo ruang ah a thimi si lo. A tha a ṭum lo, a lut kho bak. Asinain Pathian nih luh a siang ti lo. Zei ruangah a bia direct in a nal caah timi kha kan hmu i kha tuzing han dal kula dal khat chung i kan van luh tikah hin darrul kong kan hmu i cucu a zeikum man sehlaw a bia kha e van rel ta sela cang li le cang nga nak te kha dal 20 dal khat cang li cang nga te kha van rel ta si lo. Hor tlang in Edom ram kha hrial awkah Rili Sen lam kha an tlaih i lam ah mi hna cu an ing a puang. Cun mi hna nih cun Pathian le Moses kha an zaihnawh hna i, Zeicahdah ramlak i thih awkah hin Izipt ram in na kan chuahpi? Zeitintiah rawl a um lo, ti a um lo i hi rawl ṭhalo hi cu kan fih, tiah an ti. Ruat hmanh u. Hi rawl ṭhalo hi cu kan fih an ti bak ko cu. Pathian nih vancung in a pekmi hna mana an ṭuanmi zong si lo. Anmah ṭuanmi bak si lo van i pekmi mana rawl kha dawkaw kan fih an ti cang cu. Minung sual khawh ning hi cu mu khuaruahhar si. Khat tluk i zing chiar te i an hmuhmi mana rawl a ṭha tak mi kan fih an ti bak ko cu. Ne nan ṭha tein ruat hmanh u law Pathian pekmi thluachuahnak ti rawl hna hi a caan caan ah kan fih caan hna um ko lo maw? Mu. Tulio i a ding eimi hna nih zudin timi hi an chimnak biafang pakhat cu rawl ka thawtnak tiah an ti. A sullam cu zu an din lo ahcun rawl an rawl ei ka kha thaw ti lo tinak a si lai i Pathian pekmi rawl a thawt ning kha zu an din lo cun an tep kho ti lo. Rawl thawtnak kha an hloh cang. Cu hika Israel mi hna nih van i a rami mana hi zeitluk in a ṭhat tiah cun khuaihliti an sermi changreu bantuk bak si ti si. A thaw lawlawmi, a ṭha lawlawmi rawl kha Israel mi nih kan fih an ti ko me cu. Pathian thluachuahnak ti le rawl kan ngeimi hna zu van din ta lo ahcun rawl ka thaw ti lo ti i rawl ka thawtnak a zu din timi hna hi a sullam taktak cu an din lo ah khan cun kha rawl Pathian pekmi kha a thawtnak kha an nunnak nih a tep kho ti lo tinak si. Ṭha tein ruah cu a herh ngai. Hika zawn Israel mi nih kan fih an timi bak cu an luan bak. Cu ruangah cun caang ruknak kha van rel hmanh si law caang ruk kha van rel hmanh u. Pathian zong nih kha tluk in an luan ca zeidah a tuah ve? Hi tikah Bawipa nih meirul kha mi lakah cun a thlah hna i mi kha an cuk hna caah Israel mi tampi an thi. Oh, hika ah meirul a timi a chan hi nan thei maw? Mei timi hi kha rul kha a sivai a pin tuk caah Minung taksa chung i a sivai a luh bau ahcun mei kangh bantuk bak in an pum he kang colh. Rul hi an i lo cio lo. Sivai a neimi cio zong a sivai a pin khunmi an um i mah hi rul phun hi a sivai cu minung taksa i a luh hnu hnu ahcun mei kangh bak in taksa pumpi hi a kangh i Zeitilei hmanh in nun khawhnak lam a um lomi rul kha Pathian nih thlah ve bak ko hna. Thlah hnawh an phu ti. Khat tluk i Pathian pekmi rawl thaw hna ka fih hei ti cang cu. Kha bantuk rul kha thlah hnawh an phu ko. Le a cuk hna i cuticun an cuk i a van thih thluahmah tikah khan zeidah a ra ṭhan? Cang sarihnak kha van rel ta zaangfahnak tein. Cun annih nih Moses sinah an ra i, Bawipa le nangmah kha kan in mawhchiat hna caah kan sual cang. Kannih sinin rul kha a laknak hna hnga Bawipa sinah thlacam tuah, tiah an ti. Cucaah Moses nih annih caah thla a cam. Oh, Moses hi cu tluk awk ar ti. Si. Kei cu si ning law. Ka cam hrim hrim lai lo. Mi tampi cu si la kan cam kan cam ahcun na mak lai zei ca in cu thluahmah hna seh thi thluahmah ko kan thi ko lai. Asinain Moses cu khuaruahhar simi cu thla campiak ko. Asinain an halmi cu rul kha a kan lakpiak nakhnga thla kan campiak ti si. Moses zong nih cun a cam ve ko. Asinain ruah awk a tlak ngaingaimi cu rul kha Pathian nih a lakpiak hna lo. Cucu philh lo ding. Rul cu Pathian nih a la lo. Asinain zeidah a tuah timi kha caang riatnak kan van rel lai i caang kua tiang van rel sih law kha kha kong kha. Cun Bawipa nih Moses cu meirul pakhat in ser law tung caah tar tuah, tung cungah tar tuah. Rul cukmi paoh nih an zoh tikah an nung lai, tiah a ti. Cucaah Moses nih dar rul pakhat a ser i tung cungah a tar. Cun rul nih pakhatkhat a cuk hna tikah dar rul cu an zoh ahcun an nung. Khuaruahhar simi cu an nung a ti cu an dam a ti lo. An nung. Zeicah? Kha rul nih a cukmi a nung khomi ahohmanh an um lo. A sivai kha mei bantuk bak a si caah a kangh bak in an taksa hi a kangh dih. A nungmi pakhat hmanh lo. Cu ruangah an dam siloin an nung timi kha. Cun hika chinchiah awk a tlakmi cu Pathian nih rul a la lo. Asinain kha rul nih a cukmi hna thi lo i an nunnak kha a ruahpiak. Cu cu si. Nihin ah hin sualnak hi vawlei cungah Pathian nih lak a tim lo. Sualnak cu khuazei ram ah bak in um za um ko lai. Atu America zong ah kan mu. Pathian nih sualnak a la lo. Lak cu van chim lo in America khan sualnak kha kar chinchin atu hin. Pa le pa hna, nu le nu hna ṭazeu in tein an um ko. Khakha Bible nih a duh lo cemmi sualnak phun khat si. Merhmi sual ti a si. An min ah merhmi sual, fih a nungmi ti si. Khakha Pathian nih a la lo. Asinain rul a la lo nain Pathian nih zeidah a tuah? Kha rul ruang i an thih nakhnga lo nunnak kha tuahpiak. Amen. Aw, Pathian bia cu ṭha te cawn a hau te. Cun hika zawn ah chinchiah awk a tlakmi cu ziah Pathian nih Moses sinah khan meirul kha pakhat kha a lu ah van deng law pakhat tungah thlai ko ti kha a pawi ngaimi si. Meirul a um ciami kha pakhat kha a lu hei deng seh law hei that seh law kha kha tungah tar seh law si. A fawi tuk hnga nain asinain Pathian nih zeidah zeidah fial ser ti si. Kha ser timi cu zei si? A um a si lomi siter. Meirul kha cu thihnak si. Asinain meirul a si lo nain meirul ah sermi cu nunnak si. Vailamtahnak timi hi misual thahnak a si. Jesuh chuah hlan kum 70 ah Phoenicia miphun nih misual thahnak an hmanmi si. Mah khakha BC 63 ah Rome nih ai cawn ve i misual an thah. Vailamtahnak hi misual thahnak si. Meirul cu mithahnak a si, thihnak si. Asinain cu misual thahnak ah misual a si lo nain misual ah an cantermi aho? Jesuh. Jesuh. Misual a si lo nain misual ah an cantermi Jesuh vailam an tahmi lawnglawng kha nunnak si. Cucaah meirul a si lo nain meirul ah sermi cantermi kha Pathian nih Moses a rak fial. A sullam hna hi khuaruahhar in Baibal hi a rak um. Cucaah mah hi milurelnak dal 20 le dal khat i a cangmi thil hi Johan dal thum he ṭhen kho loin aa pehmi a si caah caan kan van laknak kha a si ti zong kan theih a hau i Pathian nih Moses sinah meirul ser law tar ti bantukin Moses nih dar bak kha meirul ah a ser. Khakha meirul taktak a si lo. Meirul a si lomi dar kha meirul ah a sermi si. Cu bantukin vailam ah tahmi Jesuh kha misual a si lo. Misual ah sermi a si. Misual ah cantermi a si. Khakha nang le kei kan damnak zungzal i kan damnak ti cu hi milurelnak dal 20 le dal khatnak i Pathian bia lakah a sunglawi taktakmi kan van hmuhmi kha a si i cuticun a tanglei kan van rel tikah zeidah kan hmuh ti ahcun Hor tlang in an i kal thluahmah i Moab ah Hor tlang in Moab ah an i ṭhial. Cucu dal caang hra a cung i hi study Bible a tlang a tarmi si. Hor tlang in Moab ah timi kha. Mah hi Moab timi hi Jordan tiva kam kha a si cang caah Kanaan ram an naih taktak cang lai tinak kha a si ti kha philh hlah u mu. Kanaan ram an van naih taktak cang lai. Moab an phan cang. Moab a van dong bak cu Jordan tiva si. Jordan tiva khat le ral cu Kanaan cu si cang ko. An karlak ah Jordan tiva le nih a dan cang i khat le ral Moab ram ah khan an phan cang lai i cuka ahcun Sihon siangpahrang timi Amor miphun hna i an siangpahrang kha an teinak a si ti zong kha philh hlah u sih law a ṭha ngaingai. Le hika ah hin thil pahnih kan hmuhmi cu Moab timi le Amor miphun timi hi kan philh lo dingah a biapi ngaingaimi pakhat an si. I cuticun dal 20 le dal hnih in mu tuzing kan cawnmi hi dal 20 le dal hnih in dal 20 le dal li tiang kha thil pakhat lawng a si cang. 22 in 23, 24 tiang kha thil pakhat lawng a si. Cu zei? Moab ram an van phak tikah khan cu Moab ram i siangpahrang Balak timi pa nih khan Israel mi hna cu a ṭih tuk cang hna. Ṭih tak tein a ṭih cang hna. A therh in a therh bak ko. Cu ruangah cun kha Moab siangpahrang Balak nih zeidah a tuah tiah cun a tuahmi cu doih le mit le a thiam taktakmi Balaam kha aa roih cang. Balaam kha a va kawh i mah hi Balaam te hna hi hi atu nai te ah khan lungmili pawng sungah khan a ca kan kuat hna. Bia i chim lawng kha nan lung a fian lai lo caah ka ti study Bible ah ka tuahmi kha a ca te kha kan rak kuat hna. Ka van rel hmanh lai mu. Balaam timi hi Euphrates tiva kam i Pethor khualipi ah a ummi a si i doi le mit le a hmangmi a si. Pathian nung kha a thei ko nain le le van sertu Pathian hi a rak theih Balaam nih hin. Asinain a zum lo. Amah kha Profet deu a rak si tiah Baibal nih a ti. Cu Baibal caang vialte zong cu ka rak kuat dih cang tu kha. Cu pa cu Balaam cu kha Euphrates tiva kam i Pethor khualipi ah a ummi Balaam cu Moab siangpahrang Balak nih a va kawh i cuticun Pathian miphun hna a ram ah a rak panh cuahmah mi Moab nelrawn i a ummi hna kha chiat ka serhpiak ko tiah aa roihnak kha dal 20 le dal hnih in dal 20 le dal dal li tiang ah cu kong lawng te cu si. Balaam zong nih cun e a hei ti a hram thawk ahcun a duh lo nain a hnu ahcun a zulh ve ko. Le cuticun chiat zong cu serh a van tim i tlang cung bak ah siangpahrang Balak nih cun a kaipi i cuticun Pathian miphun hna Moab nelrawn i minung ting 20 hrawng a ummi cu a van hmuhter hna tikah kha na hmu ko lo maw chiatserh ve hna ti si. Mah hihi khuaruahhar ngai simi cu minung timi hi Pathian nih amah mui keng le amah lo in sermi kan si caah kan kaan a chuakmi bia hi Ṭhatnak lei ah thluachuahnak lei ah thluachuah a phur kho i chiatnak lei zongah chiatnak taktak a chuahpi kho. Kan kaa chuak. Hi Pathian kan lawhnak si. Thil hrimhrim lo. Cu ruangah zumtu hi Paul nih nan kaan bia ṭhalo chuak hlah seh. A rak timi hna Efesa kan cawnmi hna kha ṭha. Zumtu kan kaan a chuakmi bianabia kan fale hna hi chiat kan serh sual si ahcun kha chiatserhnak kha an i phurh, an nun chung an i phurh khawh. Thluachuah kan pek hna si ahcun kha thluachuahnak kha an i phurh. Cu ruangah cun Moab siangpahrang Balak nih zei ruangah dah Balaam hi chiatserhtu dingah aa roih? Amah nih le Israel mi kha a doh ngam ti lo, a ṭih tuk hna, a ther a ther cang. Cu ruangah cun a langtlang in chiatserh hna law tiah Hi Moab hi an hram nan thei maw? Moab miphun an hram thawknak kha nan thei maw? Khuazei in nan chuahnak hram? Abraham fapa Lot. Cun maw si hnga? Sie, sie. Lot kha zeitin dah um kha? Sodom khua a kang i an zaam ti. A nupi le cite tungah aa cang fawn. Cu ruangah cun zeidah cang? Khor chung an um lio ah zeidah cang? A fanu pahnih nih an pa kha zu an ritter i cuticun an ihpi. Kha zu an ri an ihpi bak. Zaangfahnak tein Genesis dal 19 cang 37 kha kan cawn cangmi kha a si ko i van zoh ta duak si law Genesis hramthawknak dal 19 cang 37 nak. Hello. Genesis dal 19 37 te. A upa deuh nih khan fapa a hrin in a min ah Moab a sak. Amah cu atu Moab mi a hringsortu hna hi a si. Ah. A umtuning taktak cu zurit bu i hrinmi a si. Maw maw carau loin zurit bu bak i hrinmi kan si. Atu hi van zoh law, kan cawnmi van ruat u law, kha Lot nih zuri bu bak i a fanu sinin a hrinmi Moab miphun kha atu cu Israel Pathian miphun hna he hmaiton i an um caan kha a rak phan cang cu. Khakha annih hi Jordan tiva nelrawn ah Jordan tiva nichuahlei nelrawn ah Moab nelrawn ti si. Cuka an rak um i cu an umnak bak cu atu hi Israel mi nih an phan cang. Kha tikah khan cu Moab an siangpahrang pa Balak nih khan Balaam cu aa ruih i chiat ka serpiak ko. Cuticun a voikhatnak bia a chimmi kha khuazei dah si kha? Dal 22 cang 41nak ah khan zei tlangtar dah um? Hmm? Dal 22. Zeihmanh um lo. Si maw? Cang 41nak a cungah khan asile dal 23 ah khan teh zeidah um? Balaam nih Israel mi thluachuah a pek hna. Oh, kha kha ti kha na si te. Kei cu study Bible a si caah dal 22 cang 41nak ah tlang ka tarmi cu a voi khatnak Balaam chim chungmi ti si. Mah hi a voi khatnak aa thawknak cu dal 22 cang 41 in aa thawk thluahmah lai i a kal thluahmah lai. I dal 23 cang 12 a dong lai. Cuticun dal 23 cang 33 a cungah khan tlangtar ka rei ṭhan i cuka cun a voi hnihnak Balaam chimchungmi ti si ṭhan. Mah kha a kal thluahmah lai i cang 26 tiang si. Cutin cang 27 ah khan zeidah um ti ahcun a voi thumnak Balaam chimchungmi. Voi thum tiang bak si kha mu. Khakha philh hrim hrim lo ding si. Cucun a hnu a voi linak kha khuazei dah si ṭhan kan ti si ahcun a voi linak hna kha cu dal 24 cang 15 cung bak ah khan a voi linak Balaam chim chungmi tiin a kal ṭhan lai. Cuticun Moab siangpahrang Balak nih Israel mi hna chiatserhtu ding i aa roihmi Balaam nih cun a voi i voi li tiang kha chiatserh a fial nain Chiat a ser maw? Ser nemmam hlah. Dal 23 cang riatnak kha van rel ta hnik zaangfahnak tein. Pathian nih chiat a serh lomi cu zeitindah chiat ka serh khawh lai? Bawipa nih a thangchiat lomi cu zeitindah ka thangchiat khawh lai? Ruat hmanh u, Bawipa nih Pathian nih chiat a serh lomi cu na chiat ka serh khawh lai. Cu ruangah cun tam a thiammi le doih a thiammi zong nih hin Pathian nih thluachuah a pekmi a thleng kho lo. Ṭih ding si lo. Laitlang ah hin hi doih thiammi timi hna hi rinpi khua hna doih an thiam tuk an te cheukhat nih an ṭih. Sinain Pathian dawtnak kan hngalh hnu ahcun doih zong ṭih ding si lo. Khuavang te hna lim te hna ṭih ding si lo. An kan doih kho lo. Zeicah? Pathian nih chiat a sermi zeitindah doih a thiammi Balaam nih chiat a ser khawh lai? Amah bak nih pei hi Pathian nih thluachuah pekmi nih chiat ka ser khawh lai. Pathian chiat ser lomi chiat ser hi a si kho lo. Cuticun a voi khatnak zongah a voi hnihnak a voi thum voi li tiang aa nolh zongah hin khuaruahhar ngaingai in Balaam ka i a chuakmi hi chiatsernak pakhat hmanh aa tel lo tikah Moab siangpahrang Balak zong cu a khuaruah a har tuk ve i zeidah a donghnak a si la bia chim. Chiat cu hei ser law cu na duh zat kan pek lai nain zeikhom hmanhsehlaw na ser ṭung lo i cucaah cun kan pek dingmi na sung ve si ko. Le hi kong ah hin a chung bia kan luh lo zong an tu zing ah hin mu hi kong ah hin Bible cacang dang chinchiah awk a tlak ngaingai mi van zoh hna usih law ti. Pakhatnak ah cun Moses cauk panganak Deuteronomy dal 20 le dal thum cang nganak kha zoh tuah si mu. Deuteronomy dal 20 le dal thum cang nganak. Van ngai tuah si. Asinain Bawipa nan Pathian nih Oh, cang zaangfahnak tein cang li khan man rel ko mu a fian deuhnak ah. Zeicahtiah Izipt ram in nan chuah tikah lampi ah changreu le ti in an in dong hna lo i Mesopotamia ram Pethor in Beor fapa Balaam kha nannih chiatserh awk caah an roih. Asinain Bawipa nan Pathian nih Balaam cu a bia a ngai lo. Bawipa nan Pathian nih Balaam chiatserhnak cu nan ca i thluachuahnak ah a canter. Cucu Bawipa nan Pathian nih an dawt hna caah a si. Ah. Hika ah hin caang nga ah hin nan chinchiah ve awkah Bible pakhat eh, biafang pakhat cu Bawipa nan Pathian timi hi voi thum a nolh. Caang nga ah hin. Le kei ka lehmi cu Bawipa ti vialte ka Jehovah in ka thlen caah ka van rel ve hmanh lai. Asinain Jehovah nan Pathian nih aan dawt hna caah Jehovah nan Pathian nih Balaam bia kha a ngai duh lo. Jehovah nan Pathian nih chiatserhnak cu nan caah thluachuahnak ah a canter. Kha milurelnak dal 20 dal hnih dal 20 dal thum dal 20 dal li i a cangmi thil kha hika ah tlangkomhnak pakhat kan hmuhmi cu chiatserhnak kha pei nan caah thluachuahnak ah a canter cu. Pathian dawtmi fa kan si ahcun kan caah chiatserhnak hi ruahmi zong hi thluachuahnak ah aa rak Pathian nih a canter khawh bak. Cucu Rom dal riat zongah khan Paul nih a rak chimmi kha Pathian a dawtu amah duhning a kawhmi hna caah cun zeizong vialte an caah ṭhatnak ding a serpiak hna. Chiatsernak tiang i thluachuahnak ah a canter khawh. atu i kan relmi kha pakhatnak si a pahnihnak kha van rel ṭhan si law Joshua dal 20 le dal 4 caang hranak kha van rel ṭhan hmanh usih. Balaam chiatsernak Pathian i thluachuah a canternak hi khuaruahhar taktak. Joshua dal 20 le dal 4 caang hranak. Sihmanhsehlaw Balaam cu ka ngai duh lo, cucaah thluachuahnak an pek hna. Cuticun nannih cu a kut chungin kan chuah hna. Oh. Hika ah Joshua zong nih a van nolh vemi kha milurelnak i thil a cangmi kha Joshua nih hin Balaam cu chiatsertu dingah Balak nih aa roih nain Pathian nih a ngai duh bak lo i chiat aan ser duh hna lo i thluachuah tu aan pek hna caah nan luat. Mah khakha a donghnak bik ah Nehemiah van rel ṭhan si law Nehemiah dal 13 caang 2 zong ah khan Nehemiah hi Biakam Hlun ah revival a phaktertu bak si. Biakam Hlun i Israel mi hna lakah revival a tlunnak cu Nehemiah hruainak le Ezra hruainak in revival a ngan taktak mi a rak tlunnak si. Nehemiah dal 13 caang hnihnak kha van rel ta suai law. Zeicahtiah annih nih Israel mi kha changreu le ti he rak dong loin chiatserh awkah Balaam kha an rak i rawih lehlam. Asinain kan Pathian nih chiatserhnak cu thluachuahnak ah a canter. Ah. Bible ah hitihin hmun thum bak ah tuzing i kan cawnmi Milurelnak dal 20 le dal 2, dal 20, dal 3, dal 20 le dal 4 ah thil a cangmi kha Bible hmun dang ah zei ruang ah tin i a chim kan ti ahcun Moab miphun cu kan chim cang kha. Lot nih zurit bu in a hrinmi a fanu bak in a hrinmi miphun khan si. Kanaan nih khan Pathian miphun cu chiatserh dingin Balaam an i roih nain Balaam kan chiatserhnak bia Pathian nih a chuahter duh bak lo. Thluachuah tu a pek lehlam. Cu ruangah cun Pathian nih a thimmi kan si hi kan i hngalh i tuzing ah mu. Atu i Balaam nih chiatserh a timh nain thluachuah tu a pek lehlam mi hna hi zei ruangah ti cun Pathian thimmi miphun an si caah a si. Kan nunglei i Efesa kan cawnmi te kha dal khat caang li te kha van rel ta si law zaangfahnak tein. Thimmi kan sining hi kan i hngalh a herh ngai. Efesa dal khat caang li kha. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si ding in a kan thim cang. Cucaah a hmaiah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si. A ṭhat khawh ning cu ruat hmanh u. Thimmi kan si. Peter cakuat hna cun mu miphun thiang si ding i thimmi kan si. Pathian nih taksa in miphun a thimmi hna cu Jacob fa 12 Israel mi an si. Kha a thimmi hna kha chiatserh a siang lo i chiatsertu dingah Balak nih Balaam aa roih zongah Balaam ka kha chiatserhnak bia chuak loin thluachuahnak bia tu a thlen. Cu bantukin kannih zong hi vawlei a ser hlan ah Pathian nih Khrih chung i amah ta si dingin a kan thimmi a fadaw kan si caah kan cung i chiatserhnak phakter hi Pathian nih a siang bal lo timi hna hi a thar in nan ruat bal maw? Mah kha na hngalh taktak a si aw Pathian thimmi fadawt ka si caah ka cungah hin Pathian a hngal lomi nih chiatserh ka tim hmanh hna sehlaw Pathian nih a siang lo i thluachuahnak ah a thlen khawh. Timi hi tuzing i hika zawn i kan Bible cawnmi a chungah kan lut lo nain mu dal 20 le dal hnih, dal 20 le dal thum, dal 20 le dal li hi biatak tein a chungah kan va luh hnawh lo nain a dihlak komh ah hin zeidah a si? Israel mi cu atu cu Kanaan ram an phan cang lai i an lut cang lai i Kanaan ram he aa rimi Moab nelrawn an phan. Cu Moab cu Lot nih zurit buin a fanu sin i a hrinmi a fale kha an si i cu hna nih cun Pathian miphun an ram i an phak tikah a therh bak hna, a ṭih bak in an ṭih cang i cu ruangah Khe na Euphrates a ummi ramhla ngai si cu mah hihi nan theih dingmi cu aa naih bak lo. Euphrates Mesopotamia ram bak i a ummi Baalam kha Pethor khualipi i Balaam bak kha an va kawh ko cu. A hla taktak mai hi le Israel mi chiatsertu ding an va kawh i an va hlan i a ra ve ko. A ram thawk ah cun a el a si dan a donghnak ah cun a ra ve ko kha. A ratnak lam zong ah zeidah kan hmuh kha? Pathian nih a herh a ti caah holh a holh bal lomi la zong a holhter kha mu. A chung bia kan zoh lo i kan rel lo. A holh kho lomi la tiang kha a holh. Le cuticun chiatserh ding i a fialtu Balak nih kha na hmu cang hna maw? Tlang cung ah kaipi awk ka hmuh hna. Chiat van serh ne a van ti tikah a hmaisa bik ah Balaam nih a chimmi bia cu zeitindah Pathian chiatserh lomi kha chiat ka serh hna lai? Pathian nih a sawi lomi cu zeidah ka sawi khawh hna lai? Hi bang hram a thok ko. Cuticun chiatserh cu van chim loin thluachuah a pek i Balak zong cu a khuaruahhar tuk i ziah chiatserh kan vial li va chuah tu na chuah. Balaam nih zeiti a Pathian nih ka ka ah a chiahmi lo cu ka chim ko lai lo ka ti ka cang ka lo maw? A voi hnihnak ah a van ti chiat a ser cu van ser thluachuah. Balak nih zeiti chiat zong ser hlah thluachuah zong pe hlah a ti ṭhan hoi ka cu. Chiat na ser lo zong thluachuah cu pe hlah. A van ti ṭhan i a voi thumnak zong a ngah bak lo a ti. A chim ding cu a van chim ṭhan i kha ruangah khan Bible caah hmun thum bak ah kan hmuhmi cu kha kong kha a van chim bak i Deuteronomy kan relmi ah khan zeidah kan hmuh? Bawipa Pathian nih aan dawt hna caah Balaam bia kha a ngai duh lo hi. Bawipa Pathian nih cun Balaam chiatserhnak cu nan caah thluachuahnak ah a canter lehlam ah kan hmuh i hi nih hin tuzing ah nang le kei zong thazaang kan pe selaw ka duh ngai. Pathian thimmi hi chiatserh khawh an si lo. Nang le kei zong hi Pathian nih vawlei ser hlan ah a Fapa Jesuh Khrih in amah ta sining a kan thimmi kan si. Jesuh Khrih thawngin a fa dawtmi kan si. Chiatserhnak kan cung i a phak hi Pathian nih a duh lo. Ti hi hi biatak hi kan nunnak ah kan i tlaih si ahcun leicung kan nun chung caan tawite ah hin mu hnangam awk ngai Pathian hi thangṭhat lo khawh lo, Pathian sin hin lawmhnak bia chim lo khawh lo in a kan hruaitu ah a cang kho timi hi tuzing ah hin hngal hna usih law cuticun Pathian nih rem a ti caan ṭha kan pek ṭhan a si ahcun thaizing lei in dal 25 nak ah khan kan kal kho cang i Tuzing cu dal 20 le dal khat in 24 tiang kan phan kho. Zeicah 22 le 23 le 24 hi thil dang kong si bak loin Pathian miphun hna Moab nelrawn an phan cang. Jordan tiva lawng nih a dan cang hna. Biakam ram an lut cang lai. Khaka an phak lio i thil a cangmi Bible nih a rak chimmi cu Moab siangpahrang Balak nih a ṭih tuk hna caah chiatser a duh i ramhla taktak a ummi Euphrates tiva kam a ummi Bethor khualipi i Balaam kha a va roih i chiatser a fial nain Balaam ka in chiatsernak bia pakhat hmanh chuak lo. Thluachuahtu a pek. Kha biatak kha kan i nunnak ah hin i nunpi hna usih law ti kha tuzing kan cawn seh law Pathian nih kan dihlak caan thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Inn hnunglei kum thong li hrawng ah khan vawlei cungah a taktak in thil a rak cangmi cu Pathian nih miphun caah a thimmi Jacob fapa 12 hna Israel miphun kan tiah kan theihmi hna kha sal ah Egypt ah sal ah an rak tang i kum 400 an tan hnuah Moses hmangin Pathian nih a chuahpi hna i Pathian nih a rak pekmi Kanaan ram pan in an kal cuahmah lio ti kha kan mitthlam ah film bantukin zoh hna thiam hna usih law kan cawnmi hi tampi a kan bawmh lai. A taktak in thil a cangmi si. Tuanbia sawsawh a si hrimhrim lo. Serchommi tuanbia, Mirang nih myth an timi, ṭawnchommi tuanbia a si lo. Historical fact bak a si. A taktak in a cangmi thil kha a si caah. Cuticun an kal cuahmah i Sinai tlang hram ah kum hnih khengte an um hnu ah Zeiruangah kum hnih an rak um timi zong kan chim cang kha philh hlah u. Um a herhnak cu Pathian nih a miphun hna kha phung le lam nunning chungkhar nunning kong siseh, zatlang nunning kong siseh, an miphun pipi nunning kongkau ah a herhmi phunglam kha chim a duh hna caah a si. Kha a chim dih hnu in Sinai tlang in an pok i Kanaan ram cu an panh cang. Kha lio ah khan a biapi ngaimi thil pakhat cu miphun 12 lakah Pathian nih miphun pakhat te kha a tlangbawi phun ah a thim hna i Kha a tlangbawi hna nih khan khuazei ah dah rian an ṭuan lai timi an rian ṭuannak ding a hmunhma zong kha Pathian nih Moses hmangin a serpiak hna i a min ah puanthlam ti a si. Kanaan ram an luh hnu ah Solomon nih lung pipi hmangin a rak sakmi kha a si temple. Cuka ahcun tlangbawi phun a thimmi hna nih khan rian an ṭuan cang lai. Kha hna kha ram an pek lo caah zeiruangah ram an pek lo an rian an tlolh sual lai tiah phan caah a si. An rian cu nikhat hmanh hrelh loin zingzan i ṭuan ding a sinak kha tu zing zong kan zoh te lai i Cucaah cun kha hna nih khan rian an ṭuan khawh nakhnga miphun 11 hna nih ram rian an ṭuanmi chung i cheuhra cheukhat zong kha an pek lai timi tiang kha felfak tein kan van cawng hna i mu a ṭhat khawh ning cu Pathian nih thil a timhlamh ning hi nu pakhat ai chan ning zong kha kan mitthlam ah suai thiam kha biapi ngaimi si. Le cuticun Kanaan ram an van naih taktak cang i atu cu an karlak ah Jordan tiva lawng nih a dan hna. Jordan tiva ral nitlaklei cu Kanaan ram si i nichuahlei kha a min ah Moab ram a si. Moab nelrawn. Nihin ah kha Moab kha nan theih dingmi cu nihin ah cun UNO nih a ṭih hmanh a pehmi cu Jordan Jordan ram ti si kha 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 philh hlah usih law. Nihin ah Jordan ram si i hlan lio ah cun Moab a si. Cu Moab cu zei miphun dah an si, an hram zeidah si kan van zoh i Lot nih a fanu pahnih hna chungin zurit bu bak i fa a ngeimi a upa deuh nih a hrinmi kha Moab timi kha a si i kha hna ram an phak tikah Moab siangpahrang Balak nih a ṭih tuk hringhran hna i a ther in a therh hna. Cu ruangah cun meng 500 nak hi a hla deuhmi Euphrates tiva kam ah a ummi khualipi pakhat i miropi taktak a simi Balaam doihthiam, camthiam le mitleh thiam kha aa va roih i Pathian miphun hna cu chiat ka serpiak ko tiah aa va roih. Asinain a rat tik i Balaam kaan a chuakmi zeidah a si tiah cun chiatserhnak nemmam cu thluachuahnak tu a pek hna ai. Khakha ni zan i kan cawnmi donghnak si. Khakha philh lo ah a ṭha ngai ngai. Voi khat lawng si lo, voi hnih lawng, voi thum, voi li tiang kha chiat a serhter i a donghnak ah Balak zong a khuaruah a har tak tak i zeidah a chim. Thluachuah zong pe hna hlah, chiat zong serh hna hlah, ti tiang in a ti. Le cuticun Balak nih aw kha rumter kan tim nain ka duh ning in na chim lo caah na sung dih ko lai cu zeiti awk ṭha a ti. Cucu nizan i kan cawnmi dal 20 le dal li a donghnak kha a hung si timi kan hmu i cuticun tuzing dal 20 le dal nganak kan van luh tikah hin ngaihchiat awk ngai ngai a simi kan hmuh colh. Cucu zeidah a si tiah cun dal 20 le dal nga a cungah khan Lai Baibal thiang ah zei tlang dah tar? Israel mi nih Peor i Baal kha an biak. Oh, zoh hmanh u. Milem bak an biak ko. Cucaah cun kei ka Baibal ca i a tlang ka tarmi cu Moab ah Israel hlawhhlannak hlawh a hlang ti bak ka si ai. Moab ah Israel hlawh a hlang. I hlawhhlang ti hi Biakam Hlun biafang lakah chinchiah awk ah a tlak taktakmi cu Pathian nung Jehovah lei le van sertu Pathian nung a biami hna nih a nung lomi Pathian milem an biak paoh kha hlawhhlang ti le ṭangdang kai timi biafang hi atu le tuah Biakam Hlun ah a hmanmi a si ti kha kan philh lo awk ah a ṭha ngaingaimi si. Cucaah cun a bia kan van rel ta hmanh lai i hlawh an hlannak kong kha van rel thluahmah usih law te. Caang khat in caang li tiang kha van ngai tu usih. Lai Bible thiang ngai sih mu. Israel nih Shittim ah an um lioah Moab fanu hna he khan hlaw an hlangṭi. Mah mi hna nih hin Israel mi hna cu an Pathian sin i rai an thawinak ah khan an sawm hna i an ei ve i an Pathian hmaiah khan an kun. Cubangin Peor i Baal he cun Israel mi cu an i an i khitbanh i Bawipa thinhunnak cu Israel cungah a alh. Bawipa nih Moses cu a chawnh i, An hotu vialte kha la hna law Bawipa hmaiah nitlang ah thlai hna, Bawipa thinhunnak ṭihnung a simi cu Israel sinin aa mer nakhnga, tiah a ti. Cun Moses nih Israel mi biaceihtu hna sinah cun, Nan mi hna lakah Peor i Baal he aa khitbanh chihmi paoh cu nan thah hna lai, tiah a ti. Aa ruat hmanh u. I a chim zong ka rak chim cang i Bible ka leh hnu le study Bible hna ka van tuah i biatak tein Bible chungah ka luh lengmang i palmi a um sual hnga maw tiah a hram thok in a dong tiang ka kal, ka lung si lo, a hram in ka thok ṭhan, ka dong tiang ka kal i khati Bible chung i ka luh cuahmah lio ah hin thil pahnih a thar in ka hmuh ka timi cu pakhatnak ah Pathian nih zeiti lei hmanh i a ngaihthiam khawh lomi sualnak hi milem biak si. Amah Pathian nung bia loin minung nih amah kut i a ser chommi siasal, siasal paoh kha milem ka ti mu. Milem a biakmi hi Pathian caah a fak bik mi sualnak. Cucaah zeiti lei hmanh in Pathian nih a ngaithiam kho lo. Cucu pakhatnak ka hmuh. A pahnihnak i ka hmuhmi cu Satan kan timi nih a hlenmi minung chungah a chiahmi ro pakhat cu porhlawtnak a si. Mah hi porhlawtnak hi Pathian nih zeiti lei hmanh i a ngaihthiam khawh bak lomi a si ti kha hi thil pahnih hi ka hmu. Tuzing zong ah hin kan van ngaihmi cu zeidah a si ti ahcun Israel mi hna nih Moab ram i an um lio ah Moab hna i an pathian kha an biak ko. Milem bak kha an biak. Kha kha hlawhhlang ti i Bible biafang i chimmi. Cu tikah cun Pathian nih Moses sin ah zei bia dah a chim? A tawinak kan chim that hna u ti si ko. Kha that hna u ti bak si. Sinai tlang i Moses nih nawlpek pahra lungtlap i ṭialmi a va lak i milem hmai ah an rak lam zongah khan kan cawn cang kha mu philh hrimhrim hlah. Moses nih zeiti Pathian lei ah ka ṭang a timi paoh ka sinah ra tuah u tiah a auh hna i miphun 12 lakah pakhat te lawng Levi miphun an va kal i Moses nih zeiti nan vainam i lak u law that hna u ti ṭhiamṭhiam si. Cucaah khan i ah khan minung zeizat nan thah kha? Thong thum. Thong thum. Minung thong thum an thah. Cu milem biak hi bak a si. Zeiti lei hmanh i ngaihthiamnak lam um lo. A si ko. Cucaah atu zong hi milem a biami hna kha than hlah ti si ko. Le cuticun an mi tampi an thah i a thih zong kha i kha ruang khan rai zong kha Pathian nih a tlunter i an thahmi hna kha hruaitu kha that hna u law nitlang hai hna u ti si. Cu hnu ah cun a tang ah zei thil dah kan van hmu kan ti si ahcun Caang sarihnak te kha zaangfahnak tein caang riatnak he van rel ta u law. Cun tlangbawi Aaron fapa Eleazar cu Eleazar i fapa Phinehas nih mah cucu a hmuh tikah a tho i aa pummi sin khan a chuak i a kut in fei aa put i Israel mipa cu innchung chin dal pakhat ah khan a hei zulh i an pahnih in a chunh hna. Israel mipa le cu minu cu minu cu a paw ah cucaah Israel mi sinin rai cu kham khawh a si. Hmanu kha mah hi tlangbawi phun bak a simi Phinehas timi nih a fei aa lak bak i Israel pa Moab nu he aa ṭhimi hlawhhlangmi bak milem a biami bak cu an paw bak ah a sawh hna i an nuva in thi lakin kha tikah Pathian lung a dam ti si. Khuaruahhar ngai a simi cu Pathian lungthin kha a damnak kong kha caang hra in caang 11 kha van rel ṭhan hmanh sehla zaangfahnak tein van i ngai ta usih law. Cun Bawipa nih Moses cu tlangbawi Aaron fapa Eleazar i fapa Phinehas nih Israel mi sinin ka thinhunnak cu a mer cang, zeitintiah annih keimah nih ka ṭanh hna bangin a ṭanh ve hna. Cucaah ka nah Israel mi cu a that dih hna lo. Ruat hmanh u mu. Mi pakhat Bawipa caah biatak te i a dirmi nih an mit hmuh ngan bak ah zapi hmuh man bak ah milem bia a ṭhitu pa Israel a ṭhitmi nu zong kha an paw bak ah fei bak i a van chunh hna nih khan zeidah a ṭuan ti ahcun Pathian lungthin kha a damter. Khakha thil mak ngaingai. Cucaah Pathian hi zei ah dah a lung a fah cem kan ti ahcun amah bia loin minung nih a serchommi milem a biak ah hin Pathian lungthin hi a fak bik ti kan theih her ngai ngai. Milem biak i Pathian hlawh an hlan takmi hi a poi bak mi si ti hi dal 20 dal nga kan hmuh hi. Nihin ah hin kan ram hi ka ruah ve tawn i ka ka zong in ka chim pahmi pakhat cu kan ram hi Kannih cu Baptist ram kan si. Lairam cu Baptist ram a si. Bu dang tete cu a thar i a dir ve ko. Hi zong a ṭha ko. I Baptist kan si tikah Baptist kan uh, Lairam Baptist lutlaitu cu ZBC a si. Zomi Baptist Convention bak si. Cuka GS a ṭuanmi hna cu Laimi kan pa kan timi bak an si. Cuka thil pakhat chinchiah awk tlak simi cu ZBC GS a ṭuanmi Falam pa Hrang Tin Khum kha ruahlopi in a thi. An nu cu kanmah Thlantlang pengmi Bungkhua mi duhhoi si. Le Duhhoi te unau hi Lairam ah a min a lang ve mi an si. Duhhoi cu hlasak zong a thiam. A unu cu Ngunbor a si i anih zong kha a min langmi, muidawhmi pumrua ṭha a si. Asinain Hrang Tin Khum a van thih bak ah khan Duhhoi nih cun aa thawh zau i milem a biami Kawlpa a vat ko cu. A fak bak ka timi si. Cucaah hitin ka chim tawn. Laimi cu milem bia ah hlawh a hlang. Zeicah kan pa a simi Reverend Hrang Tin Khum ZBCGS a nupi nih pei milem bia vat cu Kawl ka ti. Khakha ka chim tawnmi si. Atu i ka umnak Hakha khuathar hna hi ka chim cang kha. Nu pawl nih milem a biami Kawl vat hi an i tha lo taktak. Naite zong an vat. Rawl einak zong an ka sawm. Ka kal duh bak lo kei cu. Milem bia a vami ṭhitumnak rawl cu zeitik hmanh ah ka ei lai lo tiah ka ti. Cucaah Laimi hi fawi tein kan Pathian hlawh kan hlan tak i milem a biami vat hi kan i foih tuk ning hna hi ka ruah tikah hin hika tuzing kan cawnmi ah hin dal 20 le dal nga hin mah kha kong bak kha a si ko. Cu thil ruangah cun tam tuk a thih zong an thi kha. Atu in an relmi dal dal kua ah khan rai a thihmi kha zeizat dah si ti kha ruangah. Asinain cu rai in a thimi cu 2400 an si ti. Thong 24 si. Thong 24 kha Moab ram ah an um lio ah khan an thih phah. Mi zei ruangah milim an biak ruang bak ah Pathian cu a lung a fak. Hi bantuk hi thihnak hi an sung a pha timi kha kan van hmu i cun cun dal 20 le dal ruknak ah hin zeidah kan hmu kan ti si ahcun Dal 20 le dal ruk ah khan Lai Baibal thiang ah zeitlak dah tar? Moab ah Israel mi kha an rel hna. Mah hihi a voi hnihnak Israel milurelnak ti si. Mu. A voi hnihnak Israel milurelnak si. Atu hi milurelnak cauk ah kan um lio si. Number timi hi atu hi a voi hnihnak milu an rel ṭhan. Zei ruangah timi kha a voi khatnak an relmi cu Sinai tlang hram ah a si ti kha philh hlah usih mu. Sinai tlang an chuah lai te ah milu an rel. Kha milu an rel a voi khatnak kha zeidah an rel chan a si kha kha zong kha philh lo. Minung vialte rel a si lo dah kaw. A voikhatnak an rel chan cu zeidah a si? Sinai tlang in an pok cang lai i Kanaan ram an lut hlan ah a karlak ah ral tampi an ton lai. Cu ral an ton tikah ral a do khomi minung zeizat dah an um ti hngalhnak ca i milu relnak si. An relmi zong minung tingruk an thin kha philh hlah usih. Kha atu cu a voi hnihnak milurel a hung si ai. Kha mi a voi hnihnak milurel kha a hramte kha kan van rel lai i a dang rel a hau ti lo. An rel chan a van a van chim ṭhan lai i kha ngai hmanh usih mu. Caang khat caang hnihnak kha van rel ngai hmanh u. Rai a tlun hnuah Bawipa nih Moses le Aaron fapa tlangbawi Eleazar cu a chawnh hna i, Israel mibu cu a ningpi in rel tuah u. Kum 20 ri in a cunglei an phunphun in Israel mi chungah phawnam tlai kho vialte, tiah a ti. Khaka khan Lai Baibal Thiang nih hin a biapi ngaimi bia a hrelhmi a um in ka thei. Cucaah ka van rel ve hmanh lai zaangfahnak reng ra ngai law. Rai a thian hnuah hitihin a si. Jehovah nih Moses le tlangbawi Aaron fapa Eleazar kha a chawnh hna i Israel tefa mibu vialte kha kum 20 in a cunglei an phun ning cio in Israel ram i ral doh ah a kal kho hngami vialte kha rel dih hna kha. Hika zawn hi Lai Baibal nih a van ṭial lomi kha Israel ram i a ral a doh ral doh ah a kal khomi vialte. Atu cu Kanaan an naih cang caah Kanaan ah an lut cang lai caah khan kha an va luh tikah Kanaan ram ah Israel ram i ral a do kho dingmi kha si cang. A voikhatnak milu an rel kha cu Sinai tlang hram a si i lampi ah ral an tonmi chung i dohtu atu cu lampi ka si ti lo. Israel ram i an luh tikah ral a do khomi minung zeizat dah an um timi kha hngalh a herh. Zeicahtiah cun Egypt ram i kum 400 sal an rak tan lio ah hin Kanaan ram hi ram lawng a rak si lo i miphun zeizat dah an um ti a theitu nan um maw? Zeizat dah miphun an um? Kanaan ram ah khan zeizat dah? Phun sarih. Phun sarih bak an si. A ṭha. Kan theih hi theih hi a biapi. Mi sarih hna kha lu a colh dingmi si. Atu i milurel a voi hnihnak hi an rel cu si. Cucaah cun Lai Baibal thiang ah a van hrelh deuhmi te a si rua tiah ka ruahmi ka van relmi kha Israel ram i ral doh ah a kal khomi vialte kha rel dih hna. Cucu atu i ka lehmi Baibal nih a ṭial ning kha a si i cuticun an van rel i a phun phunkhat hnu phunkhat an van rel cuzat an si khazat an si ti i a dihlak komh kha zeizat dah an si timi kha caang 51nak kha van rel tuah si. Mi hihi Israel mi hna an minung cu an si, 60,000 730 an si. Ah, tingruk an phan ṭhiamṭhiam. Hmasa an rel zong kha tingruk si. Asinain chinchiah mu, Hmasa an relmi tingruk kha ramcar i kum 40 an vah lio an thi dih ngawt cang. Phil lo, an thi dih ngawt cang. Hmasa an relmi kha ramcar an thi dih. Atu an relmi cu kha hna pawl i an fale kha an si. Nan theih ding cu kum 40 an rau kha mu. Kum 40 an rau tikah khan ruah tu law an van chuah ka i an hrinmi kha atu an rel ah kum 40 an tling cang cu. Cucaah cun hmasa an relmi vialte kha cu an thi dih cang i kha hna nih an van hrin ṭhanmi an fale kha an van rel ṭhan tikah hmasa zong tingruk an tling, atu zong tingruk an tling i ral do kho dingin minung tingruk an tling ve cang timi kha hika a fek tein kan van hmuh i cucaah cun kan cawnmi cauk cu milu relnak cauk si. Milu an rel chan voi hnih kan van hngalhmi zong hi a sunglawi ngai. Voikhatnak milu rel cu lampi ah ral do ding i an relmi kha hna kha an thi dih cang. Atu cu lampi a si ti loin Kanaan ram i an luh tikah Kanaan ram i a rak ummi miphun pasarih hna a do khotu ding milu a thar in an van rel i tingruk an tling ṭhan timi kha kan hun hmuhmi si. A ṭha tuk. Le cuticun dal 20 le dal sarihnak ah khan kan hong lut kho ṭhan cang i cuka ah zei tlang dah Lai Baibal Thiang nih a tar 27 ah? Zelophehad fanu hna i nawlnak. Oh, kha cuticun a tar i kei ka Baibal ah ka tarmi cu roconak nawlbia tiin ka tar i mah hi Zelophehad fanu hna nih an nawlmi cu zeidah a si? Zeidang a si lo, ro an halmi si. Ro an halmi si. Kan pa kha ramcar ah a rak thi i atu cu a fa a fanu le lawng kan um i asiah kan pa ro kha kan co kho ve lai lo maw? Fapa nei ṭung lo i tian ti. E siseh tiah a tanglei kan van rel tikah cun nan co kho lai. A Bible te cu kha nan pa phun a simi lakah pa kha nan vat hna lai. Midang cu nan vak kho ve lo. Kha tikah nan vat tikah khan nannih zong kha ro pek nan si ko la tiah ti i mah hika i ro kong hi zeidah a si tiah cun Jesuh zong nih khan tlangcung cawnpiaknak ah a rak hmanmi cu zeidah a si kan ti ahcun Matthai dal nga khan lungnemmi cu mi thluachuak an si, zeitintiah vawlei ro kha an co lai timi kan. Cucaah cun Pathian nih a miphun caah vawlei ro a pekmi cu Kanaan ram si. Cu Kanaan ram an luh tikah mah hi Zelophehad fanu hna nih hin kan pa min a daih lonak ding caah ro kan co kho ve hnga maw ti an halnak kong kha kan hmuh i a tang le ṭha tein kan van hmuh tikah e Moses nih Pathian ka van hal lai van hal tikah aw siseh nan co kho lai, asinain nan pa hun a simi kha va hna u law cuticun nannih zong ro pek nan si ko lai ti kha hika ah kan hmuhmi si. Pathian nih hin ningcang tein thil a rak tuah ko timi kha kan van hmuh i cuticun dal 20 le dal sarih a can ceu hnu lei han zeidah kan hmuh ti ahcun cang 12nak ah khan zei kong dah um kha a cungah zeidah si? Moses nih Joshua cu amah changtu ah a thim. Ah, leadership i thlennak kong. Mah hihi hruaitu i thlen nawnnak kong hi a biapi ngaimi a si i philh lo dingmi thil pakhat cu Pathian nih Moses cu Kanaan ram ah na lut lai lo timi kha biakhiahnak a tuah cang i Pathian cu a bia aa let bal lo. Cu ruangah cun zei ruangah dah Kanaan ram lut lo dingin Pathian nih a tuah tiah cun caang 14nak te kha zaangfahnak tein van rel si ta seh law Moses Kanaan ram i a luh lonak a chan caang 14nak. Caang 14 dah caang 14 Zeitin tiah Zin ramlak i mibu nih an zai lioah khan an mithmuh ah ti, ti ah khan keimah thangṭhat awk i ka bia kha na doh, tiah a ti. Hmm. Kha. Cun uh, hiti, hiti, uh, hi ti cu Zin ramlak i a ummi Kedas khua i Meribah ti kha an si ti. Meribah ti kha an si. Oh, a ṭha tuk. Moses kha Kanaan ram lut lo dingin Pathian nih dan a tatnak a chan cu ka bia kha na ralchanh na doh ca si. Zeidah doh mi ti ahcun lungpi kha bia va chim law ti a chuak la tiah Pathian nih a chimmi kha. A va kal i lungpi kha bia a chim duh ti lo. A ṭhiangṭhunh aa lak bak hi voihnih a tuk cang. Pathian bia kha a ralchanh tinak si. Kha ruang khan Moses kha Kanaan ram lut kho loin mah hi Moab atu i an umnak Moab nelrawn ah a thih a herh cang caah a thih hlan bak ah khan hruaitu a sinak kha midang sinah a chanh ta a herh i cu kong cu atu i dal 20 le dal 7 cang 12 in a dongh tiang i kan hmuhmi cu a si. Le aho sinah dah hruaitu sinak cu chanh timi hi biahalnak um sehlaw a lehnak cu hodah si zeidah si Joshua Joshua sinah khan hruaitu sinak cu Pathian nih a chanh cang ti kha kan hmuh i Caang 18nak zawn te kha zaangfahnak tein van rel ta hne. Cun Bawipa nih Moses cu Nun fapa Joshua ruahnak a ngei ruahnak a ngei ngaingaimi kha la law a cungah na kut chuang tuah. Cucaah Lai, Lai Bible nih a ṭial ning le ka, ka Bible ṭial ning kha aa dang ngaingai. Ka van rel lai mu. Jehovah nih Moses sinah Nun fapa chungah thlarau a ummi kha i kalpi law a cungah na kut kha chuang law hika thlarau timi kha ti kha cafang ngan in ai thokmi zong a si fawn. Cucaah cun Nun fapa Joshua chung i a rak ummi cu thlarau si. Khapa lu cungah khan na kut chuang law. Hleikua, tlangbawi Eleazar le aa pummi hna hmaiah dirter law an mithmuh ah fehter kha. Hruaitu sinak i fehter a sinak ah hin a biapi taktakmi cu a lu cungah na kut chuang law nihin ni ah hin kannih Khrihfabu kan timi zongah hruaitu kan i thim tikah kan fehtermi hna cu an cung ah lut an lu cungah kut chuan in thlacamnak hi si. Hihi a biapi ngaingaimi hruaitu sinak i fehternak a si. Cuticun Moses cu Kanaan ram lut lo dingin Pathian nih dan a tat cang i atu an umnak Moab nelrawn ah a thi lai. Cucaah hruaitu a sinak kha a thih hlan bak ah Midang sinah pekchanh a hau i fehter a hau i cucu ahodah a si ti ahcun Joshua kha si. Zeiruangah Joshua ngelcel hi kan ti si ahcun a chan cu Sinai tlang i Ni 40 le zan 40 Moses rawl a rak ul lio ah khan a sinah ni 40 le zan 40 rawl a ul ve mi cu Joshua a si. Khakha philh lo ah a ṭha ngaingaimi pakhat si. Ni 40 le zan 40 rawl a rak ultu Moses kha hruaitu a sinak kha a dongh lai tikah a van changtu ding cu ni 40 le zan 40 rawl a ul ve tu kha a si hau. Mah khakha hruaitu i channak zong ah hin a biapi nga ngaimi si. Vawleicung ah hin Khrihfa kan sinak zong ah hin hruaitu i channak hi um tawn ko. Hi hruaitu kan i chan tikah hin hruaitu pakhat kha Pathian a pum a thil sining tein ai thlen kha hna kha kan ruah hau. Cucaah cun atu i hruaitu an van i thlennak hna hi philh lo dingah a biapi ngaingai mi cu hruaitu lianngan bik Moses thi i amah rian a changtu ding ah Pathian nih a thim i chiti a van thuhmi cu ni 40 le zan 40 Moses sinah rawl a rak ul ve mi pa Joshua kha si. Cu ruangah mah hi hruaitu thlennak hi a biapi taktak mi si ti zong hi kan philh lo awk kha a biapi ngai mi si. Le cuticun khakha ca dal 20 le dal 7 si dal 20 le dal riat in zei thil dah a rak phan tiah cun Dal 20 le dal riat cungah khan tlangtar Lai Bible thiang in tin mah nei. Nifatin pekchanhnak. Oh, a ṭha lawlaw mah hi. A thar in Pathian nih mah hi Moab nelrawn ah Jordan tiva an van tan hlan deuh vak ah hin thil pakhat Pathian nih remind a van tuahmi hna cu zeidah a si tiah cun Biakthlam chung i rianṭuan dingmi tlangbawi phun Levi mi hna nih hin rian an ṭuan dingmi kha nifa tein kha cucaah cun tlangbawi rian hi mu atu tan hin voi tampi ka nolh atu zong ka nolh rih lai. Kanaan ram an lut tikah miphun 12 hna lakah ram an pek bak lomi cu Levi miphun a si. Zei ruangah annih cu ram rian ṭuan an i manh lo. Ram rian an ṭuan ahcun an rian a simi tlangbawi rian kha an tlolh bak lai. Cucaah Pathian nih ram kha kut phah ngaw hmanh pe hna hlah u ti si. An pe ve lo. Zei ruangah atu i tlangtar kan hmuhmi zei nifatin zing he zan he bak a si mu. Zinglei ah voi khat, zanlei ah voi khat bak. Cang linak kha van rel ta la zaangfahnak tein cang linak te kha. Cang li. Tuufa pakhat cu zinglei ah nan thawi lai i a dang tuufa pakhat cu zanlei ah nan thawi lai. Ah. Zing zan rian ṭuan mi an si. Cucaah cun rian dang zeihmanh kha an ca ṭuan manh a si lo i ram zong an pek lonak thing a si. Zingzan bakin ni chia te kha raithawinak kha Levi mi hna nih lamko i an tuah dingmi a sinak kong kha hika ah hin a van chim ṭhan i cuticun dal 20 le dal riat ah hin mu dal 20 le dal kua tiangah zei kong dah a chim tiah cun tho kei cu tho tiah ka leh dih i Lai Baibal thiang ah cun puai a ti lai. Kum khat chungah hin Judah mi nih khan puai zeizat dah an rak neih kha kan rak cawn cang kha. Tlangbawi phun sinak hi kan cawnmi ah khan puai zeizat dah an nei? Nan philh maw? Philh lo. Atu kha nan thei ti ma thei ti lo ma? Tlangbawi sinak timi cauk kan van cawn lio ah khan kum khat chungah Israel mi hna nih tho puai timi voi zeizat dah an neih lai timi kan cawnmi kha a theitu pa tal an um maw? Atu hi um dawh nan si lo te. Mah khakha tlangbawi sinak Leviticus dal 20 le dal thum ah khan Ho timi puai timi hi voi zeizat dah kum khat ah an neih lai timi kha a chim i cuka ahcun voi riat nei ding an si. Kan cawn dih cang kha. Voi riat bak an nei lai. A voi khatnak tho cu zeidah a si? Sabbath tho. A voi hnihnak cu Lanhtak tho. A voi thumnak cu thilnu cawhlo changreu tho. A voi linak cu theitlai hmasa bik cucu changvut a si tho. A voi nganak cu Pentecost tho. A voi ruknak cu muko tum muko tho a si. A voi sarihnak cu lungdamternak tho a si. A voi riatnak cu buk ulh tho a si. Kha kum khat ah voi riat chung an rak nei lai. Kha kong kha atu dal 20 le dal riat in dal 20 le dal kua tiang kha Pathian nih a van hnga remind zeicah kha mi vialte kha ramcar ah an thi dih cang. Cu ruangah atu an hrin tharmi an fale nih khan kha kong kha a thar i an theih ṭhan lo ahcun Kanaan ram le an lut hnik cang. An karlak ah Jordan tiva lawnglawng nih dan cang hna. Jordan tiva ral nitlak lei cu Kanaan, nichuah lei cu Moab nelrawn, cuka ah caan atu an um cang. Cucaah cun an luh hngami ram an phak tikah hngah lo te i an neih hnga dingmi tho kong kha mah hi ni chia te zingzan i raithawinak an tuah ah hin a chan cu raithawinak an tuah cuahmah lio ah a biapi taktakmi tho kha an ton te lai i nikum khat ah voi riat kha tho an tuah tikah khan tlangbawi nih an rian an tlolh sualnak hnga lo ding kha hi dal 20 le dal riat le dal 20 le dal kua chungah hin a dihlak in Pathian nih a van hngalhter ṭhannak kong kha fel tein kan hmuhmi a si. Cuticun ti khan kaltak khawh a si. Kha kong kha thei ko u. Kum khat ah voi riat an tuah hnga dingmi tho kha a thar in a van chimh ṭhan hna, remind a van tuah hna i a van hngalhter ṭhan hna i kha hihi nan philh lai lo. Kanaan ram in nan luh tikah tho zeitik hmanh ah kum khat ah voi riat nan tuah dingmi kha. Cucu kha tho ah khan ahodah hruaitu cem a si lai ti ahcun tlangbawi phun nih kha tho ah khan a biapi taktakmi raithawinak zing le zan ah an tuahmi pin lei ah khan kha tho paoh i raithawinak kha tlangbawi phun nih ṭuanvo an lak lainak kong kha remind a van tuah ṭhan ai a ṭha takmi a si ti kha kan van hmuh i cuticun tuzing hi dal sawm thumnak kha van lut tau si law kan dih man lo zong dal 30 an zeidah kan hmuh? Zei kong dah bia a tlang tar Lai Bible thiang ah? Biakamnak phung ti si. Si, biakamnak phung kha si. Zaangfahnak tein caang khatnak in van rel thluahmah ko law mu. Caang li tiang van rel hne. Moses nih Israel mi hna i an an phun hna lu hna sinah cun mah hi Bawipa nawl pekmi cu a si. Mipa pakhatkhat nih Bawipa sinah biakamnak a tuah ah maw, biakamnak in amah le amah cu i ṭem awkah chiat aa ser ah maw, a bia cu a hrawk lai lo, a kaa chungin a chuakmi vialte bang khan a tuah lai. Asiloah minu pakhatkhat nih a ngak a ngakngut a ngaknut ti si a ngaknut lio a pa inn i a um lio ah biakamnak in amah le amah cu i ṭem awkah biakamnak a tuah tikah a pa nih a biakamnak le a bia a, a le a biahrennak amah le amah aa ṭemnak cu a theih i zeihmanh amah sinah a chim lo ahcun a biakamnak vialte cu a dir lai i amah le amah aa ṭemnak bek biahrennak vialte zong a dir ve lai. Umtuning taktak cu Pathian miphun hna nih hin an neihmi phung le lam tampi karlak ah mi pakhatkhat nih Pathian sinah a hleikhun in biakam nak a tuah khawh. Kan nunglei te kan zohmi ah khan Nazir mi timi kong zong kan zoh kha. Nazir biakamnak an tuah ahcun zeilo misur hang in misur ruang in a chuakmi vialte kha a zei paoh a ka lut lai lo. A sam a met lai lo. Kha kha a hlei khun i biakamnak. Atu zong hi hi dal 30 ah hin a hlei khun in mi nih Pathian sinah bia a kam. Atu kan relmi ah khan ngaknu pakhat nih a pa inn chung a um lio ah Pathian cah biakamnak a tuah. A umtuning cu zei? Ngaknu thiang a sinak kha thurter lo dingin pa ah i thurter bak lo dingin biakamnak a tuah. Kha bantuk he aa pehtlai ka si. Cucaah cun kha bantuk biakamnak kha mi nih an tuah tikah an biakamnak cu an tlinter. Cucaah cun atu hi kan phak rih lomi atu Moses cauk kan man dih lai i Joshua kan luh i Joshua kan man dih bak ah biaceihtu ah cauk ah kan lut lai. Cu biaceihtu cauk ah cun aho nih dah Pathian sinah biakamnak aa rak tuah sualmi kha aho dah si kha? A mak taktakmi biakamnak aa rak tuah sualmi tu pa kha biaceihtu lakah mi pakhat si. Cucu hodah si? Thei lo te. Ka thei bak lo. Ka thei lo. A fanu, a fanu pei raithawinak ah ka pek lai tiah. Ka thei, ka thei, ka thei, ka thei, ka thei. Ya. Ka thei ko. Amin amin tu cu ka van thei lo, ka van philh. Si e. Si e thei thei ara biakam lakah cun kha pa biakam kha khuaruahhar bak si ve. Amin cu Jafet si. Jafet nih biakamnak a rak tuah. Hi ral ka dohmi hi teinak na ka pek ahcun ka inn ka ṭin tikah a ka dong hmasa bik kha raithawinak ka pek ṭhan lai a rak ti. Cuticun a fanu nih a rak don tikah ruat hmanh u. A biakam le a let kho ti lo. Khuaruahhar ngai. Kha bantuk khan Pathian sin i mi pakhat khat nih biakamnak an tuah tikah an biakam kha let lo tein an tlinter lainak kong kha mah hi dal sawm thumnak ah hin dal 30 hi cang 16 tiang lawng a si, tawite a si. Mah cu he aa pehtlaimi thil kha hika ah a hongmi. Nuhmei kong zong aa tel dih i ka hin a tang kan van rel cuahmah tikah hin aa tel dih. Biakam an tuah hnu tu cu an biakam ning tein a kal lai. Sinain kha ngaknu kha a biakam kha a pa nih a rak theih si ahcun zeica a pa cu a innchungkhar thil vialte a fale vialte ngeitu si. A pa lawnglawng nih khan a hna tlak lo cun biakam kha let khawh ti si. Cuti si lo a pa kha dai tein a um a si ahcun kha ngaknu Pathian sin i biakamnak a tuahtu nih khan a biakam cu let kho loin a tlinter la timi hi kong ah hin fel tein kan hmuh i a tha hihi Tuzing ah hin dal 30 hi biakamnak he aa pehtlai in kei zong hi Pathian sinah atu hi biakamnak pahnih kan tuai. Pakhatnak cu zeidah si ti ahcun Pathian sermi nunnak a ngeimi paoh hi ka kut in thi hlah seh ti hi Pathian sin i biakamnak ka rak tuah bal. Cucu zei ruangah ti ahcun Bible ka zoh lengmang i biakam thar zong ka zoh tikah Pathian sermi thil vialte hi nunnak ngeimi hi sunlawinak an nei dih cu ruangah cun ka kut mah hi ka kut bak hin Pathian sermi nunnak ngeimi that hlah seh tiah bia ka kam hi. Cucu atu zong ah hin keimah ka kut i thah ding a si ahcun ar zong arsa zong ngei lai lo, ar zong ka that lai lo. Cu kha ka rak ka rak kam cang cu mu. Ka kut in that hlah seh. Asinain mi tha cia cu kei mu. Mi tha cia cu kei ko. Asinain keimah thah ding a si ahcun zeihmanh kei lai. Kei lai. Khakha Bible ka zoh lengmang tikah vailamtahnak ah hin Pathian nih remnak a sermi hi phun thum a si ti kha ka hmuh. Study ka tuah ka tuah ka hmuhmi cu pakhatnak ah vailamtahnak timi cu a tung a um i a tung ah hin Pathian le minung an i rem. Cucun vailamtahnak timi cu a phei lei um ṭhan i a phei lei khat lei ah hin zeidah ai rem? Minung le minung an i rem ṭhan. Pathian le minung remnak lawng si lo, minung le minung zong an i rem kho. Cun a phei khat te lei ah hin teh minung le sermi thil vialte he remnak si. Khakha Rom di ka tuah ah cun va minung an i minung le keimah zong ka rak tuah. Ka kut nih hin Pathian sermi saram saṭil zeihmanh biakamnak kei zong ka tuahmi si. Le a pa zarhpi ni paohpaoh ah Pathian ram kauhnak ca i cheuhra cheukhat asilole thawhlawm kan pekmi dah ti lo cu fang khat hmanh thil dang ah Pathian thluachuah kan hmuhmi chawva chuak hlah seh. Zarhpi ni ah zeihmanh kan caw lai lo timi kha kan chungkhar biakamnak si. Atu tiang zulh kan tim. Asinain atu hi piatana kan tonmi cu ka fale hi Rangoon an um dih atu hi an dihlak in panga an si panga khakha a lang in control kan tuah kho ti lo a poi ta tak i atu ah kan innchungkhar ahcun Pathian sinin kan hmuhmi phaisa hi zarhpi ni ahcun thawhlawm i a chuakmi dah ti lo cu zei bantuk thil hmanh ah kan hmang bal lo. Kan chuahter bal lo. A sining taktak in zarhpi ni ahcun mi nih an kan pekmi a si zongah lak lo ding tiang in ke biakamnak he ka duh. Zarhpi ni ahcun kan sinah phaisa a lut lai lo i kan sinin phaisa zong a chuak lai lo. Zeicah? Pathian caah kan caan kan hmannak ni, amah kan biaknak ni, kan thangṭhatnak ni, a rian kan ṭuannak ni a si caah hi zarhpi ni ahcun Pathian sinin kan hmuhmi thluachuahnak thil hi zei thil hmanh ah chuak hlah sehlaw thawhlawm ca law a ram ca lawnglawng ah kan pek lai. Cucaah kan phaisa hi Pathian ram kauhnak ca i kan pek ko dah ti lo cu fangkhat hmanh thil dang ah chuak hlah seh timi hi atu hi biakamnak Hakha hin biatak tein kan tuah i hman kan timh pengmi si. Le cucu zei ruangah tiah cun tuzing i kan cawnmi hi dal 30nak hi zeidang kong a si hrimhrim lo. Pathian miphun hna nih phung le lam an neihmi pinlei ah mi pakhat nih Pathian sinah biakamnak a tuah a si ahcun cu a biakamnak cu tlinter seh timi kha a um caah cu kong cu dal 30 ah hin hi dal 30 hi dal tawite si cang 16 tiang lawng si zeidang kong pakhat hmanh um lo cu kong lawng te si caah Pathian sinah hin biakamnak zong hi tu ah hin zumtu nih hin tuah cio kho si lo mu hi bia ngaitu zong nih hin mu pakhat khat Pathian caah mah hi cu Pathian caah bia ka kam ve hnik lai ka nun chung vialte zulh dingah timi hi nei u sih law kam u sih law cucu zulh zong tim sih law timi te kha tu zing ah hi dal 30nak ah hin kan hmuhmi si kha kan caan zong a hong dih i a ṭha tuk dal 30 kan phan kho i atu hi dal ruk a tang Le hi dal ruk hi nihnih ahcun nikhat zong kan lim khawh ko le nihnih ahcun zeiti si hmanh ah lim khawh ding nikhat ah dal thum cun kan kal i kan lim khawh ko cang lai i cuticun Moses cauk palinak kan lim ahcun a panganak le a donghnak a simi ah Pathian nih lam a kan hruai cun kan kal te lai i mah hi a tangmi dal 30 le dal khat in dal 30 le dal ruk tiang hi ṭha tein rak zoh cio law cuticun a chung bia nan rak rel nan rak zoh hnu ah khan kan i tong ṭhan lai i hi ka ah hin zeidah Pathian nih kan sinah bia chim a duhmi ti zong kha hngalh kan i tim hna lai. Tuzing i kan cawnmi hi sullam an nei an ṭha tuk a bik takin hruaitu an rak i thlennak te hna cucun Israel mi hna Moab ram nelrawn um lio hlawh an hlannak kong te hna hi ṭih a nung bak mi Pathian nung biak lio i milem i hlawh van hlan zeitluk dah ṭih a nun timi te hna kan van hmuh i tho kong te hna kum khat ah voi riat tho an neihmi remind a van tuahnak te hna cucun a donghnak dal 30nak hi mi pakhat i Pathian sin i biakamnak a tuah tikah cu biakamnak cu tlinter a rak herh ning te hna kong kha kan hmuhmi a si. Pathian nih kan dihlak cah thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. A sunglawi ngaimi hmuhtonnak kan nei ṭhan. Zarhpi zingka hi kannih kan i pumh a si. Hika zarhpi zing pumh hi kannih pakua le cheu ah hin inn in kan pok zungzal i khakha pariat le cheu in kan thok tikah pakua le cheu tiang a si tikah hin kan i pumh kan i thawh caan he hin tlawmpal te ai nawn khan deuh in ka theih caah pariat cun thok kho si law bia na bia zarhpi zing paoh hi pariat in thok kho si law pakua ah kan lim lai i cuticun nazi a cheu chung kha i pumh ding i timhlamhnak caan kan nei lai i kha kan pek khawh a si ko. Mah khakha hmailei caan zongah kan cawnmi hi pehte i kan kal khawhnak hnga ding caah kanmah lei zarhpi zing kha pariat le cheu si loin pariat ah thok khawh i zuam hna si law ti zong kha a si khawh ahcun ka van thanh duh i cun nanmah lei kanmah lei cacawn nikhat zan si zing a si nan nih kha zarhpi zan a si ve hoi nan i pumh kha si caah zing hnih kha kan van lak i tuzing kan i tong ṭhan. Tuzing ah hin Moses cauk palinak milurelnak timi dal 30 le dal khatnak in thok ding kan si. Pathian nih ram a ti a sian tuzing hi kan lim khawh ko. Zeicahtiah dal ruk a tang nain hi dal ruk pawl hi a chung bia ah biatak te luhhnawh ding a herh lomi zong kha kan caah a um min ka thei i a dal ning tein minute 5 hrawng ah van fun khawhmi hna an um ti kha ka hmuhmi a si. Le cuticun kan van zoh lai dal 30 le dal khatnak ah khan Lai Baibal thiang ah zei bantuk tlang dah a tar timi kha zoh hna usih law Lai Baibal thiang ah tlangtar nei maw? Midian mi kha Israel mi nih phu an hlam hna. Aw, a ṭha, mah kha kha hmaan mi si. Zeiruang ah phu an hlam timi hi hngalhnak dingah zeidah a herh tiah cun dal 20 le dal nga kan cawn ciami ah khan na luh ṭhan a si ahcun phuhlam a rak herhnak kha na hmuh lai i dal 20 le dal nganak ah khan Midian nu mah hi Midian nu hi dal 20 le dal nga cang hlei nga nak ah khan Midian mi nu an thahmi min cu Zur fanu Cosbi a si. Amah cu Midian chungkhar hna hotu a si ti. Kha Midian chungkhar an hotu nu a simi Cosbi kha an thah tikah zeruang ah an thah ti ahcun an thahnak a chan cu Israel mi nih khan Pathian nawlbia kha an buar i miphun dang milem a biami nan ṭhi lai lo timi kha an rak ṭhit caah khan an thahnak kha si. Mah kha an thah tikah Midian miphun hna i an hotu i an fanu a rak si tikah an thin a hung ngai i cuticun Midian hna nih khan an fanu an thah Cosbi an thahmi ruangah Israel mi kha an rak nam hna, an rak tuk hna timi kha kan hmuh i mah kha kha atu dal 30 le dal khatnak ah hin phu an hlam kha kha phu an hlamnak kha a rak chuahnak si ti khi kan thei a herh i cun a Bible a background le a context kha ṭha tein kan zoh ṭhan a herh caan zong a um i Midian timi hi zeidah an si tiah cun Moses kha Midian ram ah kum 40 bak a rak um ti kha philh hlah u law cuka cun Midian tlangbawi a simi fanu zong kha Moses nih a ṭhitmi si. Fapa zong pahnih an neih kha mu. Kha kha philh hlah u. Cu ca cu a sining cun Moses a pu le miphun an si Midian mi hna kha. Asinain atu ah hin zeidah a cang timi cu kha Midian miphun hna cungah khan Israel mi hna nih phuhlam a rak herh cang. A chan cu ka chim cia bantuk khan dal 20 le dal nga kan hmuh bantuk khan Midian miphun hna lak i an hotu bik a simi fanu Cosbi kha Israel mi hna nih an thah. Kha ruangah Midian mi zong cu an thin a hung ve. Israel mi hna kha ramcar an um lio an nam hna. Kha an nam hna ruangah khan atu cu Pathian nih phuhlam ve u tiah nawl a pek i cuticun Midian miphun cu phu an van hlam i an van tuk hna. Mah hi dal 30 dal khat hi van rel dih cun zeitluk in dah an rak tei hna timi kha kan hmuh i an pa vialte kha pakhat hmanh zuah loin an thah hna ti si. Mu. Pa vialte khan khan nu lawng lawng khan zuah. Cucu cang hlei nga nak kha van rel hna na zaangfahnak tein. Moses nih annih cu mah nu vialte hi nan zuah ko hna mu. Oh, sorry. Oh, si van rel thluahmah ko za khori mu zaangfahnak ten. Dal sarih ah dal sarih. Oh, cang cang sarih nak tu sorry si cang sarih nak te kha. Bawipa nih Moses nawl a pek bangin Midian cu an doh. Pa vialte kha an thah hna. Oh, kha kha ka zawn te kha pa vialte an thah hna i cucun nu kha an zuah hna i ngakchia he cuticun hranchaw an lakmi a tam khawh ning a tam khawh ning cu mak taktak cang 32 khan man rel hmanh thluahmah hmanh zaangfahnak tein. Ralkap nih an lakmi hranchaw chungin a tang rihmi cu tuu 60,000, 7500, caw 7200, laa 6100, minung pa a hngal lomi nu an dihlak in 3200 an si. Ah, an ruat hmanh u law hranchaw an lakmi a rak tu hna kha tingruk bak a tling cu mu. Caw kha thong 72,000 si cu an tam khawh ning. La kha thong 62,000 si cu. Cucaah pa nih an ipi rih lomi nu hmanh kha 3200 an si. Tikhan an pa vialte an thah hnu an saṭil vialte le nu vialte kha hranchaw an lak dih hna i cuticun an riahnak hmun lei ah khan an rak kir. Kha an rak kir tikah khan khuaruahhar ngai a simi cu zeidah a si tiah kha Moses kha an cungah a thin a hung cang. Zeiruangah tiah cun nu an ratpimi chung khan pa nih an ihpi cangmi nu an ratpimi kha Moses nih a duh hrim hrim lo a thin a hung. Cu ruangah cun kha khua chungah lut bak lo rial le a leng khan um hna u ti i cuticun Moses nih nawl a van pek ṭhanmi hna cu zeidah a si tiah cun nu vialte pa he a itti cangmi kha dih hna u pakhat van zual hlah u nawl a van pek ṭhan. Cuticun an thah dih hna i an zuahmi cu pa nih an ihpi rih lomi law oh zuah le khati khan ha khua chung an luh hlan hauka ah khan Moses nih nawl a pek hna i an van tuah i cuticun hranchaw kha an i phawt ning zong hi khuaruahhar ngaingai si. Hranchaw an phawt ning kha raldohnak hi a kalmi nih an covo le raldohnak hi a kal lomi hna a rak tangmi hna covo zong tein an ṭhen hnuah thil pakhat an rak tuah ṭhanmi cu zeidah a si tiah cun Israel mi hna nih hranchaw an lakmi chungin 50 lakah pakhat kha 50 ah pakhat duah mah kha Levi miphun tlangbawi phun kha nan pek hna lai tiah an ti ṭhan i cuticun hranchaw an phawt ning zong ningcang tein raldohnak hi a kalmi hna covo inn lei ah a rak hngakmi hna covo cuka chungin hranchaw an lakmi chungin saṭil 50 lakah pakhat duahmah kha tlangbawi phun Levi mi caah Bawipa ram caah kha kha cu nan chiah lai thui raithawinak ah Aaron innchungkhar nan pek hna lai timi kha hika hin fel le fiang tein kan hmuhmi a si. Cucu dal 30 le dal khatnak hi thil umtuning Midian cungah phuanhlam an pa vialte an thah dih hna an nu lak zongah an ratpimi kha pa he ai ṭimi cu an thah dih ṭhan hna an nganhmi cu nu lakah pa he ai ṭi lomi le ngakchia lawng lawng kha an nganh hna i kha vialte kha an caah sal ah an tlaih hna i an saṭil vialte an lak dih hna. Khakha Midian cung i phuhlamnak Pathian nih an ral an kut i a peknak hna an hlawhtlinnak ah kan hmuh. Le cuticun dal 30 le dal hnihnak kan phak tikah hin thil chinchiah awk tlak ngai pahnih kan hmuhmi cu zei kong dah si tiah cun zeidang kong si loin Israel miphun 12 lakah miphun pahnih hna nih khan cucu Reuben miphun le Gad miphun nih khan Jordan tiva tan i Kanaan ram timi i va lut loin Jordan tiva i nichuahlei kam ah nelrawn ram ṭha ah kannih zeika hin kan umter ko u tiah Moses sinah nawlnak kha an tuahnak kong kan hmuh. Mah kha khan a hramthawk ah Moses nih takin a sik hna. Zeicahtiah an i tinhmi kha rak thei dih lo ca a si. Zia hitin Pathian ralchanh in ral thawh nan tim timi kha a van sik hna i nan hawile hna Kanaan ram ah ral do in um lio ah maw hika hin nuam tein nan rak um lai. Nan nu nan pi le nupi le nan fale nan nuam ngai kan nan rak um lai. Nan unau hna Kanaan ram ah ral an do cuahmah lio nan nih hika nan tang lai maw? Tiah khan a van ti hna tikah zeitindah Reuben le Gad miphun nih an leh tiah cun ee si hlah ee. Hika Jordan ni chuah le kan um kan kan tang dih lai kan ti ṭung lo. Kan nupi le kan fale le kan saṭil rual hi ralhruang chungah kan khumh lai i him tein an um lai. Kannih cu a ti. Kanaan ram ah kan in luhpi hna lai i ral kan in dohpi hna lai i nan tei dih hlan tiang cu kan kir lai lo. Tiah an ti tikah khan ee a si a ṭha tuk ne cuti si ahcun an ti i cuticun miphun pahnih hna Reuben le Gad miphun cu Jordan tiva nichuahlei Moab nelrawn pi ram ṭha taktak khakha zei ruang ti ahcun hi hna phun nih hi saṭil tam tuk a ngeimi an si caah kha atu an tlun lennak Jordan tiva nelrawn kha saṭil tlonlennak a ṭha tukmi si caah khan hika in kan um ko lai an tinak zong si. Cuticun siannak an pek hnu zeidah an tuah? Ralhruang an tuah. An nupi le an fa ralhruang chungah khumnak ding an tuah, an van tuah, an van tuah, an van dir i an saṭil vialte zong an se kha a za. Kannih cu pa vialte ral doh khomi vialte cu Kanaan ram ah kan in luhpi hna lai, ral kan in dohpi hna lai. Kan tei dih hnu ah kan rak kir ṭhan lai ee. Tiah an ti. Cu biakamnak an rak tuahnak kong cu dal 30 le dal hnih ah hin a um i a donghnak lei ah cun miphun pahnih lawng si loin miphun pahnih le a cheu an sinak kong kha cang 33 nak te kha zaangfahnak te man rel ta hna tuah. Cun Moses nih annih Gad fapa hna le Reuben fapa hna le Josef fapa Manasseh phun a cheu cu Amor mi siangpahrang Sihon ram le Bashan siangpahrang Og ram, cu ram le a khuapi hna le an pawngkam ram le cu ram chung i a ummi khua vialte he a pek hna. Ah, miphun pahnih lawng si ti loin miphun pahnih le a cheu. Joseph fa chung i Manasseh timi miphun a cheu. Gad le Reuben miphun le Manasseh miphun hnar cheu hna kha Jordan nisuahlei ram ah Moses nih ram a pek hna i cuticun hika ram i a rak ummi miphun hna kha an doh i an tei dih hna timi kha kan hmuh i cuticun an van doh i an tei dih hna tikah kha ram kha miphun pahnih le a cheu hna umnak ding hmun ah pek an si ti kha philh hlah usih law. Cuticun Jordan tiva nitlak lei Kanaan ram ah a um hnga dingmi cu miphun zeizat dah tlak lai cu pahnih le cheu si ahcun pakua le cheu maw? 12 lakah 12 lakah pakua le cheu dang la cu. Ya, pakua le cheu lawng lawng nih khan Kanaan ram timi cu an i cheu cang la tinak si. Pahnih le cheu cu Jordan nichuahlei ram ah an ta timi kha hika dal 30 le dal hnih ah hin fel tein kan hmu i khakha hmailei caan zongah i chinchiah ding Biakam Hlun tuanbia kan zoh tikah kan i chinchiah dingah a ṭha ngaingaimi a si ti kha kan hngalh a herh taktakmi a hung si. Cuticun dal 30 le dal thumnak ah hin zeidah kan hmuh ṭhan tiah cun mah hihi khuaruahhar Bible hi khuaruahhar ngaingai si ka ti tawnmi cu ka leh lio zong ah hin ka khuaruahhar cu hihi cu a herh hme maw ka timi zong kha a rak herh a si lai cu a rak um tawn ko. Cucu zeidah a si ti ahcun zeidah a tlangtarnak Lai Bible thiang kan nei maw? Dal 30 na dal thum chungah khan zeidah tar? Israel mi kalnak lam a dotdot in. Kha si e. Kei ka tlangtar mi a sau deuh in ka van tar i Egypt ram in Israel khualtlawn zoh ṭhannak. Egypt ram in an rak chuah i atu Jordan tiva nelrawn Moab ram an phak tiang i an khualtlawnnak lamthluan kha kir hnawh riangmang in mu. Egypt ram i an chuah ni bakin atu Moab nelrawn i an phak tiang i an khualtlawnnak lamthluan kha atu hi record ṭha tein an tuahmi hi a mak ngaingai i cuticun zaangfahnak tein caang nga khan van rel ta u law. Cucaah Israel mi cu Rameses in an i thawh i Sukkoth ah an riak. Sukkoth Ah, za a za ko. Khakha a za ko. Rameses timi cu Egypt ram i an an khuasaknak khua ram chimnak si. Kha Rameses bak khan an chuak i Sukkoth ah an riak. Kha. Hika caang nga ri bak khin a lan thluahmah lai i caang 40 le caang 9 tiang ah hin zeidah um ti an riak. An riahnak hmun kha a min he ṭha tein a chim dih ko khuaruahhar si. Man zong hmanh ka rel thluahmah hmanh lai mu. Kha atu na relmi kha caang a si. Sukot ah an riak. Sukot in an chuak i ramcar tonnak Etham ah an riak. Etham in an chuak i Bezraphon kam i Piharirot lei ah an kir i Migdol hram ah an riak. Kha an riak, an riak. Cu Migdol cun an kal ṭhan i Mara ah an riak. Maika bak hin Hariot in an chuak i rili kha lan in kha rili sen an van tan khan an riahnak hmasa bik cu Mara ah an riak. Cu Mara cun an chuak i khuazei dah an riah ṭhan? Elim an timi ungkung 12 umnak ah an riak. Elim in an chuak i rili sen pawng ah an riak. Rili sen an chuak i Sin ramcar ah an riak. Sin ramcar in an chuak i Dikap ah Dopka ah an riak. Dopka in an chuak i Alus ah an riak. An riak, an riak, an riak, an riak, an riak, an riak an ti. Hmun zeizat ah an riah nan thei maw? Caang 40 le caang 9 kha an riah donghnak cu si ka van rel hmanh lai. Jordan tiva kam Beth Zermimoth i Abel Acacia Grove a ti tiangin Moab nelrawn an riak kha. Minung bik an riak cu Moab nelrawn si. A karlak ah an riak an riak thei me vai zeizat an riak nan thei maw? Thei lo. Thei lai lo ti. Sie. Mai tha den zo law chinchiah man nan Bible ah khan mu an riak timi paoh kha number pe law khat hnih thum li nga ruk number pe thluah mah hmanh law voi zeizat dah hmun zeizat ah dah an riak timi kha nan theih dingmi cu caang 40 le caang kuanak Moab nelrawn an riah tiang kha voi 40 le voi hnih bak si lai. Ruah mu. Kum 40 chungah hmun 40 le hmun hnih ah an riak i kha kha zan khat tete si lo. Sinai tlang hram hna cun zan zeizat an riah? Kum kum hnih le thla hnih si kum hnih kha zan zeizat? Zan zan za sarih ti. Za sarih reng lo. Bik ah zan za sarih hei ti ko si tlawm bik ah. Ni van fon si la zan za hnih le 60 zan za hnih le 80. Sinai tlang hram hmanh ah khan zan 200 le zan 80 hrawng riak. Au so se zan zan ni ka ti cu zan za sarih le za sarih za sarih 80 hrawng riak. Kha ruat tu. Cucaah cun an riak a timi zan khat lawng a si lo. A caan ahcun zarh khat zong si lai, a caan ah thla khat zong si lai, a caan ah kum khat zong si lai, a caan ah kum hnih zong si lai. Le zei ruang dah Bible nih hi ti hin an riahnak hmun hi a chim ti kan Pathian bia hi khuaruahhar ngai a rak si ve mi cu. Tuanbia hi a sining tein record ka rak tuah. Hihi ṭawnchommi tuanbia a si hrimhrim lo tiah langhnak si. Myth mirang in ti myth cu ṭawnchommi tuanbia si. Ui kan cawn liomi ṭawnchommi a si lonak a langhtertu pakhat cu zei? An riahnak hmun tiangin voi 40 le voi hnih bak an riak a ti ko. A hmun min zong ṭha tein a ṭial dih. Mah hi kan Pathian bia hi ṭawnchommi tuanbia sawsawh si loin a tak in a cangmi historical fact bak a rak si ti kan hmuh khawh i kan zumh khawhnak cu mah hika hin a si ti kha fiang tein kan hmuh i cuticun hi dal 30 le dal thumnak hi hi ti ngaingai zei ruangah dah an riahnak hmun le hma tiang in a chim ti ahcun hihi a si mi thil a si ee ti kha nihin ah kanmah tiangin kan zumh i kan cohlan khawhnak hnga ding caah a si ti zong kha kan hngalh a herh ngaingaimi cu a si. Cuticun caang 50 in a dongh tiang ah khan Pathian nih cun Kanaan ram ah nan lut lai nan tei bak lai timi a thar in biakam nak a van tuah ṭhan hna i Kanaan teinak dingah hmuhsaknak kha atu cu Kanaan ram lut dingin timhcia an si cang. Jordan tiva kam ah an um cang. Cu ruangah Kanaan ram an luh tikah zeitluk i milian ngan an si zongah khualian ngan an si zongah an tei hrimhrim lainak kong kha a van hmu i cuka ah nan luh i nan tei tikah zeidah nan tuah lai timi a van chimmi lakah caang 50 le caang caang hnihnak te ka van rel ta ma zaangfahnak tein. Nan hmai in cu ram i a ummi vialte cu nan dawi hna lai i an lungṭial vialte kha nan hrawh lai i thletmi an siasal vialte kha nan hrawh lai i an khuahrum bo vialte kha nan chimh dih lai. Ah. Kanaan ram an luh tikah hin an zuah bak lo dingmi cu milem an rak biaknak, siasal an biak rak biaknak thil vialte kha nan hrawh cikcek la timi hi Pathian nih cun milem biak hi zeiti hmanh in a ngaithiam kho lo tiah ka chim tawnmi zong kha philh hlah law. Hika ah nan lut lai, nan tei lai, nan tei tikah nan zuah bak lo dingmi cu an biaknak he aa pehtlaimi thil vialte kha tangmi um loin nan hrawh cikcek hna la timi nawlpek thar kha a van pek ṭhan hna. Cuticun caang 30 le dal 30 le dal linak ah hin zei kong dah kan hmuh ti ahcun Kanaan ram timi a ramri kha an i palh sualnak hnga lo ding caah ramri ṭha tein hmuhsaknak kha hika ah Pathian nih Moses hmangin a chim ṭhanmi kha a si i ka van rel lai i Jehovah nih Moses kha a chawnh i Israel tefa kha nawl pe hna law Kanaan ram nan phak tikah hihi nan co hngami Kanaan ram ramri cu a si lai. Biakam Hlun ah hin a duh lo ngaimi thil pakhat cu ramri ṭhial hi si. Ramri nan ṭhial hrimhrim lai lo. Pumpak in nan comi ramri siseh, inn hmun ramri siseh, ṭhial bak lo. Pipu chan i khiahmi ramri cheumi nan ṭhial bak lai lo. Ti hi Biakam Hlun ah hin a um. Atu ah hin inn hmun lo ram te hna hi mi tampi cu mi en le mi ṭhial hna. Laitlang zong khi lo an tuah zongah lo ri en te hna an hmang. Te rian tuah cangmi hna kha va kal i va en hna. Casan atu ah Hakha hna inn hmun kan nei i kan ramri kha en hna kan ṭhial hna kan mah hihi Bible nih a duh lo nga mi pakhat pipu nih an rak sermi ramri kha zeitik hmanh an ṭhial lai lo. Cucaah Kanaan ram zong hi Pathian nih ramri ṭha tein a suaipiak hna i kha pin lei kha en bak lo ding. An midang zong nih a rak en bak lo ding. Atu ah hin Palestine ram an buainak cem Kanaan ram Israel ram a buainak cem hi zeidah a si? Ramri. AD AD 70 i Jerusalem a rawk i vawlei cung an i ṭhek dih tikah khan mah kha Kanaan ram kha Palestine pawl nih kan ram tiah an rak tui. Cucu an rak kir ṭhan i independent kha an van hmuh i UNO nih a ṭih hmanh a van piuh tikah hika hi kan ramri a si timi kha atu an sawh. Khakha Palestine nih an duh ve lo. Cucaah atu hi an i doh lengmang a dai kho lomi. Cucu ramri hi ṭhial a rak ṭhat lo ning kong kha hika hin kan hmuh i tu tiang an buainak a si. Cucaah cun dal 30 le dal linak ah hin zeidah kan hmuh ti ahcun fel tein Pathian nih ramri a pek hna i tlang thumnak ah khan thlanglei thlanglei ramri a pek i cuticun caang ruknak ah khan nitlaklei ramri fel tein a chim i caang sarihnak ah khan chaklei ramri a van ṭhel ṭhan i cu lawng si loin dal khua khan zeidah a si? Nichuahlei dal hra ah nichuahlei ramri. Cucun nichuah nitlak chak le thlang ramri kha Pathian nih fel tein a chimmi a si. Kha ramri pin lei kha zeitik hmanh ah neng lai lo. Midang zong nih nan ramri kha neng fawn lai lo timi kha hika dal 30 le dal li ah hin fel tein a chim hnu ah cu dal 30 le dal li nak caang 16 in a dongh tiang ah kha khan Lai Bible thiang nih tlangtar men ei maw dal 16 cung le ah khan tlang 16 cung ah khan a nei lo. Dal 30 le dal li caang 16 cung ah khan tlangtar dang a nei maw? A nei lo ee. Nei lo ti. Ah, a poi lo. Zuzu Bible a si caah a nei lo zong a poi lo. Kei cu study Bible ka neih caah study timi cu Bible cawnnak a si caah cawnnak Bible a si caah kha caang 16 cungah khan tlangtar a neihmi cu ka rak chim lai mu. Ram cheutu ah ruahmi hruaitu hna ti. Kanaan ram an lut hlan bakin Pathian nih cu ṭin in a tuahmi cu Kanaan ram nan luh tikah miphun pakhat te tein ram nan i cheu laimi kha cu ram a cheutu ding hna cu hruaitu nan ruah hna lai tiah khan a ti hna i hika in hruaitu Pathian nih cule cule cu nih cun miphun pakhat ah an hruaitu bik paoh kha Kanaan ram an i cheuhnak ding ca i ram cheutu ding tiah fel le fiang tein Pathian nih a hmuhsak hna. Mah hi chinchiah awk aa tlak taktak mi si. Pathian nih a miphun hna cung i thil a tuah ning hi ningcak tein kal ning sining ṭha tein thil hi a tuah dih. Zeicah? An va phak tikah an buai sual nakhnga lo. Mah hi ram cheutu hruaitu hna hi Pathian nih ruat hna hlah seh law mu. An buai bak lai ram cheunak kong ah. Kha caah khan an buai sual nakhnga lo ding caah Pathian nih cu ṭin bakin kha Kanaan ram ramri vialte a chim dih cang. Nan na Kanaan ramri cu nichuah nitlak chaklei thlanglei cu cu si lai tiah a chim dih hnu ah zeidah a hung chim ṭhan kha cu ram in an luh tikah miphun pakhat nih co hnga dingmi ram nan i cheuhnak ding kongah cu ram cheutu ding hruaitu hna ruat hna law ti miphun pakhat ah mi pakhat an hruaitu bik cio kha Pathian nih a van ruah ṭhan kong kha dal 30 le dal li a donghnak ah kan van hmuhmi cu si. Ha dal 30 le dal nga kan pha lai. Hi kan lim ko lai. A sining tete kan hngalh ahcun a ṭha tuk kha. Dal 30 le dal nga nak ah zei kong dah Lai Baibal Thiang nih ca tlangtar an nei maw? Levi mi hna covo. Kha. Cuti cun a ti ti. A covo si dah si timi kha. Levi mi hna cu ram an pe hna lo ka ti lengmang kha philh hlah u. Asinain ram an pe lo tiah khan covo zeihmanh an nei lai lo tinak kha a si lo i cucaah cun hika ah tlang ka tarmi study Bible ah tlang ka tarmi cu zeidah a si tiah cun Levi hna caah khualipi tiin kei tlang ka tar. Ram an pe lo nain zeidah an pek hna? Khualipi. Khualipi. Khuasaknak ding khua cu an herh hme te. Khua an herh. Ram cu an herh lo. Ram cu nan pe hna lai lo ti bak si ko i. Asinain zeidah an pek hna ti ahcun an khuasaknak ding khua kha an pek hna i Levi mi hna kha a sining taktak ahcun Levi miphun a si lomi miphun 11 hna he i cawh neh tuk i um kha Pathian nih a siang. Annih cu special in tlangbawi rianṭuantu an si caah miphun dang 11 hna he i fonh nelnul i cawh nelnul tuk i an um zong kha duh lo caah a dang tein khuapi nan pek hna lai i cu khuapi nan pek dingmi zongah cun a area kau nawn in nan pek chih hna lai. Canglinak kha van rel ta la zaangfahnak tein. Levi hmei hna sinah nan pek laimi khua i an phawng ram hna cu khuakulhnak hau in dong thongkhat a velchum in an phan lai. Ah, ruat hmanh u. An khua bak in a velchum kha a dong bak i dong thongkhat. Mah cu cu area an herh. Zei ruangah? A cunglei cang hnihnak te kha van rel ṭhan hmanh, van kir u sih law. Israel mi cu nawl pe hna law an comi ram chungin Levi mi cu umnak khua pe hna seh. Cun Levi mi hna cu khuavel chum i phongram cu nan pek hna lai. Khua cu Zeitin e van rel ṭhan ding hi? Israel mi cu nawl pe hna law an comi ram chungin Levi mi cu umnak khua pe hna seh. Cun Levi mi hna cu khuavel chum i phongram cu nan pek hna lai. Khua cu annih umnak caah Phongram a ti ti. Phong a ti phong. Phong phongram. Zei ruangah phongram cu? Phongram kha zei ruangah ti? Tu le meheh ca sana cu an si thil kha. Oh kha. Cucaah cun Bible umtuning kha le ning kha tlawmpal te ka van rel lai. Israel tefa kha nawl pe hna law an ram ah Levi mi hna umnak ding khua kha serpiak hna seh. Saṭil tlonnak ah khuapawngkam kha Levi mi hna nan pek hna lai. Kha saṭil tlonnak ah khakha phong timi cu si. Cu zeiruang ah saṭil an herh? Levi nih mi cu zingzan bakin hmunthiang ah raithawinak tuah ding an si caah kha raithawinak zingzan i an tuah dingmi saṭil kha an saṭil pawl an tlonlennak ding zong kha khua nan pek lio ah nan pek chih hna la timi kha hika ah kan hmuhmi cu a si i cuticun a tanglei cang nganak kha zaangfahnak te van rel sih law a fiang cang lai. Cun khualeng ah cun nichuahlei kam ah dong thong hnih, tlanglei kam ah dong thong hnih, nitlaklei kam ah dong thong hnih, chaklei kam ah dong thong hnih nan tah lai i khua cu a laifang ah a um lai. Mah hihi an khua hna ca i phongram caah an ta a si lai. Ah, nichuah nitlak chaklei thlanglei ah dong thong hnih cia nan tah lai i a laifang bak ah khan Levi mi hna cun khua an ngei lai i cu dong thong hnih ahcun saṭil ni chiar tein hmunthiang chungah puanthlam ah raithawinak an tuah dingmi saṭil zing le zan ah dong lo in an tuah dingmi an saṭil pawl tlonlennak kha nan zuahpiak hna lai. Hika ah kan van hmuhmi dal 30 le dal nga ah fel tein Levi mi cu ram an pe lo nain khuasaknak ding khua le an saṭil pawl tonlennak ding area ka pi kha dong thong hnih nichuah nitlak thak le thlang le bak nan pek hna lai ti hi Bible ah kan hmuhmi thil sining kan hngalhfian kan mitthlam zong nih a suai kha a biapi tak khaka khan Levi miphun tlangbawi phun cun um lai i miphun dang hna he i cawh neh tuk loin a dang tein thleidanmi an si bantukin an khua zong a a dang tein thleidanmi khua a sinak kong kha hika ah kan van hmuhmi si i Cucaah cun pastor te hna zong hi a sining taktak ahcun biakinn pawng te quarter sak i cuka a um kha annih ca cun a ṭha bikmi zong a si ti zong hi kan theih chih zong a herh ngaingai. Nihin ah kan tlangbawi cu kan pastor te hna an si. Cucaah cun mipi he a caancaan i cawhneh lo an um caan zong hi herhnak caan te um. Quarter ah na thiang tein an um i cuticun an rian a simi kha ṭha tein an ṭuan khawh kha a biapi tuk. Cucu hika tlangbawi phun a dang tein khua an serpiak hna i a area an rian he aa pehtlaimi raithawinak saṭil tlonlennak an ruahpiakmi hna hi zeitluk in dah a rak biapit ti kha kan hngalhmi si. Cuticun tlangkua hin A dong tiang ah zei kong dah kan hmuh? Cangkua ah khan tlangtarnak nei maw? Dal 30 le dal nga tla cangkua. Himnak khua hna ti himnak khua hna. Oh, mah kha kha a hong biapi tuk ning cu himnak khua hna ti bak si. Mah hihi Pathian nih hin a miphun hna cung a zohkhenhnak ah zeitluk in dah thil a rak ṭhat timi kha kan hmuh. Hi himnak khua ti hi a dihlak in khuaruk a si. Jordan nichuah lei ah khua thum a um lai. Jordan nitlak lei ah khua thum a um lai. Hi khuaruk a si. Ca cu himnak khua cu zeidah a herhnak tiah cun a tangah caang hleikhatnak kha van rel law cun a fiang ko lai. Caang hleikhatnak te kha. Timhnak ngei loin mi a thatmi paoh nih an zamnak dingah nannih caah himnak khua caah khua nan i thim lai. A fiang lo ma ka pa? Ka aw na fiang lo ma? Ka van fiang deuh lo na aw a ṭhik deuh i tlawmpal te. Ka vun rel ṭhan lai mu. Timhnak ngei loin mi a thatmi paoh nih an zamnak ding ah nannih caah himnak khua caah khua nan i thim lai. Aw kha. A umtuning taktak cu timhlamhnak ngei theng lo i ruah lo pi mi a that sualmi hna, cu hna cu himnak khua nan ruah bak hna. Mi thatmi cu a tang kan rel thluahmah tik zei ti lainawngmi bak cu nan nawn ve ko lai ti si ko. Asinain lainawn si loin ruah lo pin ai tim ruangah si loin mi a a thah sual khawh. Hakha ah a thahmi chungkhar hna nih phu an rak hlam i an rak thah ve nak hnga lo tim ruang si lo i ruah lo pi a cang sualmi thil ruang i mi a that sualtu kha a chung le nih phu an rak hlam i an thah nak hnga lo kha pa kha kha nu kha a himnak khua him te a umnak ding khua nan ruahpiak lai a ti i cucu. Bible ah hin ruah awk a tlak ngaimi thil kan hmuhmi a si. Hi khua hi a khuamin hna kha zeidah an si timi kha kan hngalhfian khawhnak hnga ding caah Joshua dal 20 caang 7 le caang 8 kha van rel ta si mu. Joshua dal 20 caang 7 caang 8 te kha van rel u law cuka ah himnak khua timi cu zei bantuk khua dah an si a khuamin hna kha fel tein hngalh khawh a si i Joshua dal 20 caang 7 caang 8 kha ngai tuah seh mu. Cucaah Naftali tlangram i Galilee ram chungah Kadesh le Efraim tlangram ah Shekhem le Judah tlangram ah Kiriath Arba cucu Hebron cu an thim hna. Cun Jeriko nichuahlei Jordan tiva ral ah Reuben phun chungin tlangrawn ram ramlak i a ummi Bezer le Gad phun chungin Gilead i a ummi Ramoth le Manasseh phun chungin Bashan i a ummi Golan kha an thim hna. Ah, himnak khua hna cu khuaruk an si i Jordan nitlak lei ah khua thum an si i cucu zeidah an si tiah cun pakhatnak ah zeidah si? Naphtali ram Kadesh. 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 Cun Shechem. Shechem. Cun Kiriat Arba. Hebron. Ah, Hebron. Hebron si ko kha kha a tawinak te Hebron. Hebron kha khuathum kha si. Jordan ni chuah lei ah teh zeidah an si? Pakhatnak. Bezer. Bezer. Ramoth. Pahnihnak ah. Ramoth. Ramoth. Macun A pathumnak ah. Golan. Golan. Khana khua paruk kha himnak khua caah Pathian nih a miphun mi a that sualtu kha an thah ve nak hnga lo him te i a umnak ding khua khuaruk nan ruahpiak la tiah a timi cu si i mah hihi atu i study Bible ka tuahmi ah hin hi hika zawn te hin a um i kan rak kuat te hna lai. Siseh, siseh. A ram hmanthlak he a khuamin he ṭha tein cucu hmailei zongah chinchiah i thil kan theih khawhnak hnga. Cucu dal 30 le dal nganak ah hin kan hmuhmi cu a si i himnak khua Pathian nih a ruahpiak hna. Nihin zongah hin khakha kan herh ngaingaimi si. Misual cu an sual man cu hmuh ding a si ko. Asinain misual a si lomi zong dan an tat hna i a tuah kan ram hna i sualnak nei bak lomi nunnak hna lak lengmang an simi hna hi ruah tikah kan ram hna hi ngaihchiat sining cu hi Bible in zeidah kan tah khawh? Pathian nih hin misual cu a sual man tuarter a duh lio ah misual a si lomi nih an tuar kha a duh hrim hrim lo kan Pathian nih timi kha hika cucaah himnak khua khua paruk nan ruahpiak hna la a rak timi hi fel le fiang tein hika dal 30 le dal nga a dongh lei ah hin kan hmuhmi cu a si ti kha chinchiah hna usih law a ṭha lai. Le cuticun kha dal donghnak kan phan ko. 36 nak dal donghnak kan phan kan lim khawh bak tu zing hi. Mah hi dal 30 le dal ruknak hi zeindah a dongh kan ti ahcun kan hnunglei zong ah khan voikhat kan rak zoh ṭhan cangmi kha a si. Mu. Dal 20 dal 20 le dal ruknak ah khan a rak um ko cu kan zoh cang i si. Cucu a thar in atu hi tharchuah a hung si ṭhan i cucu zeidah a si tiah cun fapa ngei loin fanu lawng a ngeimi hna an caah rocotu an kawlpiak ning hi a ṭha bakmi a si. Cucaah cun tlang a tarmi cu rocotu nu ṭhitumnak tiah kei ka Baibal ah khan a tlang a tarmi si. Le Lai Baibal thiang ah zeitin dah tlang a tar? Fanu roconak kong phung a ti. Le Fanu fanu roconak kong phung. Sie kha Fapa nei loin fanu lawng a neimi hna roconak kong hi ruahpiak kha a hung si ṭhan i cucaah cun hi kong hi kan hnunglei ah dal 20 le dal ruknak ah khan kan rak zoh cang ca mu. Atu zong hi a van nolh ṭhan. Zeiruangah Kanaan ram kha an naih tuk cang i a rauh hlan ah an luh chom ko cang lai caah khan kha tikah khan ro timi ram kong an rak i phawt lio ah khan a miphun ning in ram kha phawt an si tikah a siah kha lio ah khan fapa ngei lo i fanu lawng a ngeimi hna nih khan zeitindah thil sining a si lai timi kha mah hi milurelnak dal donghnak i a hmanmi Baibal a si ti hi kan theih a herh ngaingai i dal 30 le dal ruk hi a cang zong ah tam lo cang 13 tiang lawng a si. Cucaah cun a donghnak si ko i a dihlak in rel van i zuam tu a si mu. Van rel hnik cang khat in 13 tiang kha rel si ngai tu a si. Josef fapa hna phun chung i a ummi Manasseh fapa Makir i fapa Gilead fapa hna i chungkhar hna chung i phun lu cio a simi hna nih an ra naih i Moses hmai le hruaitu hna Israel miphun lu cio a simi hna hmaiah khan an chim. Annih nih, Bawipa nih ka bawipa kha camcawhfung khiah in Israel mi cu ram kha ro ca i pek awkah nawl an pek. Cun ka bawipa cu Bawipa nih kan unau Zelophehad ro cu fanu hna sinah pek awkah nawl an pek. Sihmanhsehlaw Israel miphun chung i hrin dang sinah va nan ngeih ahcun an ro cu kan pupa hna ro chungin lak a si lai i an fonhmi hrin hna ro ah khan chap a si lai. Cucaah kannih kan ro kan covo chungin mah cucu lak a si hnga. Cun Israel mi Jubili a phak tikah an ro cu an fonhmi hna hrin i ro ah chap a si lai i kan pa hrin ro chungin an ro cu lak a si lai, tiah an ti. Cun Moses nih Israel mi cu Bawipa bia ningin nawl a pek hna i, Josef fapa hna phun hi an dih ko. Mah hihi Zelophehad fanu hna kong ah Bawipa nawl pekmi cu a si. A ṭha bik tiah an ruahmi kha va hna seh. Sihmanhsehlaw an pa phun innchungkhar chungmi lawnglawng va hna seh. Israel mi an ro cu hrin khat in hrin dang ah ṭhial si hlah seh. Zeitintiah Israel mi vialte nih an pupa phun ro cio kha an i tlaih lai. Israel mi vialte nih an pupa ro cio an ngeih khawh nakhnga Israel miphun chung i ro a ngeimi fanu paohpaoh cu a pa phun innchungkhar chungmi kha a vat awk a si lai. Cucaah hrin khat in hrin dang ah ro zeihmanh ṭhial a si lai lo. Zeitintiah Israel miphun vialte nih anmah le an ro cio kha an i tlaih lai, tiah a ti. Bawipa nih Moses nawl a pek bangin Zelophehad fanu hna nih an tuah. Mahlah, Tirzah, Hotlah, Hoglah, Milkah le Noah, Zelophehad fanu hna nih an pa unau le fapa kha an vat hna. Josef fapa Manasseh i fapa hna chungkhar kha an vat hna i an ro cu an pa innchungkhar phun chungah khan a tang. Hihi Bawipa nih Moab nelrawn Jordan tiva kam Jeriko zawn ah khan Moses sinin Israel mi kha a pekmi hna nawlbia le phunglam cu an si. A ṭha tuk kha kan rel dih ko i a dawh dal donghnak si ca van rel ta rengreng zong kha ṭha i khaka kan hmuhmi cu kha Zelophehad fanu hna nih khan Va an neih tikah an pa unau a simi fa lawnglawng kha an vat lai. Miphun dang kha an va hrimhrim lai lo. Miphun dang an va sual a si ahcun an rocomi kha Jubilee a phak tikah midang kut ah a lut kho lai. Aa ruangah khan an comi ro kha fek tein a kal i miphun dang kut a phak nakhnga lo ding ca a lam um chun cu mah hi Zelophehad fanu pali hna nih hin va an neih tikah miphun dang kha va bak loin a pa unau fapa le kha an vat tikah cun an comi ro kha Jubilee phak tik zongah kaa dang ah ṭhialkam lo tein a hmun kho lai timi kong hi milurelnak cauk a donghnak dal ah a hun donghtermi a si i vawleicung ah hin minung khua kan sak tikah Baibal ah vawlei cu minung umnak caah sermi si ti kha kan hmuh i cuka kan um tikah cun hi vawlei ah kan um chungah kan taksa nih a herhmi inn le lo, pul le ram hi kan herh i cu bantuk kin a miphun hna zong nih khan an rak herh caah Kanaan ram kha a rak pekmi hna a si. Cu Kanaan ram i an comi ro kha Ka dangdang ah aa ṭhial sual nakhnga lo, ṭhialkam a si nakhnga lo caah fapa a nei lomi fanu lawng ngeimi nih cun an pa unau anmah miphun bak kha bianabia zathang a simi nih zathang bak ngeih ding, cinzah simi nih cinzah bak ngeih ding, hlawnceu a simi nih hlawnceu bak ngeih ding, phundang kha va hna hlah sehlaw anmah phun te kha an vat a si ahcun an ro kha i ṭhialkam loin a um lai timi kha tuzing ah milurelnak dal donghnak le cauk donghnak hi kan hmuhmi Pathian biatak a si timi hi siseh law kha a ṭha tuk kan caan zong a hong dih cang i atu hi Moses cauk panga lakah a palinak Number tiah kan theihmi milurelnak cauk cu tuzing ah kan hon dih kho. A sunglawi taktakmi caan a si. Hi bia ngaitu kan dihlak sa Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen.